Já, velkomin að Rauðaborðinu á þriðjudagskvöldi í byrjun september. Það kannski haust, ég veit ekki. Það margt í þættinum í kvöld og mér til aðstóðar hérna megin vindavélana Oddný Ræfesdóttir og Björn Þorláksson. Ég ætlum að byrja á því að reynda að segja að þú tókst viðtal við Einar Má Jónsson í síðustu viku. Já. Ég ætla að gera það núna aftur. Það líst mér vel á, það bara rétt að byrja. Við lítum á Einar Má sem svona hvalreka, þannig að þegar hann kemur til landsins þá ræðum við hann. Ég ætla að reyna að tala við hann svona mest svona vinstrið hans tíma. Hann fór út til Parísar 1964, 60 ár síðan, og síðan fylgdi náttúrulega umrót 68 kynslóðarinnar og síðan, ég veit ekki hvað að kalla 8. áratuginn. Það var náttúrulega rosaleg svona hugmyndadegla. Ég hitti einhvern mann daginn á Vilhjálmur Egilsson sem ég var að tala við hérna í gær. Hann var að segja að það hefði verið svo gaman. Það hefði verið svona mikil hugmyndaleg degla og deilur og verið svo skemmtileg pólitíkir á þessu tíma. Sumir tala þetta sem svona vitleysistíma, villta vinstrið, að allir hafi verið að tala rífast keisarans skegg og eitthvað svona. Ertu að tala um 8. 8. áratuginn. Er ekki aftur að... Það var nú bara barn. En er ekki aftur að... Við Björn vorum rífur kjafta. Já, en er ekki aftur að skapast sko þessi tími að fólk pólitískt núna sem var ekki pólitískt fyrir skömmu tíma. Við erum öll að verða mjög pólitísk. Ég held það. Við höfum oft nefnt það eins og að Gaza hafi kannski sambærileg áhrif og Víetnamstríð. Og þá það þannig að Víetnamstríð hafði ekki bara áhrif til andstöðuna við Víetnam, heldur að sumu leyti svona lögmæti stjórnvalda þetta kallað. Þegar það minnkar út af gagnrýni á Víetnamstríð, þá opnast fyrir svo margt annað. Það opnaði örugglega fyrir kvennabaráttuna, baráttu svartra í Bandaríkjunum, baráttu samkynhneigðra en síðan það var hún þar meinar. En síðan gerist það náttúrulega að vinstrið eiginlega bara tapar sér á þessum tíma sko. Þannig að ég ætla að tala við það. Og það var náttúrulega forsenda þess að nýfrjálshyggjan gat unnið. Og þess vegna fannst Villa Egils svona gaman hann það, því að hann var náttúrulega í liðinu sem vann eiginlega þetta. Hann var svona fréttaritari Þjóðviljans Einar Már, kom fram í síðasta spjalli á þessum tíma líka, þegar í 68 ekki á 8. áratugnum heldur það á 7. áratugnum sko. Þannig að hann eiginlega var vitni einhvern veginn og skrifar það bók 68 og hún alveg eiginlega, ég held hún heiti bara Maí 1968 eitthvað, hún alveg rosalega skemmtileg verði að segja, því þá fylgir maður þessum íslenska manni einhvern veginn eftir, svona ungu manni sem reyna að finna einhver frétta punktana og bara lendir inn í óeirðunum og reyna svona átta sig á hvað að gerast þarna og svo hann, þú veist, aðeins eldri og svona hjálpa þessum unga að segja honum hvað, það var nú þetta sem var í gangi sko, því það var mjög erfitt að átta sig á því og þeim inn í miðju, eins og við munum átta okkur betur að setna hvað að gerast núna í Já, vonandi verður þá okkur eldri við sem við getum útskýrt af því. En Einar frábær sögumaður eins og áhorfendur, þykir áhorfendur Rauðaborðsins vita. Hann hefur komið hingað sem verið eins konar svona fréttaritari okkar í París. Við tala oft við hann um stjórnmál. Heyrðu, Bjössi, þú mætir hér rektor MR, Sólveig Guðrún Hannesdóttir. Jú, það passar. Það nú sko ekki rætt neitt meira en þetta hnífamál, þetta manndrápsmál, þessa stúlku sem dó síðustu helgi og hvaða skilaboð við eigum að taka sem samfélag út úr þessu máli. Og þetta var það nú sannarlega jafnaldra þessara stúlku. Við heyrðum það í gær að skólasystkini hennar í Kvennó mættu í Bleiku sem var uppáhaldsliturinn hennar og maður svona eiginlega bara ræður ekki við þetta umræðum. Ég finn það bara hvernig ég næstu fann að skæla bara leið að maður hugsar til þessa hryllings. Þetta finna til með öllum aðstæðum stúlkunar og líka gerandans. Já, en við fólk getur að gangi í gegnum algjöra hrylling. Einmitt, en við verðum að reyna að halda haus og við verðum að reyna að læra eitthvað af þessu og það eru áhugaverðir hlutir sem rektor Menntaskólans í Reykjavík mun segja okkur í kvöld við Rauðaborðið Hún á leiðinni herta öryggisgæslu til dæmis á Böllu.
En maður þá aðeins minna, ég sá einhvers staðar var einhver sem vitnaði í einhverja Facebookafærslu held ég hjá honum handbolta markmanni, hann er dálítið svona spekingur, Björgvin held ég hann heiti. Hann var að ítreka sko að þetta hvað er mikil sorg fyrir aðstandendur þess sem er gerandinn, að ekkert barn óskar þess að vera morðingi og hvað er kannski svolítið tvírætt að bara fara að auka þessi tæknilegu öryggismál og umræður hnífa og svoleiðis augljóslega þurfum að hann er svona hann er eiginlega ítreka það að við hlustum bara ekkert á hann var ekki hlust á hann þegar hann kvartaði undan ofbeldi þegar hann var lítill og hann segir við bara hlustum ekki á börn nógu mikið. Þegar þau kvartaði yfir ofbeldi? Nei, við tökum ekki á því sko. Björgvin Páll Gústafsson, já, einmitt. Hann er fylgist vel með og er með hjarta sem er mikla samkennd. Dóttir mín var einu sinni á Barnaspítalanum og þá kom hann þar í heimsækja og ég held að nættist ekki til þess að neitt segi frá því þar sem hann er bara að koma og sinna því. Það er eitt í þessu máli sem ég velt fyrir mér sem er kannski erfitt og kannski það er að það var palestínskur strákur í hópnum sem var ráðist á með hníf og hann var skorinn og 2 stúlkur og gerandinn er innfæddur eins og sagt er. Og viðbrögð samfélagsins núna við erum að gera eitthvað í hnífaburði barna og litið á þetta sem svona félagslegt vandamál sem að tengist hnífaburði. Ef þetta hefði verið öfugt, ef það hefði verið palestínskur drengur sem að stakk, hefði þá umræðan verið við erum að gera eitthvað í þessu varðandi fólk frá þessum heimshluta? Tvímælalaust. Og það má segja það sem mikil guðsblessun í öllum þessum hryllingi að það hafi ekki verið scenaríóið sem allt eins hefði geta verið því að við veitum það að allt getur gerst hvernig sem þú ert á litin og hefur ekkert að gera með það hvort þú er góð manneski eða ekki frá hvaða landið þú kemur að hvernig þú ert á litin. En það kom fram líka í þannig við vísum nú bara í eiginlega mest í dagskrá af samstöðuverðina, það kom í spjalli ykkar Möggustínu í gær þar sem hún var að segja fréttir frá Palestínu að það sem þið voru að reyna þar ákveðin ábyrgða hluti stjórnvalda og svona þeirra og fjölmiðla fólk sem er að kynda undir svona að gefa einhvers konar byssuleyfi á tala Palestínum fólk til dæmis og innflytjendur sem glæpalið yfir höfuð. Það er hryllingur að horfa á mótmæliðir á Austurvelli og að tala að það gangi einhverjir lausir, einhverjir Hamas-liðar þannig að þannig er einhvers konar leyfi fyrir ofbeldi sko. Má ég kannski orða það þannig að þegar ég les það á mínum eigin Facebook síðu að mínir eigin Facebook vinir, reyndar fólk sem ég þekki ekki neitt, bara fólk sem að biður mann að frenda sig af því að maður er opinber persóna eða eitthvað svoleiðis. Já, en þegar ég sé sem sagt 3 Facebook-vini biðja að dauðarefsing verði tekin aftur upp út af því að barn hefur banað öðru barni, þá getið þið rétt ímyndað ykkur hvernig lætin væru í samfélaginu ef gerandinn hefði verið með öðruvísi litarhaft að maður tala nú ekki ef hann hefði verið múslimi. Þegar ég var á einhverju af þessum blöðum í gamla daga þá var ég með svona samning við Skáís sem var að gera skoðanakannanir og hann skemmtilegur maður sem að rækta og þá vorum við með svona ýmsa tilraunir af því að þetta var svona þetta er löngsaga, hann hafði svona hagað því að við værum með svona slatta spurningu til þess að svona velta vögnunum sínum áfram og þá vorum við með þetta að spurja svona hluti eftir fylgjandi dauðarefsingu og ég man eftir að við vorum með bara þetta var snemma á 10. áratugnum með sambandi við nágranna við myndum vilja hafa múslima sem nágranna eða glæpamann eða svartan mann og vorum alls konar svona sem að væri gaman að endurtaka kannski núna. Og við spurðum með annars um dauðarefsingu og með minnir það hafi verið 12% landsmanna sem að vildu dauðarefsinga þá. Og það var ekkert sérstakt tilefni í samfélaginu að við vorum að spyrja þessu, þetta er bara svona almenn spurning. Þannig að jafnvel þegar er ekki svona átök í samfélaginu eða eitthvað slíkt, að þá eru 12% sem að finnst það að vera eðlilegt, sem að ég held að er ekki öll Evrópa búin að hafna þessu. Þetta er beiski hópurinn sem velur sér populistana sem lofa kraftverkum og sneiða samfélaginu í tvent. Því miður er ég búin að gleyma tölinn núna því ég notaði hann oft svona þegar það var verið að tala að væri
þetta hefði svona mikið fylgi, þá sagði maður svona með hæðinni, já, 12% sem vilja döðarefsingu. Þú veist, kannski maður nú ekkert svona 12% sem vilja kjósa Miðflokkinn. Maður ekkert svona vissum, það ekkert háprósenta kannski sem maður getur verið alveg vissum, finnst mér svona, en ég myndi setja það eitt af því sem ég alveg vissum svona pólitískt að vera að ég á móti döðarefsingum. Þú myndi aldrei skipta þá skoðun? Já, ég veit það, jú, fyrst ég að segja vissum það, nei, ég skipti ekki þá skoðun. Herðu, Bjössi, þú ætlar að fara að sækja hana Sólveigu Guðrúnu, því að þú kemur hérna bara með og spjallar við hana bara strax eftir hléð. Ljómandi. Takk fyrir mig í bili. Öryggismálin auðvitað mjög, ég ætla ekki að gera lítið úr öryggismálum, sko, að öryggismálin auðvitað eru mikilvæg, þetta bara helst saman, forvarnir og vakandi auga og hérna. Já. Það nú, já, það komið svolítið svona inn í þessa umræðu sambandi við að þá eru margir sem hafa verið að benda á að öryggismál í samfélaginu, besta leiðin til þess að auka öryggi í samfélaginu að auka jöfnuð. Það bara þannig. Já. Og ég meina Sanna Magdalena Mörtundóttir, borgarfulltrúi, var með hann að benda þetta í Silfrinu í gær. Og það var svona fleiri bent á það. Og þetta gleymist oft í sambandi öryggismál og ég hef nú til dæmis nefnt þetta svolítið í umræðum okkar sko afleiðingar af Úkraínustríðinu sem hefur verið það að það hefur verið að keyra upp útgjöld til hernaðarmála í öllum ríkjum Evrópu kannski 2%, ekki upp í 2%, þetta hefur sko aukningin að verða 2% sem að þýði það að það eru af sko landsframleiðslu sem að þýði það kannski 5% af ríkisútgjöldum sem hefur verið að flytja úr velferðarkerfunum yfir í hernað sem að mun leiða til þess að inn í samfélaginu verður miklu meira óöryggi sem að þannig að öryggismál Evrópu eru á einhverju ótrúlegri sko keyrslu út í móa sko. Fyrir utan það talandi skilaboð sem að verið að gefa börnum og bara borgurum að þarna verið að gefa þau skilaboð að það sé mikilvægt að nota vopn og að raunverulega það verið að réttlæta ofbeldi á einhvern nátt. Stríði er réttlæting á ofbeldi. Herðu, talandi hérna við vorum áður, ég nefndi viðtalið við Vilhjálm Egilsson. Ég sé það svona á vefnum að það eru margir að hlusta á þetta en það var Vilhjálmur Egilsson svona ákveðin svona stólpi í Sjálfstæðisflokknum. Þegar það þurfti að gera eitthvað sko þá var kallað til hans og hann hefur haft sko gríðarlega áhrif í íslensku samfélagi sem að fólk kannski ekki átt að segja á og kom svolítið fram í viðtalinu þar sem hann var að tala að þar sem hann var að vinna hinn og þessum málum sem að síðan hafa orðið. Hann nefndi nú til dæmis svona Virk, þar sem hann nú einn af höfundunum af því. Hann einn af höfundunum af þessari lausn sem núna að koma fram í endurskoðun á örorkulífeyri. Það var hann sem að byrjaði í umræðuna þetta starfsgetumat og eitthvað fleira, þannig að hann er gríðalegur áhrifamaður í íslensku samfélagi og í þessari klessu sem að Sjálfstæðisflokkurinn er með viðskiptaráð. Hann var framkvæmdastjóri viðskiptaráðs í 15 ár held ég. Hann var framkvæmdastjóri Samtaka atvinnulífsins. Þannig að hann er gríðalegur áhrifamaður inni í hægrinu mjög langan tíma. Þannig að það var mjög áhugavert viðtalið hvernig hann var að greina vanda Sjálfstæðisflokksins og ég ætla að halda áfram núna eftir þá koma nafni hans Vilhjálmur Bjarnason sem að Bjarni Ben ýtti út af lista, tók af honum þingsætið og Jón Kristinn Snæhólm sem að kannski flesti muni eftir sem aðstofmann Annars Vilhjálms borgarstjóra og þeir eru svona þetta er náttúrulega ekki armar í Sjálfstæðisflokknum en þegar þeir eru að tala þá eru ofta að tala fyrir svona hópa sem að þeir eru ekki í bjarnaliðinu, myndi ég segja. Jón Kristinn hefur alltaf lagt áherslu á svona ég veit ekki hvað það kallaði svona kannski Sjálfstæðisflokkur Bjarna Benediktsson eldri þegar Sjálfstæðisflokkurinn var inn í samfélagi sem að tók meiri mið af svona félagshyggju og ég meina tók þátt í að byggja Breiðholtið og vann ekki gegn almannatryggingakerfinu og eitthvað fleira. Þannig að hann hefur verið svolítið gagnrýninn á nýfrjálshyggjuna. En þú ert sko talaður daginn að reyna sko að skilja Sjálfstæðisflokki svolítið innanfrá af því að hann væri orðin stofnun, hann er bara stofnun í íslensku samfélagi og þú hefur líka verið að reyna að skilja Ríkisútvarpið sem stofnun og þjóðkirkjuna og mér finnst þetta að vera mjög einhvern veginn gott að því að við erum eins og í svona eins og fjölmiðil þar sem við erum raunverulega að
virkja fólk til svona gaggrínnar samræðu, að þá alltaf ákveðin tilheng til þess að ganga að svona stóru stofnunum sem vísum og byrja að gagnrýna þar bara og vísa alltaf, já, sjálfstæðisflokkurinn náttúrulega mikið megin sjálfstæðisflokkurinn, en maður finnur að þetta styrkur í að heyra, sem sagt, heyra raddirnar innanfrá. Þetta svo sjálfstæðisflokkurinn svona tjaldbúð og það ólík tjöld og ólík sjónarmið og ólík sjónarmið sem eru ríkjandi á ólíkum tíma. Og svo það líka það sem finnst skemmtilegast núna og sérstaklega kannski eftir samtali við Vilhjálm Egilsson, af því hann lagði áherslu á klofningi sem hefði orðið í Sjálfstæðisflokknum og taldi eiginlega sko stofnun Viðreisnar hafi verið sko eftir það hefur hann ekki átt ekki náð sér Viðreisnar von, hann hefur ekki átt sér Viðreisnar von. Og ég hef nú svolítið verið að benda á þetta það sem ætti að gagnrýna ef ég verið sjálfstæðismaður, þá myndi ég gagnrýna Bjarna Ben langmest fyrir það að hún tókst ekki að halda sama flokknum, því að þú ert komið með sko Viðreisn, þú ert með flokk fólksins sem svona eldra svona eftirlauna fylgi Sjálfstæðisflokksins og þú ert með miðflokkin sem að svona borgararflokkurinn í dag og þetta náttúrulega. Og ég spurði Vilhjálm, hver að vinna í því að ná þessu saman? Enginn. Reyndar hef ég heyrt sko Þórdísi Kolbrúnu, svona tvisvar, tala eins og hún væri að svona opna hurð og bjóða Viðreisn heim. En svo það alltaf erfiðara eftir því sem að Viðreisn braggast og miðflokkurinn og sjálfstæðisflokkur fyrir neðar, að þá getur verið þannig að sjálfstæðisflokkurinn bara svo stór, hann gamalt stórveldi, hann svo Frakkland eða Bretland. Hann get ekki sætt sig við sko að semja einhverja svona kosningabandalag eða eitthvað í einhverju jafnstöðu við þessa flokka, svipað og systurflokkur hans í Mexíkó, stofnanaveldi byltingarflokkurinn hefur gert. Hann þar bara þriggja flokka í einhverju kosningabandalagi, en þeir ná samanlagt eitthvað svona næstu í 40% fylgi, en hann inn í þessu bara með 11% fylgi, flokkur sem var með meir en helmingin og langt yfir helmingnum af öllum atkvæðum í Mexíkó, alveg þangað til 96. Sjálfstæðisflokkurinn hefur nú ekki verið kannski þekktur fyrir svona tilburði til málamiðlana og samræðu kannski, það lýðræðis svona, það ekki einmitt ósvífnin og framgangur hins freka sem að, bara, þannig formgerðin sko. Það engill og ekki síður í tíð Bjarna sem sagði við þetta fólki farið bara, ef ykkur líkar ekki við það bara fariði. Og eins og Davíð talaði alltaf að ef það var einhver að ræða málin þá var það strax stimplað sem glundroði og kaos í staðan fyrir að vera bara eðlileg umræðu mikilvæg mál. En ég ætla að tala við þá 2 pilta á eftir Sjálfstæðisflokkinn. Þú ert með nýjan dagskrárlið hér sem eru fréttir frá Færeyjum. Já, þegar við fórum og hlustuðum á Karl Jóhann Jensen talaði við Einar Má Guðmundsson í Norræna húsinu í svona höfundaspjalli. Þetta svona eitt stærsti höfundur, núlifandi höfundur Færeyinga. Hann hefur verið þýddur örlítið yfir á íslensku, eða stærsta verk hefur verið þýtt yfir á íslensku og alveg stórkostlegt verk og hann bara alveg magnaður höfundur og fylgist mjög mikið með pólitíkinni í Færeyjum, þannig að það mjög svona spennandi að heyra hann tala stöðuna sem þau eru í og það einmitt það einmitt þetta orð, sjálfstæðisflokkurinn eða sjálfstæðismálin sko. Hann sjálfstæðissinni. Já, en ekki sjálfstæðisflokks sinni. Sjálfstæði Færeyja. Já, alveg, en ég fann að þetta var þetta var svona djúpt mál við aðeins fórum inn í þetta. Þetta ekki beint á dagskrá í færeysku stjórnmálu núna að fullt sjálfstæði. Nei, og þetta er ekki beint á dagskrá á Íslandi og hefur eiginlega aldrei verið á dagskrá á Íslandi. Það kemur í ljós. Sjálfstæði Færeyinga? Nei, ég held að það sé ekkert mjög margir sem eru spenntir fyrir sjálfstæði Færeyinga og það svona, allavega hefur mér heyrst á spjalli við hann sko. Björk söng nú það ekki? Var það bara grænlendinga? Nei, grænlendinga og Færeyinga og Tíbet held ég og svona jú, ég held að Íslendingar ætti að styðja allt svona. Við ættum að styðja sjálfstæðisbaráttu Skota og Katalóna og Já, það veit mér líka alveg hreint og vera í meiri svona smáríkja bandalögum og líka ég myndi umhverfismálunum og öllu því sko. Það skottast alltaf eftir bandaríkjunum. Já, við erum það var við
við skuttluðum honum aðeins, honum Karli Jóhanni og nefndu þá hvort hann vildi koma hingað og vera með fréttir frá Færeyjum. Það sem mér fannst eiginlega skemmtilegt sem ég verð nú að segja þegar við erum í samstöðinni svo maður við erum að ýta undir samstöðina. Það kom ykkur og kynnt okkur. Og þannig ég veit alveg hver hann er samstöðinni. Þannig það ykkur í Færeyjum sem fyrir að horfa á samstöðina. Já, en Karl Jóhann, sko, hann tala náttúrulega ofboðslega góð íslensku, falli íslensku og fylgist með bókmenntum, sko, grassrótinni, öllu því sem kemur út, hann fylgist með fjölmiðlum og auðvitað fylgist hann. En það var mjög ánægilegt að hann þekkti samstöðina svona vel. Það sem ég ætla að segja, ef þú ætlar að fylgja svona vel með eins og Karl Jóhann vil gera, þá verður það að hlusta á samstöðina. En á eftir ætla ég líka að tala við hann Guðmund Hálfdanarson sem sagnfræðiprófessor í háskólanum. Hann lærði í Bandaríkjunum og fikk vænt Bandaríkjunum, maður heyrir það alltaf þegar maður tala það. Og ég ætla að ræða við hann kosningarnar. Valið á milli Kamilu og Trump. Já, það verður gaman. Mér nú alltaf gaman að heyra hann tjá sig svona á hvaða sviði sem hann er nú með svolítið breiðan. Já. Hann hefur vita á sem sagt ýmsu málum og þorir að tala það. Er svona, leyfir sér að vera ekki bara prófessor heldur líka virkur borgari. Þetta prógramið sem er í dag og við ætlum að skjóta okkur fram og Björn kemur hér með Sólveig Guðrúnu Hannesdóttur sem er rektor MR að ræða hnífaburð ungmenna. Við ætlum að skjóta inn smá tilkynningum en áður en því kemur þá ætla ég að minna ykkur á að samstöðin hefur verið byggt upp af þeim hluta áhorfenda og hlustenda sem hafa gert áskrifendur. Það kostar 2.500 krónur sem mér sagt að sé hlægilegt. Ég held að sé áskrifendur á Mogganum sem komið upp í 10 skall. Þið getið farið eða viljið slást í hópinn sem er mikilvægt fyrir okkur sem erum svona að plana og velta fyrir okkur hvernig við getum haft samstöðuna í vetur. Að því ég veit að það eru margir þarna úti sem eru kannski fyrir löngu búin að ákveða það og vita það að samstöðun er mikilvægt fyrirbrigði í íslensku samfélagi og hún helst ekki gangandi nema með samtakamætti fjöldans og eru kannski fyrir löngu búin að ákveða það að slást í hópa áskrifenda en ekki láti verða að því. Það er þekkt að það eru margir sem ætla hægt að reykja og halda áfram að reykja og margir sem eru alltaf á leiðinni í rektina og það eru margir sem eru alltaf á leiðinni með því að gera áskrifendur á samstöðunni. Þannig að ég hvet ykkur til þess að bara kýla á það, fara inn á samstöðun.is, það er hnappur sem ástendur áskrift og þar getið skráð ykkur og slegist í hópinn og takk fyrir það. Allt sem við sjáum hér og heyrið er í boði áskrifenda og við þakkum kærlega fyrir. En nú eru örstuð skilaboð og síðan hefjast við kvöldsins. Gerist áskrifendur á samstöðunni og takið þátt í að byggja upp öfluga og róttæka samfélagsumræðu. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is Allir þættir samstæðvarinnar eru fáanlegir á öllum helstu hlaðvarpsveitum. Þarstan að tala borgarfulltrúa. Borgarfulltrúar Sósíalistaflokksins eru með viðtalstíma alla mánudaga klukkan 13:30 til 14:30. Það þarf ekkert að bóka tíma, endilega kíkja við í Bólholt 6 105 Reykjavík. Við erum í útvarpinu á FM 89,1. Segðu það á samstöðinni. Samstöðin er í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Sláist í hópinn og gerist áskrifendur. Allt það besta er ókeypis. Knúsaðu vini þína. Samstöðin þar sem manneskjurnar koma saman. Já, við ætlum að halda áfram að ræða málana sem er ofbeldi meðal barna, hnífamálið. Það mátti heyra saumnál detta á kynningu fyrir foreldra nýnema í MR í gærkvöld þegar rektor skólans lýsti því yfir á fundi í Ráðhúsinu gærkvöld. Lýsti því yfir á fundi að skólaballið, fyrsta skólaball vetrarins sem verður núna í þessari viku,
Þar verður öryggisgæsla með í rauninni meiri hætti en nokkru sinni hefur verið og við ætlum að fá rektor skólans til þess að ræða aðeins viðbragð skólans á þessum erfiðu tímum. Sólveig Guðrún Hannesdóttir, rektor Menntaskólans í Reykjavík, vertu velkomin til okkar. Takk fyrir. Þú heyriðir mig í inngangnum lýsa því að í gærkvöld þá stendur þú þarna á sviði fyrir framan foreldra nýnema MR og þú lýsir því að þeir ætlið að grípa til sérstakra varúðar ráðstafana gagnvart fyrsta skólaballi vetrarins sem er á 50-daginn. Í hverju munu þær öryggis ráðstafanir felast? Já, ég vil nú byrja á því að segja að við erum alltaf með gæslaböllum og höfum verið með í mörg ár og eigum mjög gott samstarf við fyrirtæki sem sér þessa gæslu. Þar að auki eru félagsmál og forvarnafulltrúar okkar staddir á böllum og kennarar. Og þetta fyrirtæki það sér alla gæslu bæði við leit á nemendum þegar þau koma inn. Það hefur alltaf verið leita á nemendum, hvort þessu smiklin áfengi eða einhverjum öðrum efnum einhverjum sem á ekki heima á böllum og þau sjá líka gæslu inn á ballinu, bara ef einhverjum líður illa eða eitthvað slíkt og sömuleiðis eru þau með sjúkraherbergi og eru þar með sjúkraliða og hjúkrunarfræðinema, þetta er mjög flott og vel utanum haldið. En núna kom sú beiðni frá þessu fyrirtæki að fá að bæta við málmleitatækjum og svona í ljósi þessara þróunar sem hefur verið síðustu daga og okkur fannst þetta, við höfum kannski meira ágjör á þessu balli heldur en öðrum á árinu, þetta er stærsta ballið okkar og fyrsta á árinu og hefur skemmtilegt, bara hefur gengið óboðslega vel undanfarin ár og þetta er svona, þarna erum við að bjóða nýnema velkomna inn í skólan en þetta er stórt ball og það eru fleiri en bara okkar nemendur á þessu balli og við viljum gjarnan auðvitað bara gera allt sem í okkar valdi stendur til að tryggja öryggi nemenda inn á ballinu og ég finnst þetta ekkert góð þróun að bæta við eða auka í gæslu en ég vona að það skapi öryggistilfinningu en ekki hræðslutilfinningu. Það er ekki ætlunin með þessu. Og ég vil líka ítreka að ég trúi því, ég er það bjartsýn manneskja að lang flestir sem að sækja framhaldsskólaböll að koma þarna til að skemmta sér vel og fallega. Og þetta er auðvitað bara gert sem varúðarráðstöfun. Við erum ekki að búast við því að finna neitt eða eitthvað slíkt frekar þannig að þetta hefur ekki verið vandamál hjá okkur hingað til þannig að við vonum að þetta hafi allavega svona líka þá fælingamátt ef menn finna sig knúna sem auðvitað enginn ætti að finna sig knúin að þurfa að bera á sér vopn. Og fylgdi það ekki sögunni líka að krakkarnir þau þurfa að fara á skónum? Jú, það er líka bara leið til þess að smygla hlutum inn. Já. Það er svona þekkt leið þannig að þið vilja gera það líka allavega svona ef nemendur í lokuðum skóm að skoða það hvort að þið séu að reyna smyglingur inn þannig. Er þetta langt síðan að nú var ég í menntaskóla fyrir, ég held ég sé að vera 40 ára stúdent. Já. Og skólaböllin það var náttúrulega yfirvöld, þau keyptu ekki þjónustu hjá fyrirtækjum, hvað var það öryggi nemenda. Er langt síðan skóli eins og MR fór að skipta við sérstök fyrirtæki? Hvaða fyrirtæki er þetta sem? Þetta er Go öryggi eða Go Security sem ég held að sjá gæsla á langflestum stórum skólaböllum bara á höfuðborgarsvæðinu allavega. Og búið að vera lengi? Búið að vera lengi. Ég man ekki hvenær það, ég er búin að vera í MR, starfsmaður í MR kennari og svo núna rektor í 17-18 ára allavega og ég man það hefur alltaf verið eitthvað gæsla ég veit það ekki endilega alltaf þetta fyrirtæki en alltaf góð gæsla og ég held einmitt það sem skiptir máli líka og bara þú veist þó að ég ætla ekki að gera lítið úr þessu vandamáli með vopnaburðin er að bara við erum að halda utan okkar ungmenni að þegar við vorum ég og þú í framhaldsskóla þá var kannski ekki mikið gert ef að nemendur eru ölvaðir þá voru þeim bara hent út kannski að ballinu en nú er svolítið reynt að taka utan þessa nemendur og það er hringt í foreldra eða einhverju þegar beðum að koma að sækja og svolítið þannig að það er meiri þjónusta við nemendur og ég vona að ég haldi betur utan nemendur í dag heldur en var þá. Já. En á móti kemur að það er svolítið einkennileg tilfinning að heyra því segja að við séum að bjóða nemendur okkar velkomna á sama tíma og þið eruð með meiri öryggisgæslu heldur en nokkuð sinni.
Þetta hljómar að einhverju leyti sem þversögn ekki satt. Jú, ég ætla kannski ítreka að öll þessi vika þá erum við að bjóða okkar nýnema velkomin í skólan. Já. Og tolleringar fara fram á 50 sem gerist út á túninu bara fyrir utan skólan. Já, gaman. Og svo á 50-dagskvöld þá fara þau að skemmta sér saman hérna á balli og jú, við lítum á þetta sem auðvitað bara þeir allir að koma til að skemmta sér. Já. Þannig að við bjóðum auðvitað nemendur alla þá sem eru að koma á ballið með miða, bjóðum velkomin á ballið. Og viljum auðvitað bara reyna að þau upplifi sig örugg með því að hafa þessa sýnilegu gæslu. Já, en allt samfélagið einhvern veginn í skugga þessa máls. Auðvitað. Það ekki bara staðið? Jú, að sjálfsögðu. Og ekki skóla yfirvöld framhaldsskóla í rauninni bara á fullu að funda og hugsa hvað getum við gert? Jú, mér finnst bara, við höfum fundum í gær mitt skólameistarar með ráðuneytinu og jú, auðvitað og þetta samfélagsvandamál auðvitað bara að hugsa okkar, ungmennin okkar. Já. Og ég segi aftur bara, ég svo bara kannski bjartsýn manneskja að ég vil halda að þetta sé svona ömurlegir atburðir að þeir geti leitt af sér eitthvað sem er betra. Já, við verðum að trúa því. Já, og bara það að eiga samtal við börnin okkar, það er fyrsta skrefið, fylgjast með börnunum okkar, reyna að grípa þessi börn. Ég hef pínu ágjörð því að þetta sé kannski þessi fámennur hópur sem við þurfum að ágjöra af en að þessi hópur sé kannski einmitt sá hópur sem er ekki að fá þá þjónustu sem að þeim stendur til boða. Já, þessi fundur sem þú nefnir að hafa átt sér stað á milli ykkar skólameistarana og ráðherra, kom eitthvað út úr honum? Já, það var þessi aðgerðar hópur sem var í fréttum núna áðan að ríkisstjórnin að setja saman. Sú vinna var kynnt, Eygló Harðardóttir kom og talaði við okkur um svona aukið samstarf við lögregluna og það allt saman lofa góðu, Já. Þannig Mér langar aðeins að ræða við þig líðan þessa hóps sem ræðir, börn á framhaldsskólaaldri. Já. Við höfum haft áhyggjur af þeim í nokkuð tíma. Við byrjuðum að hafa áhyggjur af þeim þegar við styttum tíma til stúdentsprófs og sjálfur ég í hópi þeirra sem að gagnrýna það harðlega hvernig við stóðum að því. Já. Og ég held að það megi færa rök fyrir því að skemmtilegu tími, uppbyggjandi tími sem einmitt gekk mjög mikið út af því félagslega og mikið rými fyrir félagslegan þroska og samfélagslegan þroska og honum hafa verið fórnað. Síðan kemur COVID, mjög erfiður tími líka og nú erum við stödd í þessari bylgju. Hvernig erum við í stakk búin sem samfélag til þess að bara geta vænst þess að þessi blessuðu börn okkar, björt framtíð sem ætti að vera, hvernig erum við í stakk búin til þess að geta vænst þess að við eigum blómstrandi og bjarta framtíð í mannauði barnan okkar? Ég náttúrulega trúi því klárlega að við eigum bara óbærslega bjarta og blómstrandi framtíð í þeim börnum sem ég hef kynst allavega og mér finnst bara nemendurnir okkar, ég sé alltaf einhvern veginn, þau komur alltaf á óvart með því hvað þau eru úrræðagóð og skemmtileg í samvinnu við sérstaklega samband við félagslífið. En ég er sammálaður í því að þau eru bara hjá okkur í 3 ár en ekki 4. Og við finnum það alveg að það tekur þá svolítið áimitt að koma inn í félagslífið og það er alveg gerður einmitt núna á þessum dögum verið að reyna að hvetja nýnema til að taka þátt í félagslífi, skipulögu félagslífi í skólanum og einmitt skólaböll eru hluti af skipulögu félagslífi og mér finnst þetta svo mikilvægur þáttur í framhaldsskólagöngu barna að taka þátt í félagslífinu mitt, fá þennan félagslega þroska og bara skapa þessi vináttubönd sem ég gerir ráð fyrir að þú eins og ég, við eigum bara ennþá vináttubönd frá framhaldsskóla, ég vona að flestir eigi það sem að hafa upplifað þessa tíma svo leiðis. En félagsögur og tengslanet. Akkurat, COVID-tími var bara hörmulegur út af fyrir sig því að þá auðvitað, allavega í okkar skóla voru stór hluti tímans bara var heima við og við vorum í fjarkennslu og svona þannig að þá auðvitað tapaðist þessi og það tapaðist heillengs svona, hvað ég var að segja, svona félagsminni, þú veist að við hefum svolítið þurft að byggja það upp aftur og mér finnst gaman að segja frá því að þetta 3. árið mitt núna sem rektor, þessi síðustu 2 ár, þá hefur félagslífi bara aukist og við minnst að hafa bara blómstrað aftur svolítið eftir COVID og það er samt aðeins öðruvísi heldur en það var þegar þetta var 4 ára skóli. Lýstu því aðeins fyrir okkur hvernig það breytist?
ég kannski það helst þetta að nemendurnir segja sko bara við verðum til að vera ári lengur í skólanum því það bara svo gaman að taka þátt í þessu öllu, þú veist, þau eru kannski rétt nýkomin inn í það að vera í leiklistar, í herranótt sem leiklistafélag okkar eða í frúardegi eða einhverju svona félögum og bara á síðasta ári og við myndum gjarnan vilja hafa 1 ári viðbót sem að náttúrulega býðst ekki hjá okkur, við erum auðvitað bara þannig skóli að okkar nám, þetta eru 3 ár, þetta eru svona heilsársáfangar, við getum í rauninni ekki boðið upp á það að vera hálfu ári lengur eða eitthvað eins og væri hægt í áfangaskóla, þannig að þeim finnst þetta, ég heyri það alveg margir verður til í að eiga ári viðbót í skólanum. En svo líka bara þau náttúrulega útskrifast bara ári yngri og það er auðvitað ákveðin þroski líka bara það að eldast heilt ár og ég held að stundum séu þau kannski bara minna undir það búin jafnvel að fara út í háskólanám og taka sér frekar frí frá námi á milli, og sem kannski ekki slæmt. Nei. En með því ekki komið á móts við helstu rökin á bakvið styttinguna sem voru í rauninni að margt bendi til þess að stjórnvöld hafi verið útsendar atvinnulífsins fyrst og fremst á þeim tíma og verið að hugsa haga atvinnulífsins og ef mannhauðurinn skilar sér ekki fyrir inn í fyrirtækin þá var nú til lítils unnið. Einmitt. Það virðist lítið þannig út að þau séu ekkert að koma neitt fyrir út úr háskólanámi eftir styttingu, sko, nei. Finnst þið komið til greina að vinda ofan þessu kerfi eins og það hefur verið rætt? Ég veit ekki hvort að það sé hægt, sko. Ég sé það ekki fyrir mér allavega ekki að lengja framhaldsskólanum ár aftur, sko, en hvort það sé hægt að gera þetta einhvern veginn öðruvísi, útfæra þetta öðruvísi, kannski hleypa nemendum fyrr upp í framhaldsskóla sem eru tilbúnir í það. Ég veit það ekki, sko. Það fyndist mér frekar verið eitthvað sem vert að skoða. En sko ég veit að ég er kannski komin aðeins út fyrir efnið hér en maður veit ekki hvað er hluti þessara sögu sem við erum að segja þessa dagana og hvað er tengt inn og hvað er ótengt inni. Sumir myndu segja að við værum hér handhafar ákveðina forréttinda. Þú sért rektor elítuskóla sem að hafi svona lengst af geta valið sér góða nemendur og þessi sennilega margt pínulítið ólík stemning í Breiðholtinu eða upptökusvæði þeirra heimila sem að flestir nemendur í MR eru. Ég ætla ekki svo sem ekkert út í stétta umræðu við þig hér en sko upplifirðu að það hafi svona aukist rofið, fjarlægðin manna á millum og þar á meðal unga fólksins sem mögulega getur leitt til þess að reiðin og skömmin verður svo mikil að það brýst út ofbeldi og þá breytist samfélagið okkar þannig að við lítum þannig á sem við þurfum að stórherða öryggiskröfur okkar eins og þið eruð að gera fyrir ballið á fimmtudaginn. Ég upplifi það ekki þannig. Ég upplifi frekar, og þetta er bara mitt mat, ég á börn á ýmsum aldri og börn sem hafa klárað framhaldsskóla, líka börn sem eru í grunnskóla. Ég upplifi frekar kannski að samfélagsmiðlar gerur okkur kleift að hafa samskipti bara miklu frekar við víðari hóp, eða stærri hóp, sko, og frá fleiri stöðum, sko. Ég held að mörguleyti hefur við verið einangraðir í okkar bekkjum í framhaldsskólum í gamla daga þegar það voru engir samfélagsmiðlar og maður þurfti að fletta upp símanúmeri fólks í símaskrá. Ég ætla hins vegar ekkert svo sem að segja einhverja stéttaskiptinguna skóla og mér finnst þessi svona að kalla einhverja skóla elítuskóla finnst mér pínlítið vera á neikvæðum nótum og mér finnst það svolítið gera lítið úr krökkunum sem eru í skólanum af því að þau hafa vissulega unnið bara til þess að komast inn í þessa framhaldsskóla sem þau eru að sækjast eftir að vera í, hvort sem það heitir MR eða Vestló eða MH eða hvað það er og bara allir skólar hafa sína styrkleika og kosti. Og mér finnst einhvern veginn eins og það sé svolítið verið að gera lítið úr þessum krökkum. Ég vil alls ekki gera það. Þetta eru bara hörkuduglegir nemendur í skólunum bara, og ég held bara almennt séu framhaldsskólanemar að reyna að gera sitt besta, sko. Þannig að já, og jú, vissulega kannski erum við með fleiri nemendur úr ákveðnum svæðum höfuðborgarsvæðisins en við erum líka með nemendur úr Breiðholtinu eða hvaðan sem skilur það. Mér finnst þetta svona einhvern veginn ekki, mér finnst það svolítið svarthvít mynd, sko. Þannig ég er ekki á því endilega að staðan í dag sé einhvern veginn þannig að það sé meira rof. Ég get allavega ekki skynjað það, sko. En það er bara mitt mat. Ég veit svo sem ekki, ég hef ekki gert rannsóknir á þessu. Eini. Hvernig ertu búin að kynna þessa ákvörðun fyrir nemendum með auknu öryggisráðstafanir? Ég mun senda póst á nemendur í fyrramálið
það bara, ég almennt sendi póst fyrir þetta ball yfirleitt á haustinn, þar sem ég minni á bara að eins og stóð á miðanum í gamla þetta, ölvun ógildi miðan, bara þú veist hverju eru viðurlög við til dæmis ölvun og böllum og annað, sem eitthvað sem mér finnst að við kannski þurfum bara meira að hafa ágjör af líka við, sko, þú veist, heldur en þannig allavega. Nei, en þá mun ég senda póst og þar mun ég fara aðeins í gegnum þetta, það aðeins aukin gæsla. Ég vona að þau finni ekkert svo mikið fyrir þessu í raun og veru þegar þau eru að labba inn á böllin, sko. Þetta verði ekkert mikið öðruvísi upplifun heldur en hefur verið. Og þess vegna biðlaði ég mitt líka til foreldra í gæri mitt að standa vaktina fyrir utan ballið, því að það mjög mikilvægt líka. En ef að krakkar að bíða eftir að koma inn á framhaldsskólabarn, þá hafa foreldra verið þar fyrir utan og það veitir þeim öryggi. Svo voru þarna fulltrúar í stjórn foreldrafélagsins sem sögðu við foreldrana það cool að þið séu fyrir utan. Já. Það ekki hallærislegt. Nei, og ég get sagt þetta líka að það alveg, sko, þegar ballinn lokið þá eru biðröð á bílum að sko foreldrar að sækja börnin sín. Það finnst mér líka bara mjög flott. Já. Og ég er svolítið hissa á því rauninni hvað það algengt. Já, svo biður verður sennilega lengri núna en ásinni því að við höfum alltaf aðeins meira áhyggjur heldur. Já, ég vona það. Það bara mjög gott að nemendur upplifi það. Foreldrar þeirra eru að hugsa þau, eru af áhyggjur af þeim. Og en samt sko við megum ekki alveg hræðslu. Við viljum reyna að auka bara öryggistilfinninguna. Já, það eru einmitt upp í kenninga núna að við höfum ekki sýnt þeim ást okkar sem skildi og þess vegna sé alltaf fara úr böndunum. En skiljið þið rétt að þetta eina ball svo stórt að það gripið til þessara miklu öryggisráðstafana núna, en það ekki endilega forspá það að það síðar í vetur verði sama fyrirkomulega á öðrum böllum. Já, ég held við metum það bara þegar það kemur, sko. Þá erum við kannski með böll sem eru mun fámennari og ég held við sjáum bara til með það, en við munum samt áfram vera með virka gæslu. Já. Og það alveg... Þið í einhverju samstarfi við aðra skóla þegar þið takið þessa ákvörðun núna? Með málmleitartækin? Ég veit að þetta hefur verið á böllum í öðrum skólum, já, í síðustu viku. Það hafa þessi málmleitartæki verið notuð. Já, það nefnilega það. Já. Þannig að það ekkert ólíklegt að sem sagt, þetta verði einhvers konar lína núna á svona stærstu böllum. Ég hugsa það. Þetta þetta bara, eins og ég segi, þetta þjónusta ákveðins fyrirtæki sem við kaupum og þeir mæla með þessu og ég treysti þeim sem sérfræðingum í sínu fæi að þetta sé skynsamlega ákvörðun og ég held að það, ég fel þeim það alveg. Já. Og þá bara spurningin, sko, hvernig eigum við foreldrar að ræða við börnin okkar þessa stöðu, eins og ég segi það örlítil þversögn í því að við segjum þetta allt í lagi, þetta alveg örugg og það hefur orðið mjög slæmt slys frávik sem við ætlum ekki að láta breyta lífi okkar að miklu marki en á sama tíma þá blasir við breyttur veruleiki saman þetta. Já, algjörlega. Já, ég held að við þurfum bara að reyna að hughreysta börnin okkar og einmitt, þú veist, ef við viljum hvetja þau til þess að taka þátt í einhverju starfsemi, að taka þátt í félagsstarfi sem skipulagt af skólanum til dæmis eða öðrum svona íþróttatómstundar að einhverju slíku. Já. Þú veist, þar þá allavega gæsla, það öryggi, þú veist, það reynt að tryggja öryggi allra. Ég meina, ég set spurningamerki og nú þetta bara mín persónulega skoðun við stóra mannsöfnuði svona niður í miðbæ, það sem verið að bjóða ungmennum niður í bæ í dagskrá sem borgin stendur fyrir, en gæslan ekki meira en hún Þú veist þannig væri ekki, já, væri ekki bara hægt að klára svoleiðis samkomur bara klukkan 8? Einmitt. Þú veist, það allavega eitthvað sem mér finnst líka alveg vert að skoða. Við erum svolítið kannski... Ættu þá eitthvað að ræða þjóðhátíð í Eyjum? Já, gæslan þar var greinilega til fyrirmyndar. Já, en þetta samt sko margt sem minnir á þessa gömlu ósiði sem að voru landlægir í okkar samfélagi. En þar til dæmis hafa þeir virkilega tekist á í varðandi gæslumál. Já. En ég fór allavega niður í miðbæ á menninganótt, það var nú ekkert kannski sýnileg gæsla sko. Nei. Ég hvort að þú upplifir það en... Ég fór ekki. Nei. Ég einhvern veginn mig langaði ekki. Nei. Það var eitthvað sem að ég var meira yfir daginn. Já. Og þá kannski hefur hátíðina borið að einhverju leyti að leið. Já. Þegar maður langar ekki til þess að vera kvöldið. Þannig að mér finnst áhugavert þetta sem þú segir. Já, þú veist, eins og þetta bara algjörlega mitt álit og kannski óvinsælt álit en mér finnst svona að við þurfum aðeins en þú varst að spyrja hvað við getum gert sem foreldrar eða ef ég skildi þið rétt og sem foreldri náttúrulega bara þá það að vera bara eiga ef þú getur trúna barnsins þíns og bara fá að ræða við barnið það hvernig líður því og hvað að gerast og hvað vinir þínir að gera, með hverju mertu, hvað hýta vinir þínir, það finnst þetta allt skipta máli.
þó að börnin séu orðin 15, 16, 17 ára, veist, þá og jafnvel þó þú séu orðin 18 ára ekki lengur börn. Ég held að þú veist að ef þetta er gert á svona vinsamlega máta, þú veist, þá held ég að börnunum líði betur líka, sko. Já, en mér langar að enda þetta á björtum nótum, jákvæðum. Það var virkilega gaman að heyra á því að foreldrar geta lagt fram einhvern pening í pott og svo eru þau að láta krakkana blása í áfengismæla og þeir krakkar sem ekki mælast með neitt áfengi þeir geta í rauninni unnið svona lottóvinning. Algjörlega. Sem að samastendur að þessu 4 foreldrar. Já, jú, þetta er bara svona edrupottur. Þetta er svo sem eitthvað sem hefur alveg þekkst víðar, sko. Og hefur þetta verið lengi við líði? Við höfum gert þetta í nokkur ár, já. Þetta er mjög skemmtilegt. Og þetta er sko, og þetta þú fær kannski 10.000 krónur inneign í kringluna eða gjafabréf eða eitthvað slíkt og ég meina, veist, og það er bara, já. Þannig að þarna er hvati. Já, þetta er efnalegur hvati til þess að lifa sem bestum lífstíl. Já. Og halda sig frá áhættu sömum lífstíl. Já, einmitt. Við vonum bara allt gangi vel á 50-daginn. Við vonum það. Sólveig Guðrún Hannesdóttir, rektor Menntaskólans í Reykjavík. Þakka þér kærlega fyrir að koma hér að Rauðaborðinu til okkar og fræða okkur menntamál Menntaskólans í Reykjavík og forvarnar og öryggismál. Takk fyrir. Og Gunnar Smári sennilega tilbúinn þá með allt annan rétt. Ertu á leið heim úr vinnu? Stilltu á FM 89,1. Já, þá það forsetakosningar í Bandaríkjunum, Guðmundur Hálfdanarson, professor, vertu velkominn. Takk. Já, þetta eru mikilvæg kosningar. Það er sjálfsögur allar forsetakosningar í Bandaríkjunum mikilvægar því að þetta er jú eitt af valdamestu ríkjum heims, þannig að það skiptir máli hverjar þar við völd. Mikilvægar fyrir okkur, hvernig er það? Já, þá er ég að velta fyrir mér sko hver verður munurinn fyrir okkur, hvort það Trump inni eða Kamala? Það er auðvitað svona fyrir eftir hvernig maður lítur á málin sko að það er auðvitað svona aldrei fyrirfram aldrei erfitt að spá í það hvað gerist þegar einhver er kosinn af því að menn segja ýmislegt svona í aðdragandanum sem kannski er síðan ekki alltaf staðið við þegar til kemur og svo breytast aðstæður en það svona virðist vera þannig að Trump er einangrunnu sinni, það er svona það sem er svona utanríkisstefna hans og það fyrir okkur þetta skiptir utanríkisstefna Bandaríkjanna kannski mestu máli ef við lítum á svona okkar eigin hag og eigin hagsmuni og Trump hefur gefið það í skyn að hann muni svona og hefur það lengi svona daðrað við það að draga Bandaríkin kannski ekki út úr NATO en að minnst að minnka hlutverk Bandaríkina þar og varpa það meiri ábyrgð á vörnum Evrópuríkja á þau sjálf. Það er svona eitt sem getur haft mikil áhrif. Það getur haft mikil áhrif. Ríkin flytja þá peninga úr velferðarkerfunum yfir í hernað. Og þau eru að gera nú þegar og það er kannski frekar vegna atburða í Úkraínu sem hefur svona vakið óhug hjá ýmsum að nágrannaríkjum Rússlands en síðan er líka annað sem að kannski gæti haft talsverð áhrif á svona efnahagskerfi heimsins er það að Trump ætlar að taka líka upp ákveðna einangrunarstefnu í efnahagsmálum sem hefur ekki verið svona kannski ofalega á baugi hjá republikonum svona undanfarin ár. Taka upp háa tolla á innflutningsvörur og sérstaklega frá Kína þá eru svona mismunandi háir tollar og þetta er svona Biden hefur verið að þessu, hann hefur verið að hækka tolla á hinn og þessu. Já, Biden hefur haldið við því sem að Trump byrjaði á hann er ekki snúið tilbaka með þessa tolla en Trump ætlar að gefa þarna verulega í. Það er svona sveiflast aðeins en svona 60-100% tollar á allan innflutning frá Kína segir hann og svo svona 10-20% frá rest þannig að þeir eru þá 20, síðasta talan sem að nefndur er 20% en það er nú kannski ekki alveg, það er nú ekki klappað í stein hvað það verður en að minnskosti þá hefur hann gert að svona einu af sínum bartumálum að setja tolla á allar innflutningsvörur til Bandaríkjanna. Þetta mun væntanlega því að það verða setti tollar á vöru Bandaríkjanna það sem eru fluttur annað.
Þannig að þetta getur leitt til svona viðskiptastríð sem kannski ekki heppilegt við landið svo Ísland sem mjög háð svona alþjóðaviðskiptum. Þannig að þetta getur líka haft áhrif. Svo það pólitísk áhrif að það svona uppgangur skoðana bræðra og systra Trump í Evrópu að sigur hans núna myndi ýta undir það? Alveg tvímælalaust og það svona þetta, það má segja að Trump á vissan átt endurspegli það sama og það eru svona sömu bakgrunnsbreytur þar hvort sem í Evrópu eða Bandaríkjunum, það svona svipaðir hlutir að gerast sem að ýta á þessa tilfinningar fólks og það verða svona alveg ný pólun í pólitíkinni sem að svo mjög ólík því sem var þar sem að flokkar sem áður hafa verið svona kannski verkalýðsflokkar og þeir eru orðnir svona menntamannaflokkar og síðan eru þeir flokkar sem áður voru svona hægri flokkar og flokkar kannski atvinnulífs og atvinnurekendur allt í orðnir verkalýðsflokkar þannig að og þetta er auðvitað alveg augljóst í Bandaríkjunum þar sem að repúblikanaflokkurinn er að eiginlega breytast úr því að vera flokkur stórkapitalista yfir að vera flokkur það er svo erfitt að segja það er verka fólk kýsan en hvort hann kannski ekki sýnt það ennþá minnskosti hann sýnir sérstaklega flokku verkafólk samt sem aðri. Samt hann með eiginlega sömu stefnu og áður sem að fyrst og fremst stjóna hinum ríku. Já, það er ekkert í stefnu repúblikana fram þessu eða gerðum þeirra sem hefur á nokkuð nátt gagnast verkafólki og það hefur aldrei verið og það er ekkert inn í myndinni og þarna það er bara hvað sem Marx sagði hér árið að þá er ekki bara efnahagslífið sem að rekur áfram skoðanir fólks og tilfinningar og það er ýmislegt annað sem að svona ýtir undir það þessi svona nýja staðar að koma upp. Og það er hörnun Demókrataflokksins frá því að vera kannski flokkur segi ekki svona lágstéttana en svona launafólks, einhver leiti frekar heldur Repúblikanaflokksins að einhver orðaði svona að verið stéttaflokkur, en er það ennþá en þetta eru sko stéttir eina talandi stétta og eitthvað svoleiðis. Já, það er alveg ljóst að háskólamennta fólk kýs Demókrataflokkinn upp til hópa og það sem hefur auðvitað þar gerst það að það er kannski meira svona það sem að ýti sér undir pólunina er líka í Bandaríkjunum líka Trump sjálfur að hann hefur fælt svo frá sér ýmsa og það er mjög margir svona harðir repúblikanar sem að bara geta ekki kosið Trump að því þeir bara hafa svo vegna andúð á honum bara sem persónu og sem einstakling og maður bara sér það er bara það er svona annar hver að fyrirverandi svona ráðherrum Trumps hefur komið og skrifað alls konar bækur og komið fram og það sem þeir lýsa því yfir að þessi maður sé algjörlega ófærum að stjórna þeir eru hins vegar ekki alltaf kjósa demókrata og sumir alltaf með segja kjósa replikana þó þau segja að Trump sé alveg fullkomlega ófærum að stjórna en þá bara eru eins og þú segir að þá er stefna repúblikanaflokksins hefur sjálfsagt ekki breyst mikið þannig að ekki fram að þessa minnskosti það er frekar svona þeir sem eru að bera merki flokksins sem að eru svona þeir eru allt öðruvísi karakter heldur voru. Það gerðist að sumuleyti líka í kringum Ronald Reagan þar sem að hann teygði sér umlega til hóps sem hafði ekkert verið svo ábyrjandi í bandarísku stjórnmálum áður sem voru svona heitu trúa kristnir og tók upp svona gerði svona bandanlag Repúblikanaflokksins sem var að reka bara harða nýfrjálshyggju við heitrúa kristna íhaldsmenn í öllum persónulegum málum andstæðingar réttindabaráttu samkynhneigðra og frelsisbaráttu kvenna og annað slíkt og að sömuleyti er Trump eiginlega bara að stíga næsta skref sem að gera bandalag við sko öfgafullra þjóðerni sinna og rasista. Já, hann hefur einhvern veginn og það er auðvitað engin tilviljun að yfirgnæfandi meirihluti kjósenda repúblikanaflokksins eru hvítir að hann hefur sérstaklega hvíti karlmenn og það er svona hvað maður segja, hluti Bandaríkjamanna sem að Trump hefur náð mjög sterklega til
og þetta því að lýsa raunverulega hnignandi samfélagi að samfélagi þeirra sé að kóðna niður og þeir þurfa að endurreisa það. Og þegar hann segir semst Make America Great Again og þá hann að vísa til þess að við ætlum að great sem stór og merkilega voru kannski 7. áratögnum þegar svartur hefði ekki kosningarétt og konur voru heima. Þetta svona svo heimsmynd sem að ýmsum hugnast og það auðvitað og þetta svona höfðar til ekki síst, höfðar greinlega til fólk sem á svo sem kannski lítið annað heldur en hörundslitin, svona það eiginlega eina forréttindamerkið sem það hefur það að vera hvít, það er fátækt, það býr á landsvæðum sem hafa farið illa út úr efnahagslífinu. Trump talar að nú ætlar hann að fara að vinna kol og allt hvað eina en það gerist ekki neitt slíkt af því að það er bara útilokað, kol verða ekki unnin í Bandaríkjunum á sama mæli eins og áður og verksmiðjur verða ekki byggðar á gamlum verksmiðjusvæðum af því að þegar verksmiðjur eru byggðar núna þá eru byggðar á allt öðrum svæðum þannig að þarna eru tilfinningar sem að já og kannski kristalla svolítið svona í þegar Hillary Clinton datt út úr henni að þetta kallaði þetta deplorables og það einhvern veginn svona sýnir ákveðið viðþorf sem að margir af kjósendum og forystumönnum demókrata hafa til þessa fólks og þannig er þetta bara þannig að menn kjósa ekki bara vegna hagsmuna sína heldur kjósa líka vegna svona tilfinninga sína og það eru trúmál til þeim sem í Bandaríkjunum eru miklu sterkara afl heldur en nokkuð tíðan í Evrópu þó að svona raunlega trúum í Bandaríkjunum fari fækkandi þá eru það bara svo margir sem eru þar þetta svona leiðandi ljós í þeirra lífi. Aldrei haft meiri pólitísk áhrif heldur en núna? Nei og það eru við sjáum bara Hæstarétt sem eiginlega dæma þeir dómar sem að við fréttum af eru yfirleitt í þessum að vera að færa Bandaríkin aftur fyrir mannréttinda baráttu 7., 7. og 8. áratugurins og alveg fram á okkar tíma. Og það sem að raunverulega svona kannski veldur Bandaríkjunum sjálfum mestum áhyggjum það að það virðist vera eins og landið sé að klofna og ég svo sem talað það að það ef þetta heldur áfram svona þá mun landi klofna að það er að verða svo rosalega gjá á milli annars vegar svona þessara strandríkja á norðurhluta austurstrandarinnar og allri vesturstrandinni og síðan suðuríkjana að það bara þetta eru svo tveir ólíkir heimar að þetta margan hátt mjög erfitt með að ganga sérstaklega ef að svona önnur af þessum hvað maður segja, skoðunum eða stefnum verður ofan í Hæstarétti sem að fer að í samvætti byssueign og við þungunarrof og við réttindamál samkynhneigðra og annars slíkt fer að dæma eitthvað mismunun og ýmislegt sem hefur verið notað til þess að reyna að halda þessu samfélagi saman að þeir fara svo algjörlega úr takti við það sem að svona hvað maður segja ofan á hjá mjög mörgum öðrum að þetta er verða svo óðbúslega pólun að það getur, hún er landfræðileg líka sko, það er það sem er svolítið erfitt. Já, hún er bæði með strandirnar og svo miðjan og suðrið, en hún er líka inn í einstaklega fylgjum og ég sá nú einhvers staðar hvernig er kosið í Texas og það stórborgirnar kjósa bara eins og vesturströndin. Já, það er þannig, þetta eru sem sagt raunverulega, þetta eru borgirnar sem eru kjósa demokrata og síðan eru það svona strálbyggðari svæði sem að kjósa republikan og það sem hefur að gerast núna til þeim sem hefur að grafa undan Trump hann er að sækja á í ýmsum til dæmis meðal svartra kalla mjög meðal þeirra af rómönsk-amerískum uppruna sem er í sjálfu sem er eðlilegt það er svona þjóðfélagshópur sem að republikanar ættu að eiga svona tiltölulega republikanar eiga tiltölulega mikið hljómgörn hjá því þeir eru gjarnan mjög trúaðir, þeir eru mjög kaþólskir og þeirra svona efnahagsleg staða er að mörguleyti mjög svipuð og þessara hvítu kjósenda sem er að kjósa republikana þannig að það er ekkit svona það er ekkit óeðlilegt að þeir svona að það sé og til dæmis Bush yngri að hann fékk mikil stuðning með allt þeirra
það gekk síðan talsveit mikið tilbaka og sérstaklega með Reagan, með Trump, af því hann einfaldlega byrja sína kosningabaráttu með því að ráðast á með offorsi á innflytjendur. En það eru og segja að Mexíkanar séu upp til hópa nauðgarar. Já, þeir sem að koma þannig yfir landamærin og þetta séu mest, en það verður líka að segja að því að það eru mjög margir af þessum fólki af latneskum uppruna, hvað sem að kalla á íslensku, að það eru auðvitað allt saman uppruna innflytjendur, en þannig eru þetta allir Bandaríkjamenn og einhvern hátt. En þetta eru kannski annur þriðja kynslóð og þeir svona líta á þessa ógn frá innflytjendum sem að mörgur leyti mest svona meðal þeirra sem eru lægst settir í samfélaginu. Það þar sem samkeppnin að þeir sem að koma inn í landið eru gjarnan fylla þá störf sem eru lægst launuð og þau búa á þeim svæðum þar sem húsnæðiskreppa og þannig að það er ekkit óeðlilegt að þeir sem að eru svona heldur fátakari að þeir snúist gegn fjölgun innflytjenda. Þeir eru viðkvæmari fyrir því að launum sé haldið niðri og þeir eru viðkvæmari fyrir húsnæðiskreppu sem sprengist upp út af Já, það er hlut af þessum. Svo er það bara þannig sem ágætt að fólk hafi í huga að innflytjendur það er ekki gefið að þeir séu fylgjandi frjálsum innflutningi fólks. Nei, akkurat þegar þeir eru komin inn að það. Þeir eru bara eins og annað fólk og þeir eru bara sína afstöðu. En svo er það líka oft eins og þú ert að benda á að þeir eru í veikri stöðun í samfélaginu og þar sem að þeir upplifa meiri ógn af innflytjendum. Það er engin, ef þú býrð í Garðabænum og ert af ykkur í menntaðri millistétt og háskólaprofessor í sagnfræði að þá verður þú ekkert varfinn en samkeppni sitt starf. Akkurat. Það er það sem menn verður átt að sjá þegar menn fara svona einhvern veginn að neyslast en það er eitt af því sem að Trump ætla sér að gera og búin að lýsa yfir hann ætla sér að gera og það er svona aðeins svona sveiflast til hvernig það á að framkvæmast að hann ætla að bara einfallega að flytja brott alla ólöglega innflytjendur í Bandaríkjunum. Sem eru nokkra milljónir ekki? Já, þeir eru svona það eru ekki til neina nákvæma tölur en þeir eru minnstakosti, það eru svona frá 11 upp í 20 milljónir sem eru í Bandaríkjunum og þetta er fólk sem er í fullri vinnu upp til hópa og það er eitt af því Bandarískt efnahagslíf myndi ekki þola það ef þetta fólk myndi hverfa í daginn. Það myndi þýða það til dæmis að verðbólga myndi rjúka bröllu valdi af því að þá ef þeir sem eru að framleiða þessar vörur ætla að reyna að ráða hvað fólk í staðinu þá þurfa að greiða miklu hærri laun sem þetta veltist inn í verðlagið og fyrir utan það að það sem enn gleyma stundum og það sem í áróðurinn gegn þessu fólki er þá sagt það er að taka af okkur en staðreyndin er sú að ólöglegir innflytjendur eða innflytjendur sem ekki hafa búsetu leyfi í Bandaríkjunum að þeir greiða skatta, þeir greiða inn í velferðarkerfi, þeir greiða inn í Social Security án þess að hafa nokkur reyndi, mynda nokkur reyndi. Þannig að fyrir stóran hluti Bandaríkjamanna er slíkt fólk alveg gríðarleg búbót. Svipað og að sömuleyti hér því að hluti af erlendu vinnuafli er farandverkafólk sem kemur og vinnur í ferðarþjónustunni við sumarið, borgar alla skatta og skyldur, borgar líka félagsgjöld í verkefnisfélögin og hlera án þess að vera raunverulegi félagar og hlera þannig að skilja eftir sig mikið penning en taka lítið. Og greiða líka í atvinnulífstryggingasjóði sem þannig gjöld Gott að við borgi ekki með þessu útvarpsgjald. Sjálfsagt. Á þess að fá nokkurn tímann útvarp sem þeir skilja. Örugglega ef þeir eru skráður hér sem þeir eru þetta næst. Herðu, þegar ég spurði áhrif af kosningunum á okkur og kannski Evrópu að þá telur upp bara það sem að Trump gæti hugsanlega gert og að sömuleyti þá svo fyrir til Bandaríkjanna og þú sér það sama hvað Trump er að leggja áherslu á. Kamala Harris hún bara óbreytt ástand? Ég held að það sem að stýra Evrópu verði það, já. Ég held að utanríkismálastefna hennar sé bara nokkurn veginn svo nákvæmlega svo sama og Bidens var svo nákvæmlega svo sama eins og verið hefur síðustu áratugina. Þannig að og innanlands bara innanlands höldum þessu saman einhvern veginn? Já, það er eitt af því sem hún hefur verið gagnrýnd fyrir, hún hefur ekki verið neitt ábúrslega skýr það hvað hann ætla að gera. En það er svo sem Trump ekki heldur að þessar kosningar virðast alltaf snúast meira stíl heldur en innihald. Þannig eru þetta bandarískar kosningar oft. Og enn frekar núna þegar það er svona ljóst með skömmu fyrirvara hverjir eru raunverulega að keppa að þá er kannski þetta segja svo að
að Kamala og hennar fólk hefur bara ekki tíma til að setja mál. Nei, og það sem þetta er svolítið vandi fyrir, hún á í svolítið vanda að eins merkilegt það að þá hefur raunverulega sko efnastefna Bidens gengið mjög vel en mannum finnst hún hafa gengið mjög illa og þess vegna Biden ætlaði á tímabili að fara að berjast á henni. Bidenomics en hann var mjög fljótur að sjá það var nú ekki sláð í gegn. Þannig að fólki finnst allt vera að fara til fjandastíl í efnahagsmálum þó það hefur verið hafi gengið merkilega vel svona borið saman við flest önnur lönd í heiminum. Þannig að það er mjög erfitt fyrir Kamilu minni verðbólga og meiri hagvöxtur lítið atvinnuleysi og verðbréfamarkaðir hafa aldrei staðið sér betur sko, sem við erum fyrst og fyrst áfram af einhverju rosalegri hækkun á þessum 7 Magnificent 7 Já sko það sem að rekur auðvitað upp alltaf sem eitthvað svona kaupmennska einhvern veginn að muni breyta heiminum og þau muni eiginlega eiga bara hugmyndaheimin okkar, þessi 7 fyrirtæki. Og það er alltaf hvað maður segja, það er haptrætti sem ég myndi ekki vilja spila í því að það fyrir alltaf upp og niður. En samt sem áður að þannig er staðan núna og það veit allir að það er ótryggt og allt þetta er ótryggt, það verðbólgan getur farið upp og það getur eitthvað gerst. En það er mjög ekkert sem að segir annað heldur en að hann hafi staðið sem þá mun betur heldur með byggust við. En það er alveg ljóst að þú getur ekki, þannig að svona þegar Kamala Harris kemur fram í fjölmiðlum að þá ætla þú að halda áfram sem Biden gerir, nei það ætla ég ekki að gera vegna, en hún er búin að vera varfastinn þannig að hún er í mjög erfir aðstöðu með þetta en svona og ég held að það svo sem í efnahagsmálum að þá í stórum dráttum að þá held ég alveg ljóst að og í utanríkismálum þá muni ef að Kamala Harris vinnur þá verður það bara áframhald nokkurn veginn einstæður þetta alls konar smá svona á kantonum sem að hún er búin að lofa ákveðnum hlutum sem að svona mönnum líst mjög vel á en hún er eitt sérstakasti forsetaframbjóðandi bara sögunar, náttúrulega kona, það er eitt, en bara það sem er sérstakt við hana er að hún er svo mikið autt blað. Það er eiginlega ekki þetta bend á neitt að vara forsetatíðina hjá henni. Hún datt út úr forkostningunum og mennst það tók ekki þáttið, hún var hætt áður en hún var eiginlega búin að tapa og náði lengum hljómgrunn í þessu flokki. Biden velur hana sem varaforseta, gefur henni miklu minni sess heldur til þess að Obama hafði gefið honum. Ég meina Biden fekk bara töldur að stóran sess inn í ríkisstjórn Obama. Þannig að hún kemur núna og bara fær bara ykkur 100 daga í ykkur kosningabaráttu og það er raunverulega, ég meina Bandaríkjamenn þekkja hana alltaf. Nei, og það getur verið bæði kostur og galli. Og hún er sko varaforseti í Bandaríkjunum hafa yfirleitt þeir eru valdir út af einhverju. Það er einhver ástæði fyrir þeir eru valdir og það er stundum þeir valdir til þess að reyna að vinna fylki sem að eru mjög mikilvæg. Þess vegna voru ýmsir sem að ýttu á Kamala Harris að velja fylkisstjóra Pennsylvania fylkis Shapiro vegna þess að það fylki er svo mikilvægt. Mike Pence var greinilega valin af Trump til þess að svona höfða til Kristina og heitrúar Kristina. Syndu í Trump þurfti að reyna Kristin og Biden var valinn vegna þess að hann hafði svo gríðarlega reynslu úr á móti ungum Obama sem var ekki orðið 50 þegar hann var kosinn. Nei, og líka sko hann hafði svo gott samband við öldungadeildina og hann hafði svo mikið hlutverk þar af því að hann þekkti mjög vel forstöðumenn beggja megin báðum flokkum. Þannig að þegar kom að því samskiptum sem er alveg gríðarlega mikilvægt fyrir forseta og ekki síst þegar kemur að lagasetningu eins og Obamacare heilbrigðislöggjöfinni og það gerði það verkum að Biden hafði þegar í upphafi mjög ákveðið hlutverk. Það er ekkert leyndarmál að vita það allir að Kamala Harris var valinn vegna þess að Biden hafði lofað því að velja svarta konu og það var bara þannig sem hann stóð frammi fyrir að það voru svartir sem komu honum í forstastólinn vegna þess að það er ekki fyrir hann að vera kosið í forkjörinu í Suður Karolínu sem hann allt í einu nær fórustu og allt breytist á einni nóttu
og það var vegna þess að forystumenn svarta í þinginu höfðu talað fyrir honum. Þannig að það alveg ljóst, en ef það hins vegar ástæðan fyrir þú ert valinn, að þá hérna kannski ekki endilega ljós hvað hlutverk á að vera þegar þú ert komin í embættið. Þú ert sjálf verðlaunin. Já. Þannig að hins vegar má segja það að hún byrjaði ekki vel, við skulum orða þannig, að það svona, hún gerði svona ýmsar, en menn hafa talað það að hún hafi svona staðið sér betur eftir að hún fann svona einhvern vettvang sem að var og það þungunarrofsmálefni. Þar virkilega tók hún af skarið, málefni sem að Biden átti mjög erfitt með að tala vegna þess að hann heittrúaður katóliki og hefur aldrei átt mjög auðvelt með að tala þungunarrof, og það var alveg afskaplega erfitt fyrir hann að vera einhvern veginn að tala hvað sem hann var í hlindur þeim. Og það hefur skipt demokrata mjög miklu máli síðan að Hæstiréttur síðan Dobbs úrskurð Hæstaréttar, og það var alveg lykilatriði í því hversu vel demokratar komið til dæmis út í kosningum 2022, að það var það að þetta var svona það sem að mobiliseraði kjósendur og sérstaklega auðvitað konur. Og þannig það ennþá, þannig að það verður líklega í núna að því þetta mál til dæmis á kjörseðlum víða, þar sem að fylkin að kjósa réttindi þungunarrofs, og það einmitt demókratar hafa hamast verið komað í á kjörseðlina, því að til þess að búa til stemming á kjörstað og til að fá fólk til að mæta, af því að það er eitt sem við átt að segja á í kosningabaráttu í Bandaríkjunum það að hún snýst ekki fyrst og fremst að sannfæra fólk sitt eigið ágæti, heldur fyrst og fremst það að fólk nenni að fara að kjósa, að menn telja kosningarna skipti sig það miklu máli og niðurstaða þeirra. Til dæmis Trump búin að gefast upp á því að þeir vita það alveg að hann sannfæri, hann vinnur engin í land, það er engin nýju kjósendur þarna úti sem að hann getur unnið, hann hefur sett fylgi, það kemur upp til hópa þeirra kjósan, þannig að núna snýst allt það að reyna að sverta Kamala Harris til að reyna að fá fólk til að mæta ekki til að kjósa. Hún djöfullinn og ég frelsarinn. Já, fyrst og náttúrulega hún sé djöfullinn. Hvort hann frelsarinn ekki, það skiptir vinnumáli. Það ekki það að fólki komið til að kjósa hann. Það kemur ekki til að kjósa hann. Það það sem að bara fyrir honum. Og því haldið fram að hún sé kommunisti? Já, hún sem ef það gildisleiðið orð á Íslandi og orðið svolítið skakt og eftir vonda notkun, þá það náttúrulega hryllilegt orð í. Já, ég meina líka bara svo, það er ekki eins og hlægilegt, það er grátt broslegt að halda því fram að Kamala Harris sé kommunisti. Ég sá eina auglýsingu þess að þessu var haldið fram og þá var verið að benda á að hún hefði sagt vilja hækka skatta og líka vera með að leita út eins og væri eiginlega boða svona eins og verðlagseftirlit. Já, það er. Já, af því að það verið bara verið að okra í búðunum og við þurftum að hafa eitthvað svona tök á því. Það er þetta pride scouting sem að svona hagfræðingar svona flestir ekkert óbúslega hvað maður sé að trúa þeirra og hún hefur ekki kannski endilega útfært mjög nái hvernig það á að gerast en já, það er eitt af því sem hún hefur lagt fram og það er alveg ljóst að á tímum þegar verðbólgan var sem mest að það var þetta greinilega tilfinning fólks að fyrirtæki væru að nýta sér aðstæðunar sérstaklega svona þar sem er ekki mikil samkeppni. Ég ætla að meina segja bandaríski Seðlabankinn eða New York Seðlabankinn, maður ekki hvað það var, sem að var að benda á hagnaðardrifna verðbólgu. Já. Og það var bent á það víð heim nema það var bara íslenski Seðlabanki sem gat ómúlega tengt við það að verðbólga var keyrð áfram af raunverulega fákeppni og einokun sem er vandamál sem er að breiðast út allan heim að það eru fá stór fyrirtæki sem drottna yfir markaðinu vegna þess að það er eitt af afleiðingum nýfrjálshyggjunnar, það var bara gefið eftir svona vald stjórnvalda til þess að koma í veg fyrir einokun og fákeppni. Já, þessi andúð og auðhringjum sem að verður mjög sterk í Bandaríkjunum á svona seinni hluta 19. upphæði 20. aldar vegna þess að þá voru mjög öflugir auðhringir sem að raunverulega grófu það undan þessari markaðshyggju sem þetta landi byggt á, því að markaður
það er versti markaður sem til er hérna kapitalísku markaður í fákeppni. Eins og við þekkjum, allt við þekkjum. Og það er Ísland er eitt af þeir landur sem kannski viðkvæmast fyrir þessu vegna þess að markaðurinn er lítill. En þetta er eins og þú segir, Bandaríkin hafa hneigst í þessa átt vegna þess að þessi stórfyrirtæki hafa og líka vegna þess að hvernig skattalöggjöfin hefur verið og það er alltaf verið að gefa eftir og það er alltaf stórfyrirtækin alltaf vera ríkari og ríkari, það er bara þannig. Og virði stundum vera þannig eins og að segja vakna í Bandaríkjunum vilji til þess að gera eitthvað eins og ég held að segja aftur verið farið að ræða það að setja Google einhver höft og þessum stóru fyrirtækjum sem algjörlega drottna á sínum markaði. Herðu, en þetta hljómar kannski þannig eins og við erum að leiða til kosninga og það Bandaríkin eru klofin. Og það eru ekki mikla líkur á því að fólk sé að skipta fylkingu fram að kjördegi. Það eru fleiri sálir þarna demokratamegin en út af kjördæmakerfinu þá var það þannig að þetta eiginlega svona nokkuð inn í jafnvægi. Og það ræðst mikið af því hvernig frambjóðendum gengur í kosningabaráttunni. Kannski hefur meiri árið að misstígi sig eða verði eitthvað til þess að svona þeirra hópur mæti síður á kjörstað. Já, ég er alveg sannfær það að demokratar og forystumenn þeirra sofa ekki vel á nóttunni núna. Það verða kappræði núna eftir rétta viku og menn sá hvað gerist í fyrstu kappræðum þessar forsetakosninga. Það einfaldlega þá bara umpólaðist allt. En það var bara í öllum ljóst að Biden var óhæfur frambjóðandi eða sækja vinnu til næstu 4 ára. Það bara opinberaðist hana. En það sem óttast að því að hún er óreynd á þessu sviði. Hún stóð sig ágætlega í kappræðum í varaforstembættið. Hún er mjög þjálfaður saksóknari en Trump er ólíkindatól sko. Þannig að þetta er svona ekki, það er ekkert að vísna og róa hana. Hún gæti sleiði í gegn. Hún gæti líka það má segja að hún á miklu meira að vinna og tapa í þessu heldur en Trump því menn vita auðvitað miklu meira hvernig Trump er og það er líka meira álag á henni að því að þetta er náttúrulega mikið álag á bara egóið og þú veist hvernig, því það getur skipt máli í svona kosningabaráttum, hvernig þú ert að tala hvað þú gerir og eitthvað fleira sko. Þetta er mikið álag á hana núna á þessum mánuðum, allt í hennu verið lent í þessari stöðu sko. Já, það er auðvitað sko það sem er svo sérstætt. Hún á ekki leiðin að þessu sem oft herðir fólk og þjálfar fólk á leiðinni. Hún á það raunverulega ekki sko. Hún gekk ekki í gegnum forkosningar en og hefur aldrei gert það því hún hætti áður forkosningaferli byrjaði síðast. En það svo er það sko sem einhvern veginn sem svona stjórnmálaskýrandi eða stjórnmála áhugamaður sem ég hef aldrei getað skilið af hverju Donald Trump fær fleiri en 1 atkvæði, atkvæði sjálfsín. Ég bara skildi ekki. En hann er bara þannig. Þeir til dæmis repúblikanar eðlilega að benda á það að Kamala Harris hafi breytt skoðanir ýmsu frá 2019. Til dæmis á þessum fracking, þessum olíuvinnslu og heilsukerfi sem á að vera fyrir alla eða ekki. Það er þessi mikli sósíalismi og kommunismi hennar. Þetta 2019, hún breytti skoðun strax í kosningum 2020 að þetta var ekki skoðun Bidens og stefna hans. En ég meina Trump, og þetta sem sagt, hún kallir flip-flopper, en Trump snýst sko í sömu vikunni sko í sama viðtalinu, breyta hann skoðun og það er alltaf lægi sko. En hann er náttúrulega viðmiðunin í hans eigin heimi, þannig hann er alltaf kjör sko, þetta virkið þegar við horfum á hann. Og ég var að taka undir þetta með þér þegar sumarið 2016 þegar það svona leit út að hann gæti orðið sko alvarlegur frambjóðandi í prófkjöri nei það er eitthvað fyrr, þetta er þá eitthvað fyrr, þetta er 2015 eða eitthvað, eða snemma 2016 þá fór ég á YouTube og skoðaði gömul viðtöluðina mann og ég segi bara eins og þú sko, ég bara náði þessu ekki að þessi maður geti heilla nokkur mann. Mér finnst það, sko, maður horfir á hann halda ræður, mér finnst það flytjar illa, það eru innhalslaust blaður, fullar af lygi, en
það menn margir álítan Guð og þannig að það verður, svona þetta bara, maður veit ekki allt. Þetta er svona skoti í hinar og þessar áttir. Ef við ætlum að hugsa til Íslands þá er náttúrulega ein ræða sem að minni svolítið á Trump. Það er ræða Davíðs Oddssonar á landsfundi Sjálfstæðisflokksins 2009 sem sem hann reynir einhvern veginn að hæðast að Vilhjálmi Egilssyni og reyðir. Þegar hann talar að Jóhanna Sigurðardóttir líti út eins og álfur út úr hól og ég meina fyrir þá sem hafa áhuga svo hvet ég til þess að bara leita þessar ræðu á YouTube. Hún er alveg með ólíkindum lík svona aðferðum Trump í ræðuhöldum. Enda nýtur Trump að minnskosti stuðnings eins manns á Íslandi. Það við skulum bara orða þannig. Herðu, sko það eru ekki mikla líkur á því að verði svona stórsigur Donald Trump. Nei, já. Ég veit að demókratar eru svona að gæla við að gæti gæst að því svona bara öruggur sigur Kamalu Harris. En ég veit ekki hvað í því er annað en bara óskikjan. Langlíklegast að verði naumur sigur annars hvors. Og í þessu klofna landi með forsuguna frá síðustu kosningum, hvað gerist ef að Trump tapar naumt? Það er góð spurning, hann auðvitað er ekki forseti núna, þannig að hann getur ekki beitt því svona persónulega, hvað maður segja, karismavaldi sínu sem forseti að gera eitthvað. En það ég held að menn hafa verulega ágjörð að þessu. En hann gæti til útifundar þar sem hann myndi mæta milljónir. Já, hann gæti það. Hann gæti labba til Washington eins og Martin Luther King. Já, hann gæti það. Hann myndi líklega keyra sjálfur, en hann myndi... Já, sko, ég held að raunverulega sé Donald Trump í mínum huga, nú er ég bara að segja út frá mínum sjónarhóli og þá er hann í mínum huga vindbelgur sem að springur held ég svona, það er svona mín svona trú að ég til dæmis held ekki að þetta hann hafi skipulagt árásina 7. janúar. Ég held að hann hafi ekki séð þetta fyrir sér. Það á ég mjög erfitt með að sjá það en hann gerir allt sem að gat til þess að svona æsa fólk upp og síðan gerist eitthvað. Það að Trump geti leitt milljónir manna í físískri göngu, ég ætla að sjá það gerast, sko, það getur vel verið. En hann hefur gríðarlegt fylgi, það eru kannski 50% kjósenda sem eru til að kjósa, þannig að þá er það kannski 30% bandaríkjamanna. Af þeim er kannski 25% bandaríkjamanna sem hafa upplifið það, að ef að Trump verður ekki næsti forseti, þá fara bandaríkin bara þá munu þau hrynja. En það sem að gera þetta kannski ennþá vera líka er það að það eru eiginlega jafn margir demokratar sem eru líka alveg samfærum það ef Trump vinnur og það mun þetta fara sama veg, sko. Þannig að þetta er auðvitað ekki góð staða til að vera í og við verðum bara að sjá til og ég held að það sé engin, ég meina sigurinn 2020 var í sjálfu sér var ekkert naumur, sko. Þetta var leið að þá kom það í. Og það voru fylki þar sem að munaði litlu en það dugði alveg þau fylki sem að hefði alveg dugað var ekkert mjótt á mununum. Sigur Bush á Gore var miklu nefnari. Ja, það var allt annað, það voru 300-400 atkvæði, sko, sem þar munaði, sko, og sem voru ekki einu sinni talin. Þannig að það var virkilega svona hékka bláþræði. En það er alveg nýtt og sérstakt í Bandaríkjasögunni að frambjóði til forsetakjörs viðurkenna ekki niðurstöðu kosninga þar sem farir eftir þeim reglum sem búið samþykkja fyrirfram. Það er ekki eins og að reglunum var breytt en það voru allir sammála út af COVID að það voru mjög opnari, þeir voru mjög opnari fyrir svona bréfkosningum sem hafa verið tíðkar í Bandaríkjunum með aldaraðir eða síðan miskusti síðan í borgarastríðinu.
og þannig það var ekki nýtt við þær hafa yfirleitt gagnast republikonum miklu meira heldur en demókrötum. Það er nú að því að það hefur verið hlutastlega fleiri hermenni þegar sem jú, já, akkurat, þetta hefur verið fyrst ára verið þeir, svo hefur þetta verið þó í farið til fylkjum, sum fylki hafa verið eiginlega bara með svona kostningar, þannig að og lengi sko, það er mjög kostningar í Bandaríkjunum eru reknar af sveitafélögum og fylkjónum. Þetta er ekkert miðstýrt kerfi því, þannig að þau hafa mjög ólíka reglur. En að minnskosti það var ekki allar þessar reglur sem lágu fyrir áður, það var búið að samþykkja þær og það voru bara engin sem mótmælti þeim. Svo gerast kostningar og þá allt í einu er niðurstöðunni mótmælt og það er aftur og aftur sendið dómstóla öllu vísa frá. Og þannig að það er ekkert það er ekki engin vottur af sönnunu fyrir einu en einu, þannig að þarna er auðvitað verið að grafa undan lýðræðinu, það er alveg ljóst að þetta er lýðræðisleg niðurstaða og líka afstaða heldur en Gore var með sem að hafði kannski fulla alveg stöðu til þess að maldi móin við úrskurð Hæstaréttar, en gerði það ekki. Hann ákvað þetta var greinlega auðvitað pólitísk niðurstaða Hæstaréttar að stoppa talninguna til þess að Bush yrði fórseti. Já, til að bara ganga úr því, skugum það en Gore ýtti svona síni framavon til hliðar til þess að ógna ekki undirstöðum ríkisins. En ef að sendir lýðræðið 2000, það voru náttúrulega eins og þú ert að vísa til að það er svona söguskilningur á því að Hæstiréttur hafi bara gripið frammi fyrir að það var ekki hægt að endurtelja til þess að tryggja Bush sigur. 2016 þegar Trump vinnur að þá var bæði á undan og langt á eftir var að raunverulega hafði Hillary tapað kosningunum út af einhverjum inngripum Rússa í kosningabarátuna og eiginlega spillt kosningunum. 2020 kosningar sem þú ert að vísa til. Þannig að það er bara orðið svona bara að verða erfiðara að vera með kosningar í þessu landi sem einhverju sæminni sáttur Já, og það er auðvitað margt sem að ýtir undir það en þannig að þú tala 2016 að þá það var eitt af því sem að tala líka þá að það sé gert erfiðar að kjósa í af ákveðnum svæðum þar sem er ljóst að er meiri fleiri demókratar hafi fáir kjörstaðir en það voru afskaplega fáir held ég sem að héldu fram að þetta hafi skipt sköpum að ég held að Hillary sé ennþá Já, hún er sár en hún viðurkenndi niðurstöðuna strax og þannig að auðvitað er hún sár ég meina það auðvitað Gore hefur verið alveg fyrir lengi að ná sér ef hann er búin að ná sér ennþá en það er bara þannig og það er svona hugmynd að það sé svindl í kosningunum og það sé ósanngjarnt sem að oft er í svona samfélögum þar sem að er ríkjandi vantrú á stjórnvöldum og ég man að ég hef aðeins verið í Vestur-Afríku og þar er öllum úrslitum fótboltaleiki að það eru alltaf vefint, þetta er alltaf svindl og dómarum hafa verið mútað og það er bara svo lítið traust bara á allar stofnanir samfélagsins. Sjálfstæðstundum hefur við mútað sko en að þetta er líka að þetta stafar þetta tengist í sko að það hversu ofboðslega tæpar kosningarnar og það er vegna þess hvernig kosningakerfið er. Kosningarnar, engar af þessum kosningum nema kosningarnar árið 2000 voru tæpar að Hillary vann með hvað, 3 milljónum atkvæða Biden með hvað, 8 milljónum atkvæði það var alveg ljóst að meiri hluti kjósenda kaus þau. Það er bara ekki leikregla. Nei, vegna þess að þessu skipt upp í þessi fylki að hvert fylki fer að skipta máli að þá getur munað svo ofboðslega fáum atkvæðum í fylki sem skiptir máli. Þetta eru svo frægt þetta með þessi 11.000 atkvæði sem að Raffensperger átti að finna í Georgíu sem fyrir Trump. Þegar þetta farið að vera svona kannski nokkur hundru upp í nokkur þúsundi atkvæði sem skipta sem að raunverulega kosningar sem falla að standa á þó að það sé engin vafi í heildina séð að þá er nefnilega þetta auðvaldur svo manipúlasjón sko. Þá verður það svona einhverju
einhverjir svona inngrip, við skulum segja rússa eða inngrip Írana núna geta þau skipt máli þannig að, og það ítur undir tortryggni. Og líka inngrip kosningastjóra í einhverju kjördæmi, hann getur umvel að stjórna því hverju verður forseti. Já, það er sem sagt núna, já, það er núna það sem sagt eitthvað svona borgarnesmaður. Já, það er strategía núna fyrir hérna, var strategía sett upp eftir kosningarnar 2020 en núna miklu betur svona skipulög og það er að reyna að kasta til hliðar niðurstöðu kosningarna og það verða þingin í fylkjónum sem ákveði hver hérna verður farið þá á kjördæmi samkomuna á hérna fulltrúarsamkomuna sem kýs forstan electoral college eins og það kallað og þannig að bara afnema lýðræði þannig síðan sko og það er til þess að gera með því að tefja málinn svo mikið eins og núna það er í Georgíu og þá republikanar eru þar í meirhluta í kosningastjórn Georgíu og þeir eru núna að semja reglur það að kosningastjórnir í einstökum sýslum þær megi bara ráða því hvenær þær sko hérna kvitta upp á niðurstöðu kosninganna og það getur þýtt að fylking get ekki kvittað upp á kosninga fyrir ákveðin tímafrest sem að þýðir þá aftur að það er þingið þar sem að republikana hafa meirhluta það komið til að kjósa. Þannig það er alls konar svona möguleika sem eru inn í stjórnarskránni og það þegar bandaríska stjórnarskráin er svo sérstakt plagg sko. Og það eru þar hlutir sko sem að lítill munur og þá getur eitthvað svona atburðar farið í gang. Og hvað það hefur áhrif á löggildi og lögmæti niðurstaðna, það er ekki gott að segja en eins og betri á áðan að þá hvað sem að gerist verður lögmæti dregið efa og af mjög mörgum. En bara eitt í lokin, að því að við erum með þetta land, þetta stóra land og gríðarlega volduga land sem er svona klofið. Stundum, þetta er lélegt dæmi sko, stundum eru svona dæmi svona lönd og þá kemur vilji til þess að kjósa einhverja lausn sem að getur friðað þetta og vonda dæmi sem ég ætla að taka er Zelenski sem að býður sig fram til þess að búa til sátt á milli sko rússneska hluta Úkraínu og úkraínska hlutan að íta niður þeim deilum sem höfðu verið þá sem höfðu gengið svolítið langt í því að vera að banna fólk að tala rússnesku og kemur nýr inn í þetta líka kemur inn í þetta en þetta er vont dæmi vegna þess að hann var núna bara daginn að banna rússnesku réttarunarkirkjuna inn í Rússlandi inn í Úkraínu, þannig að hann er alveg sama en það kemur oft svona það sem er svona klofningur en ég meina það er bara enginn í Bandaríkjunum sem við getum bent á að sé að tala á þeim nótum sko. Nei, enda hérna er engin grundvöllur fyrir því sko, þar sem að við Trump verður ekki eilífur, hann er hérna 78 ára gamall núna og þetta verða væntanlega hans síðustu kosningar í forsetakosningum að hvað mjög leiti svona þessi svona Trump-ismi er hans það er held ég nokkuð ljóst að J.D. Vance mun ekki taka við fánanum, hann kemur ekki til með að sopa að segja þessu fylgi sem að Trump hefur ekki fylgi út af stefnuna, Trump hefur alveg gríðalt fylgi út af hver Trump er og hérna hvað gerist þegar hann fer, það er ekki gott að segja að því að þetta hefur svona polarisering verið í Bandaríkjunum sko en það sem hefur yfirleitt alltaf verið, það hefur verið svona ákveðið svona sátt einhvers konar grundvallaratriði. En samt gætur ef við færum aftur og tala deilur milli flokkana, þá getum við farið fram á svona 10. áratuginn og segja rótin á ástandi núna varði eiginlega til að þegar Clinton var forseti og republikanar höfðu þingið og það var aldeilis þá bara klofnaði á milli alveg gjörlega. Já, það er margir sem að rekja núverandi ástand mjög til Newt Gingrich og 1994 þar sem að raunverulega allt snerist það að vinna. Það var bara vinna. Það var það sem skipti máli. En sko Bandaríkin hafa einu sinni ekki hengið í gegnum borgarastríð og það sem sagt ástand sem að það var mjög svipað ástand þá að því leitinu til að það voru tvær fylkingar sem tókust á
byggðar á hagsmunalegum hagsmunum en einnig á landfræðilegu svona þangagangi og síðan auðvitað afstöðu til rasisma og annað slíkt. Og þetta voru algjörlega ósættanlegar fylkingar. Það endaði með borgarastríði, sko. Ég held að Bandaríkin endi ekki með borgarastríði núna, það sé bara útilokað, það sé að borgarastríði í Bandaríkinum, bara herinn er alltaf sterkur, sko. Það væri svo frekar að herinn gerir bara kú. Það er alveg hugsalegt, sko. Ég veit ekki til dæmis hvernig herinn Bandaríkin myndi bregðast við ef Trump segir að nú ætla ég að draga mig út í NATO, sko. Ég rekna með að ýmsir í hernum myndu svona eitthvað mumbla bak við tjöldin. Þannig að borgarastríð er ekki í myndinni, það er ekki nýtt, en stundum er eitthvað svona mjög ofbeldisfull átök endar svona í slíku og ég held að það er ekki það sem fólk vill en hvað gerist, það veit ég ekki, sko. Þessu hugmynd er það lifandi og sterk að Bandaríkin getur enda með þessu hætti að það er með þess að bíómynd í bíó núna, Civil War, sem er Bandaríkin eftir að hún klofnar. Einmitt, akkurat. Þú séð hana? Nei, ég ekki séð hana, ég ætla að sjá hana en ekki komist í það. Það er svart lægi, en það er eins og áhugavert að þessi hugmynd sé komin, þú veist, inn í þetta að verða grundvöllur undir einhverja svona mynd, sem hann er lifandi þá í huga fólks að fólk kaupir hana á þess að það er önnur mynd sem var í bíó því talandu þetta sem er að lendingin á tunglinu hafi verið feikuð það spilar inn í það líka þannig að það er svona alls konar kenningar sem eru að rata inn í bíómyndir. Þetta er auðvitað við lifum á mjög skrýttum tímum þar sem að blaðamenn og blöð eru svona að hverfa og líka polariserast svo mikið að þú trúir bara þínu blað en ekki neinu öðru. Þessu kannski gerir mann á Íslandi líka hér árum áður en þannig að svona það er ekkert sem að fer að samina og það er ekkert samin lengur og þá er bara eins og í hjónabandi, sko, er þá einhver ástæð til þess að vera að reyna að halda þessu sambandi áfram. En ég veit ekki, sko, Ástæðið í Bandaríkjunum er þannig að, sko, hjónin hata hvort annað og vilja bara síst af öllu vera í sama herbyggi. Þetta er ástand sem að klífur fjölskyldur og þetta er einmitt akkurat. Og klífur borgir og sveitir og klífur landsluta þú kannski kemur hérna við rauðaborðið fyrir kostingar aftur að ræða þetta er spennandi mál. Takk til. Takk hérna Guðmundur. En ég ætla að setja hérna áfram að reyna að skilja heiminn sem við lifum í. Næsti kafli er eftir augnablik. Allir þættir samstæðvarinnar eru fáanlegir á öllum helstu hlaðvarpsveitum. Allt það besta er ókeypis. Hrósaðu náunganum. Það er betra. Samstöðin þar sem manneskjurnar koma saman. Komið sæl og verið velkomin að rauðaborðinu. Við ætlum að vera með smá fréttaflutning hérna í dag og það eru fréttir frá Færeyjum. Og það er eiginlega komin á línuna hjá okkur sko engin annar en stór skáldið Karl Jóhann Jensen sem að mjög margir þekkja úr bókmenntaheiminum. Kannski færri þekkjan sem svona fréttaritara en hann hefur samþykkt að gerast svona fréttaritari hjá okkur. Ég kom nú með hattinn, Karl Jóhann, komdu sæll bara til að geta tekið ofan fyrir sem sagt blessaður og sæll og kæra þakkir fyrir að koma að samþykja að verða fréttaritari á Samstöðinni. Þú ert í Þórshöfn núna, er það ekki? Jú. Næsta stendur heima sumarfrí mánuð, já. En ég kom nú með, sko, svona, það er bókin sem hefur verið þýdd yfir á íslensku, Ingunn Ásdísdóttir þýdd yfir á íslensku, hún heitir Ósögur djöfulskap. Svona ansið þykk, mikið hlussa og mikið af neðamálsgreinum og það var ansið skemmtilegt spjalli sem að ég heyrði þið taka þátt í þegar Einar Már Guðmundsson talaði við þig í Norræna húsinu daginn þínar bókmenntir og komið ljós hvað þú hefur þýtt raunverulega mikið af íslenskum bókmenntum yfir á færeysku og eins gott að fara að koma fleiri þýðingar á þínum verkum yfir á íslensku.
Má ég byrja á að lesa bara eina stutta klausu hérna úr bókinni þinni? Það. Það kaflinn Forleikur 1969, Þorpið. Byggðin upp í dalnum lítil og illfært að komast þangað, há fjöll umkringja hana til allra átta nema einnar, til hafs í vestri. Engin akvegur liggur þangað og því ófært á bíl og torsótt á hesti. Fari maður sjóleiðina sjávarkampurinn hár og snarbrattur. Þarna eru straumharðir álar og brimasamt og sjaldan lendandi nema í bestu veðrum þegar lengtir undir klettunum. Og þarna ekkert. Hvorki veturinn í vor, sumarinn í haust, ekkert. Upp í þessum djúpadal ekkert nema langdregnir dagar allan ársins ring. Svona mér dætti þessi klausa þegar við ætlum að fá fréttir frá Færeyjum ekkert að frétta finnst þér á Færeyjum eða hvað geturðu sagt okkur? Ekki mikið svona yfir sumartíma, enda lögþingið sumarfrí ennþá sko, það byrjar ekki að vinna aftur fyrir núna sko meðjan þennan mánuð. Þannig að það ekki mikið í fréttum sko nema, minnst að kosti ekki í pólitíkinni sko. Nei, en ef við höldum okkur aðeins á sviði pólitíkurinnar í smástöð, geturðu kannski byrjað á að segja okkur, rifja svona upp hver staða Færeyinganna Hvað áttu við í sjálfstæðismálum? Já, í sjálfstæðismálunum, já. Já, við erum enn undir Danmörku, sko. Dana kalla þetta riksfellesskap. Hvað myndi það heita á íslensku? Einhvers konar stjórnarsamband eða félagsskapur, sko. Ríkisfélagsskapur. Heitir þetta færisku. Já. En það þýðir í rauninni bara að Danir stjórna töluvert miklu þá hérna í utanríkismálum og í dómsmálum og lögreglan hérna dansk ennþá og þar fram eftir göttunum. Og þú eiginlega sagðir í þarna bókmenntaspjallinu að það væri ekkert svo jákvætt fyrir færeyskar bókmenntir að vera í samskiptum við eða vera í þessu ríkjasambandi við Danmörk. Að það myndi líklega verða betra þeir hefði engan einhvern veginn áhuga á færeysku bókmenntum og á það sama við kannski bara Færeyjar yfir höfuð. Það skoðun þín að það sé svona ríki lítill áhugi? Já, það svolítið þannig að sko, tölum Ísland, þá Ísland, allir vita hvað Ísland sko. Þú þarft ekki til dæmis í London að fara að útskýra fyrir fólki hvað Ísland að Ísland land. En Færeyjar einhver veginn ekki til í hugum manna sko. Nei. Það bara að tala þetta sé hluti á Danmörku og þarna tala menn dönsku og þar ríkir dansk menning og svo framvegis. En að vísu færingar tvítyngdir sko, flestir tala dönskuna líka með okkur gert að læra hann í skóla og svo framvegis. En það verður fjarri því að Færeyjar sig svona bara angi á Danmörku sko. Í raun og veru með eigið tungumál og í menningu og þar sem þetta göttum sko. Og það þitt svona hlut töluvert af bókmenntum og það virðist vera mjög erfitt að ná út með ná í þýðendur dæmis til að þýða færeyskar bókmenntir sko. Það verið að vinna í því eitthvað en það gengur eitthvað brössulega sko. En það áhugin fyrir Færeyjum frekar lítill sko. Nema þegar það kemur að grindadrápi og hvalveiðum og slíkt. Og kannski líka fiskeldi og bara nýta sér það sem nýta sér náttúruna og auðlindirnar en ekki beinleinis að svona njóta menningarinnar og styrkjana eða hvað? Nei, það virðist ekki vera mikið áhuga sko. Það var, ég man þegar ég var hérna í Færeyjum og hitti þig mitt þá var fyrir jólun þá var ég nú að viðurkenna að það kom mér á óvart hvað jólabókaflóðið ykkar var
Öflugt. Já. Já, með að við fólksfjölda þetta frekar öflugt, já. Það kom alltaf út tölverð slatti af bókum, sko. Það ekki nema eitt forlag, þetta eiginlega 2 forlög sem eru svona raunveruleg forlög, sko. Flestir gefa út á eigin vegum. Mjög margir gera það. Og það mikil svona ljóða... Svo stór forlög, sko, það Sprotin, sem gefur út tölverst af þýddum bókum, til dæmis íslenskum bókum. Og það gefur út Gyrði núna, Kussikastið og hvað heitir hún, Fríða Ísberg kom fyrra, minni mig, og Jón Kalman og Auður Avo og fleiri. Já. Bara núna síðastliðið á, sko. Vá. Þannig að það eru ötulur þýðendur, það ekki bara þú sem sagt. Já, úr íslensku töluvert, já. Ekki með það, ég ekki einn þannig að verki, sko. Það töluvert margir sem gera það. En ekki svolítið spælandi hvað þá lítið af þýðingum á móti, sko, frá færisku yfir á íslensku? Já, það alltaf verið svolítið erfitt að koma færisku bókum að því. Íslenskir útgefundur virðast svolítið tvínála við að gefa út færiska bækur, en það sagði mér útgefandi hérna daginn að hann var búinn að gefa út 2 bækur á færiskar á íslensku og hvoru gekk eitt eða neitt. Þannig að það virðist bara að vera engin áhuga á þeim. Og þess vegna var hann svona eitthvað að vera sér við að leggja í fleiri útgáfur á færiskum bókum, sko. En nú, þetta ekki einhver svona... Ég býst við að það á við önnur forlög og aðrar útgefundur líka. En þetta ekki svona bara eins og svona einhver vítarringur þegar menn verða hrættir við að... Já, það þannig, sko. Það verður að koma bók sem verður svona sölu hæst eða selur vel, sko, að markaðum. Stendur sér vel að markaðum. Já, til að ná upp áhuga á athygli manna, sko. En hvernig stendur því að þú talar svona góða íslensku, Karl Jóhann? Ég var í háskólanum lengi, 6 ár. Það að vísu 40 ár síðan, en svo ég bara haldið þessi við. Þannig að þú komst hingað til að læra stúdera bókmenntir eða hvað? Já, íslensku bókmenntir, sko. Þannig að þú hefur alltaf verið í svona nánum tengslum við íslenskar bókmenntir. Já, á síðastliðnum 40 ára, það ber 40 ár. Frá 90, svona byrjum 9. áratugurs, 81, 82. En þú hefur ekki skrifað, þið hefur ekki svona dottið að skrifa á íslensku beinlínis? Nei, eina grein, sko, fyrir þessi. Stundum ræðu fyrir politikus færiska. Já, en hvernig tengist þá raunverulega þú trúir á eiginlega færiskuna og færiska menningu og getur aðeins sett okkur inn í pólitíkina svona betur, er þetta raunverulega 2 mjög svona andstæðar fylkingar sjálfstæðið eða ekki sjálfstæðið? Eða þetta mest megnis færingar sem að vilja sjálfstæði en vilja allir einhvers konar sjálfstæði, það bara spurningi bara hver langt menn vilja ganga í því, sko, og ég meðlimur Þjóðveldisflokksins. Við erum svona á því að við viljum helst bara vera sjálfstæði eins fljótt og hægt, sko, og þetta heitir læsing á færisku. Og svo aðrir flokkar svona svolítið meira og minna, sko, sjálfstæðissinnaðir, nema sjálfstæðis sambandsflokkurinn sem rígheldur í sambandi við Danmörku, sko, og telur að það sé eina lausn, sko, hitt kom ég alls ekki til greina, sko, og vilja eins lítið sjálfstæði og mögulegt Getum við svona, þetta er þessi fréttaritar, getur við sagt aftur þessa mismunandi flokka sem sagt sem vill... Já, það sem sagt, það nokkru flokka, þegar byrjum að sjálfstæði og það Þjóðveldi sem vill
full sjálfstæði alveg strax og svo fólkaflokkurinn sem vill það svona nokkuð veginn líka einhvers konar fullveldi og svo svo jafnaðarflokkurinn, Krataflokkurinn sem svona báðum áttun myndi ég segja og svo þessi kristilegu flokkur sem enginn veit alveg hvar flýtur í þessu og svo sambandsflokkurinn sem náttúrulega vill ekki sjálfstæði. Og hver sko situr við valda? Eins og stendur þetta samsteypustjórn þar sem þjóðræðisflokkurinn og svo okkar framsóknarflokkur sem líka svona sjálfstæðisflokkur einhvað það vill sjálfstæði einhvað í tægi og svo þarna jafnaðarflokkur sem í þessari stjórn og situr núna. Þannig að það þannig að það ætti að vera kannski pínultið stemning núna fyrir að vinna í þessum sjálfstæðismálum eða hvað? Það eitthvað það mjaka svolítið en það ekki aðal áherslan hjá þeim Þau kannski frekar í því að vinna í fjármálunum. Fjármálin, minnstakosti opinber fjármál svolítið vandamál hérna. Þarna mikil halli af fjárlögunum og spáð halvora milljarða halli á næsta ári, danska krónur. Það nú töluvert Þannig að það þeim mikil vandi á höndum og það reynt að vera að leysa úr því. Og óttinn, eða sem sagt, grýlan sú sem notuð hjá þeim sem vilja ekki sjálfstæði, það sem sagt að Færeyingar standi ekki undir sjálfu sér og muni fara til fjármála? Já, það aðalega það Það talar að velferðin myndi hrynja bara. Þjóðfélag myndi hrynja ef við tókum sjálfstæði. Þannig að þetta svona dæmi Það að minnst kosti boðskapur pólitíkin í sambandslóðum yfirleitt. Þó að það mikið í tísku heiminum að höfða til óttans. Skipta svolítið í tvo horna þarna líka. Sumir meira svona frjálslyndir og aðrir meira íhaldssamir. En svo ofta vill vera þá íhaldið svo frekar strest og ræðið ríkjum þar. En þú og fleiri trúi því að það sé raunverulega það þýði ekkert bara bíða eftir því að komast að vera alveg skuldlaus og vera í góðum málum og þá ætla að fara að biðja sjálfstæði og það veri þá kannski bara orðið á sett eða hver svona þetta einhvers konar stökk sem þú telur að þið þurfið að taka bara til að bjarga ykkar menningu og tungumáli? Jú. Við verðum að vinna að því að ná sjálfstæði fullu sjálfstæði. Spurningin bara hvernig við förum að því. Ég held ekki að færismenning hrynji út af því að það sé einhver hætta á því að hér verður menningarlegt hrun ef við náum ekki sjálfstæðin alveg strax. En það verður að vinna svona hægt og bítandi að því bara. Og hver helstu svona rök þín? Við eigum ekki annar að kosta völ, en það skiptast menn mjög í þú hortnarna. Það 50% sem kannski vilja sjálfstæði frekar fljótlega og önnur 50% sem vilja fara hægt í sækina. En Danir ekki beint á því að sleppa þessari svona auðlind eða þannig kannski. Danir svolítið lúmskir við það að halda í sínum vilja ekki. Ég held ekki að þeir séu sérstaklega þeir vilja það sérstaklega að láta okkur fara En ert þú svona virkur í eins og blaðagreinum og skrifum og umræðunni sem rithöfundur og sem... Já, ég verð svolítið virkur á fjersbókinni til dæmis og skrifa stundum greinar í blöðum.
En þú ekki beinlínis farið út í pólitík? Blöðin mjög fá hérna, það eiginlega bara eitt dagblað sem, vikublað sem kemur út, heitir Sósíalinn og það ekki hægt að koma að stað með einu sko fyrir mann sem mig sko, sósíalista og sjálfstæðissinnar sko. Já. En það blað frekar sko. Já. En það sem sagt raunverulega þeir sem eru sjálfstæðissinnar eru ekki endilega allir á sömu svona pólitísku skoðun á öðru leyti. Það líka málið sko, það skiptir sko yfir var það sjálfstæðismálið sko og svo aftur svona í félagslegum málum sko. Félagsleg afstaða eins og flokka mjög mismunandi. Þjóðveldið talið svona ganska frekar sósíaldemokratist eitthvað veginn eins og jafnaðarflokkurinn og draga mjög mikið sömu línu í félagslegum málum og svo þarna í núverandi stjórn þarna framsókn eða færeyski framsóknarflokkurinn. Hann frekar svona borgarlegur flokkur talinn sko. Vill frjálsa markað og frekar á í þeim áherslum sko. En hvernig, ef að má spyrja fréttarita frá Færeyjum, hvernig sko horfir Ísland við þér þar að við erum með sjálfstæði en hvernig finnst þér svona við fara með það? Til dæmis finnst þér við halda sjálfstæði okkar gagnvart einmitt auðurringjum og öðrum ríkjum, utanríkjastefnu og annarra ríkja og svoleiðis, eða hvernig horfir það við þér? Svolítið gildislega spurningi, áttar maður því? Já, þetta svolítið snúið sko. Það þetta kvótakerfi til dæmis og ég var að kalla einhvers konar fáeldi sem við virðist ráða ríkjum þannig sem ég finnst ekki gott. Og það sama að gerast hérna sko. Hér vísa ekki kvótar heldur svo kallað veiðileyfi sem menn fá gefins þannig að bara draga þetta kostaði þjóðfélaginu töluvert í velferð að minnst að kosti milljarða ári danskar krónur. Það þá raunverulega já og það einhverjir fáir útvaldir sem að fá úthlutað og eru þeir þá í sérstökum tengslum við herraþjóðina Danmörk? Nei, það frekar að þeir eru svona í tengslum við ákveðna flokka hérna sko. Já. Með ítökuflokkunum og svo þeir meira og minna stjórna öllu sko, kaupa upp hérna fyrirtæki, innflutningsfyrirtæki og alls konar fyrirtæki og stjórna mjög mikið umræðinni sko. En þannig að það er svona hægt að líta til Íslands sem fordæmis. Þetta svolítið svipað sko, myndin. En líka sem það hægt að líta til fordæmis en líka sem raunverulega ákveðna, hvað það, sem vítið til varnaðar líka. Ísland? Já. Já, það nokkru leyti sko, það engin ástæða að gera sömu skissum Íslandingar búin sko. Þannig að við reynum allt okkur á hvað við eigum ekki að gera til dæmis. Já. En að öðru leyti Ísland alltaf svolítið fyrirmynd á margum færingum sko, út af sjálfstæðum sko. Búið að vera sjálfstæð ríki í 80 árum. En hvernig finnst þér þetta hægt? Þetta hægt, já, þetta hægt. Við getum allavega sagt það og getum hvatt ykkur. Finnst þér Íslendingar vera svona nógu kannski ötulur í að hjálpa ykkur svona og vera í virkri samræði við ykkur og miðlæði svona, hvernig reyna að rifja upp hvernig við gerðum þetta og hjálpa ykkur eða eitthvað svoleiðis? Ég finnst það voða lítið það sko, menn eru svona hafa alla vara á þegar það kemur að blanda sér í málin hérna sko, út af Danmark gerir ráð fyrir og samstarfi milli Norðurlandanna yfirleitt bara. Já, en það nú svolítið eins og Íslendingar stundum það fengið sjálfstæði sitt en
en séu ekki í miklu tengslum við aðrar smáþjóðir. Þeir frekar alltaf sperra sig að vera vilja vera eins og stóru þjóðirnar. Já. En Færeyingar sem er kannski eðlileg, sko. En það er það þjóð sem getur ráðið sínum málum. Jú, en það er alltaf margir en það eru margir að tala um það núna, sko, ekki bara í utanríkismálum, heldur líka eins og í umhverfismálum, að það væri mjög æskilegt að sem sagt, vera með smáþjóðunum í bandalagi varðandi loftslagsbreytingarnar, sko. En það hefur einhvern veginn ekki náð. Ég skil það í rögg, sko. Já, ég skil þau líka, en maður skilur ekki alveg áhugaleysið, sko, á því. Nei. En segðu mér aðeins bara... Menn vilja ganga í ESB og það sem eftir gott, sko, að vera með join the big boys. Já, einmitt. Og þú talandi um það, þá býrð þú nú í London hlut af ári og þannig að þú hefur ágætist tækifæri til að fylgjast bæði með Færeyjum þegar þú ert þar og líka svona úr ákveðinni fjarlægð. Þannig að það er eiginlega mjög heppilegt fyrir okkur, svona fyrir okkur á samstöðinni að fá þannig fréttaritara. Já. Við mér finnst mjög fallegt hvernig Færeyingar hafa, það virðist vera mikil einmitt væntumþykja þegar við höfum lent í var ekki hruninu og í náttúruhamförum. Já. Í hruninu þá kom fjárhagsleg aðstoð frá Færeyingum. Já. Já, það kom nú slatt af penningu þegar verst stóð á. Já. Og maður vonar bara Íslendingar maður finnir ennþá fyrir þakklæti, sko. Að þetta verði kærleiksríkt samband. Já. Í gegnum bókmyndirnar, en ég ætla að sleppa þér núna, ég veit þú þarft að fara að skrifa og sinna Færeyjum, Karl Jóhann Jensen, rithöfundur og skáld. Færeyingur, þakka þér hjartanlega fyrir að koma og segja okkur fréttir og ef að segja bara sögur og ósögur, fréttir og ekki fréttir og ófréttir fréttir og ófréttir frá Færeyjum og ég vona að við getum hitti reglulega í vetur ef þú nennir. Það væri alveg hægt. Ok, takk kærlega fyrir sömuleiðis. Takk kærlega fyrir spjallið í bili. Já, sjáumst. Við biðjum að heilsa allir Færeyja. Já. Og næsti kafli við rauðaborðið eftir augnablik. Þarftan að tala borgarfulltrúa. Borgarfulltrúar Sósíalistaflokksins með viðtalstíma alla mánudaga klukkan 13:30 til 14:30. Það þarf ekkert að bóka tíma, endilega kíkjum við í Bólholt 6, 105 Reykjavík. Allt það besta ókeypis. Fáðu þér vatn að drekka. Samstöðin þar sem manneskjurnar koma saman. Já, það staða Sjálfstæðisflokksins sem kannski þá að vera það íslenskri pólitík í dag. Við höfum verið að ræða þessum undanfarna daga. Í gær var Vilhjálmur Egilsson að meta stöðu flokksins og hingað komnir tveir ágætir menn. Vilhjálmur Bjarnason, fyrrverandi þingmaður flokksins og Jón Kristinn Snæhólm, stjórnmálafræðingur og góður og gegn Sjálfstæðismaður, eða ekki? Jú, algjörlega. Ok, hafið þið áhyggjur af stöðu Sjálfstæðisflokksins? Sko, þegar að skoðanakannanir birtast með þessum hætti þá náttúrulega staldra maður við og maður ánáttúrulega að spyrja gagnrýna spurninga af hverju þessar tölur svona lágar. Við erum að horfa á tölur sem aldrei sést í kringu Sjálfstæðisflokkinn frá stofnun 29. maí 1929. Svo lágar að enginn hefði spáð þessu? Nei, það hefði enginn spáð þessu. En svo náttúrulega verður maður að horfast í það bæði sem sagfræðingur og stjórnmálafræðingur að ekkert ástand eilíft. Þú kannast sjálfur sem dugandi marxist tesu og syntesu og antitesuna, hvernig þetta getur nú orðið. Og það er bara hollt. Ég er búinn að vera í flokknum síðan ég var 15 ára gamall
og sýnt ýmsum trúnaðarstöðum, ekki eins vega miklum eins og minn sessunutir hérna og ágæti vinur. En stjórnmálaflokkar fara í gegnum bara ævi skeið eins og maðurinn sjálfur. Það eru góði tímar, það eru vondi tímar, það eru áföll, það eru sigrar, það eru ósigrar. Og það skiptir mjög miklu máli hvernig menn taka á þessu, hvort sem það manns eigin veikindi. Sjálfur fekk ég heilablóðfall fyrir 4 árum síðan og ákvað þá strax að taka þetta með jákvæðum hætti og gagnrýni hugsun og breytum lífsstíl og vera með jákvæðra lífsviðhorf. Og stjórnmálaflokkur álega getur tað með sér svona viðhorf. Það er að brattan að segja, við erum búin að vera í samfélagt í ríkisstjórn síðan 2013. Meira og minna síðan 91. Meira og minna, já, þau hræðilega ár skulum við bara ekkert tala þegar við vorum ekki í ríkisstjórn. En það er margt búið að gerast jákvætt. Sjálfstæðisflokkurinn leiddi þjóðina upp úr þeim öldudal sem kreppan var og tókst á við COVID og það er margt í þessu ferli sem okkur sjálfstæðismönnum hefur bara líka mjög illa við en á heildina litið held ég að sjálfstæðisflokknum hafi tekist vel upp. Nú hljómar bara eins og Bjarni Benediktsson segir að okkur hefur bara gengið mjög vel og Nei, ég bara hljóma eins og ég er sjálfur sko. Og ég tek það fram að ég hlustaði á þessar ræður, ég var ekki á flokksráðsfundinum, hafði bara allt annað að gera. En sko það er til sko tvenns konar gagnrýni. Það er jákvæð uppbyggileg gagnrýni og neikvæð gagnrýni. Og ég sem sjálfstæðismaður segi, ef við ætlum að ná okkur út úr þessum öldudal, þá verðum við akkurat að beita jákvæðri gagnrýni inn á við og átt okkur á því ákveður við erum þarna. Og til þess að átt okkur á því þá þurfa sjálfstæðismenn að eiga þetta samtal við forystuna því að í lok dags þá ber engin ábyrgð á þessari stöðu nema forystan og formaðurinn. Það er ekkert hægt að hlaupa undan því og ég er algjörlega ósammála þegar orðið við forystan, það er einn maður sem ber ábyrgðina og það er formaðurinn. Svo er hægt að taka sko og það á að taka flokkurinn réttri leið, hinn gamla og góða sígilda sjálfstæðisstefna að hopa og eigum við þá að spyrna við og setja hana í öndvegi. Og ég hef í mörg ár bæði í útvarpi og sjónvarpi og sérstaklega þá hjá heimastjórninni, hjá Ingvar Hrafni og með Halli félaga, þá hef ég bent á það að mér hefur fundist flokkurinn vera að þrengjast. Að því leytinu til að hann er með auðvalds yfirbragð, hann er með græðgis kapitalist yfirbragð, gróðapunga yfirbragð, það er hlustað á stærstu hagsmunahópana sem náttúrulega útgerðin núna í dag og hefur verið lengi og sjálfstæðisflokkurinn hefur látið þetta fagra slagorð og lindis einkunn sína stétt með stétt fara forgörðum. Þannig að það er alveg klárt að tannlæknafrúin í Skildingannesinu kýs sjálfstæðisflokkinn, menn að fiskvinnslukonan í Krummahólum er hætt því. Af hverju er það? Ég veit ekki, Vilhjálmur, vilt þú svara því? Af hverju er það? Já, það er nú erfitt að leita svara sko, ef við hefðum svarið á sendum við ekki hér. En sko minn datt nú hefur þú skoist inn að Jón Kristinn talaði eins og Bjarni. Sko ég ætla líka að tala eins og Bjarni og tala svona í megin stærðum. Sko mér er svolítið mikið í mun að fjalla hvað hefur gerst frá 1991 til okkar dags. Og þarna eru allir ríkisstjórnar, allir flokkar inni. Sjálfstæðisflokkurinn mest allan tíman, Framsóknarflokkurinn stóran hluta og á þessum tíma frá 1991 þá hefur kaupmáttur launa hækkað 2% á ári, nú tvöfaldast á þessum tíma. Og mönnum hætti svolítið mikið til að miða allt við neysluverðsvísitölu. Þarna tekið neysluverðsvísitölu og aðalaga laun að þeim breytingu. Þá hafa laun hækkað 2% ári allan þennan tíma og þannig inni kreppu ástand í upphafi. Þannig inni
hrun og ég leiðir þetta ekkert fyrir því, ég tek þetta bara beint og síðan hitt að hérna þær megin stærðir sem ráða alltaf mest hagstjórn hér í landi og valda skelfingu, gengisfellingar. Það hefur engin gengisfelling orðið. Það hefur orðið... Gengið hrundi nú í hruninu? Það hrundi í hruninu en það leitaði tilbaka að verulegu leyti. Það leitaði tilbaka að verulegu leyti og það var aldrei gjaldeyris þurrð hérna sem olli innflutningshömlum. Það urðu hömlur hér á erlendir fjárfestingu á ákveðnu tíma, gott og vel, og það skaðaði engan, nema kannski hugsanlega lífeyrissjóði. Þannig að það margt gott sem hefur gert á þessum tíma. En hins vegar þá hefur líka sagt það að þessi greining hans á tannlæknisfrúnni og fyrstvilskonunni að það eru hópur manna aðalega, menn, mikið af mönnum og þeim fylgja fjölskyldur sem ég kalla smákapitalista sem eru ýmsir smáir atvinnurekendur og einyrkjar að þeir og þá mér sérstaklega hugsað til sjómann út á landi að þeir eru hættir að kjósa flokkinn. Það að segja að flokkurinn hefur dálítið frosið í því að segja að þetta fiskveiðistjórnunarkerfi er það hagkvæmast sem ég getur búið við. Og þá segja þessi sjómenn, mig varðar ekkert þessa hagkvæmni. Sko, ég bara horfa á mig. Ég veit það að ég má veiða úr einhverjum 11-12.000 tonna potti og svo bara má ég éta þessum út í frís. Að smákapitalistarnir, henni litlu, Það er ekki kapitalistar, þetta er bara sem á einhverju litla skektu. Ég kalla þetta, þú hefur alltaf misskilið kapitalismann, ég horfa á þetta, ég kalla þetta smákapitalista, þetta eru einyrkjar sem að og þarna horfum við til Max Webers Kapitalismus und Ethik der Protestante held ég að bókin heiti eitthvað í þann úr þá áttina að það er að segja að þessi menn sem að vinna fyrir sér og fjölskyldu að á þá hefur verið settar hömlur og það hefur ekkert komið í staðinn og þessir stór útgerð vissulega skilar hún einhverju og meðal annars sennilega komið í veg fyrir þessi árvissu þrengingar í sjávarútvegi. Nú reyndar ferðaþjónustuna byrjaði á sama væl og sjávarútvegurinn var í á sínum tíma eins og mér komið það við, eða kemur mér það ekki við, þetta hver bara leysi sínu vanda. En Sjálfstæðisflokkurinn hefur ekki horft til þessara breyttu aðstæðina og miðað við ýmislegt gott. Ég get nú líka talað það sem að. Það er að segja að fasteignaverð hér á höfuðborgarsvæðinu hefur rokið hér upp úr öllu valdi. Það er bara gagalagú. Gagalagú. Og fasteignamarkaðurinn, lóðaúthlutanir, er ekki á forræði ríkisstjórna. Þetta er á forræði sveitastjórna. Og sá flokkur sem ræður þar mestu Samfylkingin í Reykjavík, hún fer með himinskautur núna og þannig að ef svo væri að þá myndu bæjarfélög undir stjórn Sjálfstæðismanna eins og í Kópavogi og Hafnarfirði þá væri bara brjálæðislegur uppgangur þar að vera að byggja húsnæði. Það er bara það er tölverð þetta er ekki alveg rétt hjá þér. Fækkaði fólki í Hafnarfirði. Nei, en það eru undir stjórn Rósu Guðbjarts þá hefur verið mjög mikið róða útlit. Fækkaði íbúðum í Hafnarfirði. Já, en það breyti því ekki að það hefur verið bæði í atvinnulóðum og í íbúðum mjög mikið og Garðabæri í stórsókn en Kópavogur hins vegar búinn með sitt landa mestu. Það er alltaf að benda á lóðutur Reykjavík. Ef það svo væri að þá myndi Kópavogur og Hafnarfjörður og Mosfellsbær þenjast út. Þeir gera það, þeir hafa gert það líka og þegar þessi lóðaskortur byrjaði eða þessi uppbygging hrunda aldamótin 2000 þá var mest öll uppbyggingin í Kópavogi
og og risin í þessu, það hægt að benda á lítil sveitafélagi eins og Mosfellsbæ. Mosfellsbær getur ekki bætt úr þessari uppbyggingu og þannig að fasteignamarkaðurinn bara því miður ekki á forræði ríkisstjórna, en ríkisstjórn kennt þannig að ég segi bara eftir allt og allt að það ákveðin forystuvandi, það vandi í þingflokknum, í Sjálfstæðisflokknum, það forystuvandi í Sjálfstæðisflokknum, það vandi í þingflokknum og það meira svo mikil vandi í þingflokknum að manglokkur maður eins og ég veit vart hverjir eru þingmenn og ég myndi ekki þekkja þá á götu og það ef ég ætti að fara í sakbendingu að ég get ekki sagt hverjir eru þingmenn Sjálfstæðisflokksins ef að þeim stilt upp í röð og þannig að sko Meinar þá að venjulegu þingmönnum sem bara haldið niðri og þeir fá ekki að tjá sig að við tökum ekki eftir þeim að ég var aldrei var við það að ég fengi ekki að tjá mig en geta þessi þingmenn tjá sig Ég þekki ekki það miklu frekar spurningu það hvort að sko, þeir megi tjá sig ég hef aldrei fundið fyrir því að mér hafi ekki verið heimilað að tjá mig utan einu sinni þar sem ég tjáði mig og lét mig lítt varða kvartanir undan því að ég hafi tjáð mig í því máli enda taldi ég að ég hafi staðið við þá skilmála sem voru settir út af því máli þannig að mér finnst þetta sko, þetta persónulegur vandi flokksins undir þá persónu Bjarna undir persónu Bjarna til dæmis og Bjarni hefur margt sér til ágætis og hefur leyst margt vel en stundum þá hann dálítið þunglamlegur í umgengni eins og ég hef reynt og ef hann honum gengur illa að halda hópnum saman honum gengur illa að halda flokknum saman kann ekki að vinna með fólki sem ólíka skoðanir hann heldur ákveðnum hópi þetta að sér og hinum fyrir utan það svona eins og ég hef hort á þetta og þá hann ekki hentugur formaður Sjálfstæðisflokksins sem ætti að vera svona tjaldbúðaflokkur þar sem hann væri svona ýmsa tjaldbúðum og ólík sjónarmið það bara fjör í tjaldinu hans það hefur alltaf verið svona flokkurinn hefur verið stór og víður þetta hefur verið bændaflokkur þetta hefur verið sjómanna og verkamannaflokkur þetta hefur verið þessir smákapitalista smá atvinnurekendaflokkur og Lágstéttafylgi mikill stuðningur með eldri borgara já, en svo getur nú líka sagt það sko aðstæður hafa breyst alveg óskaplega sko, mér var til dæmis bent á það fyrir nokkru að þetta fjöldafylgi Sjálfstæðisflokksins í Reykjavík það og þetta net sem Sjálfstæðisflokkinn hafði í Reykjavík og búin að missa þetta hafi verið kvöldskóli KFUM það að segja að þannig kom umkomulist fólk sem átti ekki kost á formlegri menntun fór í kvöldskóla KFUM og síðan voru hér Bennis og Sigurvilli Vísi Guðmundur Ásbjörnsson og Knútur Símsson og fleiri sem kom þessu fólki í vinnu hér og þar út borg og bí og þetta fólk var síðan svona tengslanet Sjálfstæðisflokksins þannig að já, ágætur maður og Jónas Haralds bankastjóri hann var ekki alltaf sjálfstæðismaður hann fór í framboð sem borgarstjórefni sósíalista 1946 og hann náði ekki inn hann var búinn að reikna þetta allt út að hann sem í 7. sæti myndi ná kjöri en vegna búsetu breytinga á stríðsárunum en hann sagði áratugum seinna við mann sem var að skrifa föður hans að hann hefði ekki áttað sig á þessu sterka tengslanetti sem að kom út frá KFUM í Reykjavík þannig að þetta sko þetta tengslanett flokksins hefur gjörbreyst og nú var ég ekki á fundinu hér á laugardaginn var í flokksráðsfundinum
En þarna var ákveðin hópur ungs fólk sem hafði sér frammi og ég átta mig ekki á hvaða fólk ég bara fyrir 7 árum að þá bara hætti ég mestuleyti afskiptum af stjórnmálum í gegnum flokkin, ég hef bara haldið mig að mínu vettvangi, ég hef skrifað mínar greinar í Morgunblaðið og reynt að vekja athygli á málum og sjálfum mér og svo framvegis, þó að það hafði nú ekki dugað í síðasta prófkjöri. En þetta persónulegu vandi flokksins, þetta ekki í raun málefnalegu vandi, borgaraleg öfl í landinu, þau eru til í rauninni hefur borgarastéttin stækkað en hún hefur ekki skilað sér til Sjálfstæðisflokksins. Ég ræddi við Vilhjálm Egilsson í gær og hann lagði eiginlega mest upp úr klofningnum þegar við Viðreisn fyrir út og sömuleyti kenndi Bjarna það, þetta verið klaufalegt að lofa það að yrði kosið aðildarviðræður en taka svo aðildarviðræðurna tilbaka vorið, hvað þetta? Vorið 2014 og það hafi orðið síðan kveikjan að stofnun Viðreisnar og að flokkurinn hafi ekki náð sér eða ekki haft sömu möguleikan á því að náð sér eftir það og það var skilgreining Vilhjálms Egilssonar og svo fórum við líka yfir því að það raunverulega hægt að horfa á miðflokkin þótt hann hafi klofnað út úr Framsóknarflokknum að þá það ekki síður klofningur út úr Sjálfstæðisflokknum eða við sjáum bara þá sem hafi sittið á þingi fyrir þann flokk og sama má raunverulega segja Flokk fólksins að þetta þarna sé verið að róa á svona fylgis sem að vanalega var við Sjálfstæðisflokkinn og þar fyrir þann flokk hafa sittið á þingi til dæmis Ólafur Ísleifsson og fleiri sjálfstæðismenn. Já, Ólafur var í Sjálfstæðisflokknum en þú nefnir þarna mál, þannig sé ég með mjög góða samvisku. Það er að segja afturkallun aðildarviðræðna. Ég hef nú, ég var allar minn þingtíma í EES málum. Ég var í EES nefndinni og ég var í sameiginlegri þingmanna EFTA og Evrópusambandsins og það þannig mála að það má ekki nefna þetta í flokknum. Það ekkert svæði á Íslandi, ekkert landsvæði á Íslandi jafn evruvætt eins og norðausturkjördæmi. Samherjakjördæmið. Samherja, Síldarvinnslu, Eskjukjördæmið. Þetta allt evrukjördæmi og öll þessi stóru fyrirtæki eru komin á evrusvæðið en almenni og laun sjómannana eru reiknuð út í evrum en borgað út í íslensku. Þannig að það ekkert svæði komið eins langt. En þarna þáverandi forsætisráðherra og Gunnar Bragi Sveinsson utanríkisráðherra, þeir keyrðu Sjálfstæðisflokkinn og Bjarna Benediktsson til þess að leggja fram þessa þingsályktunartillögu um afturköllun aðildarviðræðna sem ég taldi algjöran óþarfa. Ég taldi það að þau atvinnurekenda sem voru svona á evru hlið myndu láta sér það nægja að umsóknin lægja þarna og hegðunin væri að mestu leyti í þá átt og hún þannig. Til dæmis, ég tek tvær stofnanir sem við Ísland á ekki aðild að nema með seturétti við borð. Hefur ekki atkvæðisrétt. Það Evrópska flugöryggisstofnunin og Evrópska lyfjastofnunin. Í báðum þessu stofnunum unnin vinna sem okkur allsendis og ófært að vinna hér. Hún það viðamikil og byggir á mjög mikil sérfræðiþekkingu. Og þegar kemur til ályktunar þá hafa aldrei verið greidd atkvæði þessu stofnunum mér sagt. Vegna þess að það búið að vinna tæknivinnuna og hér lausnin. Þetta til dæmis varðar upptöku eða markasetningu lyfja og lofthæfi flugvéla. Við erum að fara í gegnum erfitt skeið í þeim efnum, til dæmis Boeing Max-vélarnar, að sú vinna sem Evrópa lagði fram, að við hefum þurft að vinna þessa vinnu sjálf hér. En af hverju tekur þú dæmi þessu? Að því að ég að segja það, að hvað við erum komin nálagt Evrópusambandinu
Ég má aðeins tjá mig sko Evrópusambandið og hvað svo umræða hefur gert innan sjálfstæðisflokksins. Þá vil ég ekki kenna Bjarna alfarið þetta. Þetta á sig dýpri rætur og alveg... En hefði hann ekki mátt lesa þetta betur með því að hleypa ekki þessari þingsláttartillögu í gegn, vitandi það að hún myndi kljúfa flokkinn? Skulum koma því eftir. Sko, ég var einu sinni ungur sjálfstæðismaður og mitt hjarta slær í SÚS. Og ég var að formaða SÚS, ritstjóri stefnis, formaður utanríkisnefndar. Og þegar ég var að formaða SÚS, þá var Guðlaugur Þórðarson formaður. Við fórum og stofnuðum félagskap sem heitir enn þann dag European Young Conservatives eða evrópskir ungir íhaldsmenn og ég var varaformaður þar í 4 ár. Við fórum út allan Evrópu og sérstaklega til Austur-Evrópu og vorum að koma á fót hægri sinum að borgaralegum unglega-hreyfingum í Póllandi, Íslandi, Lettlandi, Litáen, Ungverjalandi, fórum til Albaníu og vorum þar. Og þá þessi Evrópu umræða mjög að þróast mikið og við komumst að því að hún væri að þróast þvert á okkar klassísku sjálfstæðisstefnu sem fullveldi þjóðar, fríverslun og svona almenn menningartengsl án þess að vera reglugera það og setja eins og var gert löngu á undan sem þróast í Rómarsáttmálanum. Og þessi umræða var mjög lífleg í sjálfstæðisflokknum alveg frá svona 89 og til svona 2005-06 og menn höfðu bara heiðaleg samskipti. Sumir voru Evrópusinnar, aðrir voru það ekki og þetta var rætt á landsfundi þangað til einn góðan viðdag á einum góðan landsfundi, þá var þetta bara bannað. Og maður eins og Vilhjálmur Egilsson rekinn úr ræðustóli og fleiri og þá var komin svona týrani í umræðu sjálfstæðisflokksins sem mér fannst kristallast mjög leiðilega núna helgina. Hvernig þá? Það ekki opinn ræðustól. Þú getur ekki hvatt þér máls og talað það sem þínu hjarta stendur næst. Og það afskaplega mikill ljóður á vinnubrögðum innan sjálfstæðisflokksins. Þið með ræða þetta á ungi sjálfstæðismenn, sko, þegar við vorum ungi sjálfstæðismenn, þá sögðum við, það betra að vera samviskuflokksins heldur samviskubitflokksins. Og þannig eiga á sjálfstæðisfólk að virka og það var bara slegið snirtilega á puttana á þeim, sem betur fer. Hefur þó SÚS og Heimdall döngun í sér til þess að láta sér heyra eftir fundin og segja bara þetta gengur bara ekki. En þetta partur af vandanum og það sem við erum hérna að gera að við erum að skilgreina og fara kannski onni í söguna og sko Viðreisn verður til vegna þess að það var bara rúllað yfir þetta fólk sem voru Evrópusinni. Ég Evrópusinni, ég fríverslunarsinni en ég ekki Evrópusambandssinni. Og menn eiga að hafa þessa lifandi umræðu okkar utanríkismál, utanríkisverslun og menningarleg tengsl við önnur ríki og það á ekkert að vera bara ein lína, einhver svona fundamentalismi sem ræður og þú mátt ekkert fara út fyrir hann. En líklega hefur forystan á þeim tíma metið þessi svo að það var eiginlega betra að losna þetta fólk. Þannig að það var ekki að trufla fundina hérna inn í flokknum. Nei. Heldur það ekki að mynda þannig? Það var ekki alls ekki. Ég held að við erum sterkar og eftir. Nei, ég held að það var alls ekki matið var það að við myndum komast upp með þetta og enginn myndi segja neitt. Menn myndi kyngja þessu. Og það skákblindan í stöðinni. Og það skákblindan, já, það staðan og hérna og ég ætlum ekki að segja það að ég fengi refsingar fyrir mína afstöðu vegna þess að ég sagðist ekki myndi greiða atkvæði með þessari þingsályktun og ég mælti gegn henni á sínum tíma og svo endaði með því að þessi þingsályktun rann út í ekki neitt. Ég man með þessi upphaf ræðu minnar hvernig ég orðaði þetta í fyrstu umræðunni. Ég sagði það að þessi þingsályktun var eins og
lélegur plokkfiskur og vondu veitingahúsi og það voru vikur og eftir það sem að menn voru að reyna að ráði í það hvað er raunverulega einhverja merkingu sem þingsáldum til þetta er náttúrulega mikið áfall við erum að horfa á innstæmi að sko klofning sjálfstæðisflokkurinn hefur klofnað áður og oft áður en hann hefur svo hefur þetta veðrast inn í flokkin aftur og oft á tíðum hefur þetta verið persónulegt ég meina Albert Guðmundsson, Gunnar Thoroddsen og fleiri héraðshöfðingjar Eggert og hvað heit hann Eggert Haugdal og fleiri svona héraðshöfðingjar þetta veðrast inn í flokkin var ekki ríkjandi hugmynd á þessum klofningstíma sem þetta nefna Gunnar og Geir og borgarflokkurinn ríkjandi hugmynd að markmið flokksins var að ná þessu saman aftur það er bara ekki búið að vera í 10 ár og menn komum tilbaka alveg sjálfviljur þetta var bara, þetta tímabil var búið Gunnar Thoroddsen var búinn að ná fram sínum framaþosta og Albert Guðmundsson náði að sparka það duglega í flokkina eftir því var tekið enda vanur í boltanum og menn kom alveg heilsteyptur út úr þeim klofningi en það sem gerist það fara 2 mjög mikilvægir forystumenn úr flokknum það er fyrrverandi formaður og forsætisráðherra Þorsteinn Pálsson og fyrrverandi varaformaður flokksins Þorgerður Katrín og það er stór biti sem menn gátu ekki alveg kynnt og það sem mér svíður mest er að sko maður bara þekkir það úr sögu Sjálfstæðisflokksins og ég er náttúrulega þá ungur að ég var ekki staddur en Jóhann Hafstein til dæmis var bróðir afa míns, Jóns Kristins Hafstein og þegar menn gerðu sér grein fyrir því að það væri þess virði að hittast og tala og laga þá gerðu menn það og báðust afsökunar og féllust í faðma en ég hef ekki séð neinar svoleiðis tilraunir af hendi forystu Sjálfstæðisflokksins og það er miður því að það er grundvallaratriði Tvisvar sinnum Þórdís Kolbrún tala eins og það ætti að vera opin hurð í átt af Viðreisn ég hef ekki heyrt það allt í fína ég hjó mjög eftir þessu en ég hef verið að hlusta eftir þessu á forystu flokksins en ég heyri aldrei ég hef þá þú bara hefur betri pólitíska heyrn en ég því að ég hef aldrei heyrt vinsamlegan tón til fólksins í Viðreisn. Þetta eru bara einhver Evrópusinnar og þar á meðan er þetta að svona Hannes Holsteinísku kommunistar sko. Og farið við fyrir betra. Þú veist og það bara slegið á þetta fólk og það er afskrifað en þetta er allt góðir og gegnir sjálfstæðismenn. Borgarar þengjandi fólk sem á að vera í baráttunni fyrir frelsi og manngildi Íslendinga viðskiptum, akkurat og öflugri menningu og útrás Íslands og þetta er allt samherjar okkar að lækka skatta, minnka ríkið þetta er það sem sjálfstæðisstefnan snýst og auðvitað átt að lið heima í sjálfstæðisflokknum vegna þess að sundra þá vitum við hvað gerist það kemur hérna hólskeifla einhverjum populískum vinstriflokkum og fara með landið til helvítis En sko það er annað sko til dæmis eins og sko þegar miðflokkurinn verður til lítur út eitthvað geti haldið að vera klofningur út úr Framsókn en þegar tími líður kemur í ljós að þetta er miklu meiri klofningur út úr Sjálfstæðisflokknum þetta er greinilega klofningur út úr Framsóknarflokknum þegar þetta formari fer en ef þú skoðar þá sem eru í forystu já, núna er það þannig að ég eiginlega finn ekki miðflokksmann sem ekki hefur verið í Sjálfstæðisflokknum það er, já, og þá er það útlendingamál sem að hafa hérna kannski farið úr böndum hér að ég hef skrifað nokkra í þessum hálfsmánaðalegu píslum mínum hef ég skrifað nokkra greinar útlendingamál og ég hef fengið alveg undarlegar móttökur þar sem að ég hef varað við óheftum innflutningi fólks vegna áhrifa á til dæmis heilbrigðiskerfi, áhrif á skólakerfi. Og þá ertu að tala bara EES opna vinnumarkað? Já, ekki bara opna vinnumarkaðin heldur fyrir utan vinnumarkaðin hælisleitendur. Það er náttúrulega fyrst og fremst þeir sem hefur verið boðið hingað frá Úkraínu og Venesúela. Já, ég boðið Sjálfstæðisflokksins að hluta til og þetta, sko, hinn opni EES vinnumarkaður, hann er
sko, við höfum engar skyldur við það fólk, ekki nokkrar. Það fólk kemur hingað á eigin vegum, ræður sig hjá einhverjum atvinnurekanda og þannig að það bara gengur inn í íslenska vinnumarkað án nokkurar sérstakrar verndar eða aðstoðar. Hins vegar þeir sem koma annars stað frá, að þeir eru ofta tíðum hælisleitendur og með stöðu hælisleitenda þá hafa þeir alltaf aðra stöðu heldur en EES vinnumarkaðurinn. Og minni rétt? Já, nei, ekki minni rétt, þeir hafa stundum meiri rétt. Þeir hafa meiri rétt á aðstoð. Og vegna þess að megi ekki vinna? Þeir hafa ekki rétt á því að bjarga sér? Já, þeir hafa ekki rétt til að vinna til að byrja með. Þeir hafa ekki kennitölu, þeir geta ekki veitt sér húsnæði, þeir geta ekki unnið. En þeir hafa annar rétt. Ég geta fengið tíma að vinna kennitölu. Og þessi, Íslands samfélag bara ræður ekki við þetta og til dæmis að ég man eftir að Katrín Jakobsdóttir sagði það að þessi aðflutningur hefði engin áhrif á húsnæðismarkaðinn. Húsnæðismarkaðurinn gerir ráð fyrir ákveðin náttúrulegri fjölgun og hugsanlega einhverjum EES tilfærslum og EES tilfærslan er meira út á landi þar sem ófaglært verkafólk hefur komið í störf, jafnvel það sem hefur orðið mjög mikil tilfærsla á vinnumarkaði. Viljanur, allt þetta nú mannanaverk. Já, þetta mannanaverk en ég er að segja... Þú ert að segja það að miðflokkurinn eiginlega hefur vaxið á mistökum sjálfstæðisflokksins við að reka... Má ég klára mína ræðu og ég segi svo Winston Churchill, ég skal ekki, sko, hætt þú að tröfla mig eða ég að tröfla þig. Já, en ég ætla að klára það og segja það bara í stuttumál. Ég fengi undarlega mikil viðbrögð, ekki frá sjálfstæðismönnum, heldur af vinstri kantinum. Á vinstri kantinum, ekki af gömlum framsóknarmönnum, heldur af vinstri kantinum. Þessi fólk hjartanlega sammála mér og segir að loksins tali einhver sjálfstæðismaður eins og þau hefðu viljað segja. Aðeins samtöðu klopningin, ef að sjálfstæðisflokkurinn var á ykkar ungdómsárum svona tjaldborg. Þegar Viðreisn fer út, þá náttúrulega eru Evrópu sinnar sú tjaldborg. En það sem hefur gerst að einhver leiti er að Viðreisn hefur tekið upp til dæmis gagnrýni á landbúnaðarkerfið sem að fyrir ekki svo löngu síðan átti sér bólfestu inn í sjálfstæðisflokknum þótt að landsbyggðarfylgið hafi alltaf varið landbúnaðarstefnuna, að það var svona gagnrýni á að það var ekki viðskiptafrelsi í þessu, sama með gagnrýni á kvótakerfið sem að var inn í sjálfstæðisflokknum, meðal annars inn í Morgunblaðinu á 10. áratugnum. Það voru sjálfstæðismenn sem að klufu sig út úr flokknum út af sjávarútvegsmálum og fóru fyrir í Frjálslynda-flokkinn. Þannig að sömuleyti þá voru þessar tjaldborgir, ég veit ekki hvað voru stórar, að það tilheyrir orðið Viðreisn núna. Þú nefnir gagnrýni á hælisleitendastefnuna og sem ég veit ekki hvað að kalla eitthvað svona þjóðlegt íhald eða eitthvað svona. Ég meina sem hefur alltaf verið til inn í sjálfstæðisflokknum. Þetta er ekki þjóðlegt íhald, þetta er bara kalt mat á mögulega samfélagsins til þess að takast á við þetta hlutverk. Já, en það er röddin sem að þetta fólk fyrir kjósendur sjálfstæðisflokksins finna, það er frekar í miðflokknum. Já, það kann að vera. Ég ætla að segja eitt miðflokkinn. Leið og Sigmundur Davíð fer og hættir í pólitík, þá veðrast þessi flokkur í burtu. Það er svo Trump. Þetta er einsmannsflokkur og ég mun segja líka Viðreisn, það er Þorgerður Katrín sem er öflug og fylgin sér og vinsæl. Ef að hún myndi segja á morgun, heyrðu ég er hættur sín, nefnst ekki, þá myndi þetta fólk koma heim. Þetta minnir svolítið á borgaraflokkin í den og þetta er karismatist persónufylgi þeirra tveggja sem þarna er og jafnvel með Ingu Sæland sem gjörsamlega það er nú helst við hana sko, það er algjörlega óhugsandi að hugsa á fyrir sér hún lappar inn í 1000 manna partí og það þagnar allir þegar hún kemur inn. Þetta er þannig ára og þetta er, þú myndist á Max Weber, þetta er þessi karismatíski eiginleiki sem sumir hafa og sumir hafa ekki. Þannig er þetta bara. Sjálfstæðisflokkurinn, þú talar tjaldbúður, ég tala miklu meira. Þetta er sterkur píramídi sem er búin að veðra af sér 100.000 pólitísk áföll og mun alveg gera það, ég hef þá trú og ég er ekkert að afskrifa hann og þess vegna er ég að kalla eftir þessari uppbyggjandi og góðu gagnrýni og til dæmis eitt
sem ég ætla að segja bara beint við minn ágæta sessunit hér, að hann fór í prófkjör og náði þar bara ágætis kosningu og hefði farið náði sæti sem hefði skilað honum þingsæti. Algjörlega. Ég satt í kjörnefnd sem samþykti það á síðustu stundu að setja konu í staðina því það voru þarna 6 kallar í efstu sætunum. Það voru 4 kallar í efstu sætunum. 4. Tókst það hann á þingsætið? Ég tók þátt í því og ég er búinn að biðja afsökunar af því að það sko svona misreikna með svo. Við heldum í þeirri kjörnefnd í Reykjanesi, eða í Kraganum, að við gætum ekki boðið þetta fram þó að lýðræðið hefði sagt að þetta væri niðurstaðan. Og þetta eiga menn ekki að gera, annarkvort fara menn í prófkjör og menn standa við prófkjörið eða ekki. Menn eigi ekkert að vera með puttana í þessu. Það ef þau vilja hafa kynjakvóta þá verður bara að hafa það í prófkjörinu. Þess vegna, en ég er á móti þessum kvótum. En ef þau vilja hafa það þá eiga að vera fyrirfram. Það sem ég ætla að segja er að það sem ég sakna við Sjálfstæðisflokkinn eru týpurnar sem voru inn á þingi. Hann er týpa, þessi maður. Hann er, þú veist, það er alltaf gaman að hlusta á honum, hann veit allan fjandann, þetta er ekki þessi flatneska, sko, upp með dalinn og niður með fjöllin, hérna er Sjálfstæðisflokkurinn, flatur eins og Danmörk, hundleiðilegur. Þá að vera gaman í pólitík og maður á að skella sér á lær þegar einhver forystumaður fer upp og heldur ræðu. Ekki með einhverja aulabrandara sem þeir lásu aftan á kornflökspakkanum árum fóru í ræðustól. Þetta er bara bull. Það vantar meiri karakter í flokkin. Ok, herðu, Bjarni er formaður og búinn að vera formaður lengi og það er, má alveg halda því fram að það hefur verið lengi að fjara undan honum. Man sér það bara í afstöðu almennings til hans, mörg mál hefur orðið þungbær, það hefur alltaf verið að tala um hans sem svona teflómaður og getur staðið allt af sér, en það á sér umverulega, maður finnur það ekkert í könnunum, það er bara hægt og bítandi fjarað undan trausti þjóðarinnar á formann Sjálfstæðisflokksins. Þú verður að við ekki neitt, það er búið að níðast á manninum síðan hann tók við. Það fylgir bara djobbinu, sko. Já, en sérstaklega rætið. Nei, það fylgir bara djobbinu, sko. Ég skal bara segja það, þetta var formann Sjálfstæðisflokksins, þá bara ef þú þolir ekki hitann, þá bara verður að fara út úr eldhúsinu. Algjörlega, og bara fara að snúa þar að líka. Ég er algjörlega sammála því. Ég meina, þú ert formaður flokks, þú færð þinn skerf sjálfur og ekki eftir að kvenka. Ég er ekki að segja það, en sko, það er tvennt ólíkt að hafa sko pólitíska mótbyr sem er þá reistur á pólitískum ágreiningi en ekki persónulegum, sko. Ja, ok, en hann er, ég veist að segja þetta fara svona 3 ár aftur í tíman og segja, ég meina þarna var nú eiginlega ljóst, sko, flokkurinn yrði að finna næsta formann. En þá kemur eiginlega það í ljós að flokkurinn er svolítið svona klofinn á millri hópa sem eru að berjast völdin eða fyrir sinn frambjóðanda með einhverjum hætti, að það er ekki hægt að sjá það að hóparnir sko geti sætt sig við að hinn vinni. Og þar alvegandi sætti fólk sig við að hafa Bjarna áfram. Nei, hvernig var það með Gunnar og Geir? Það var járn í járn. Og hvernig var það með Þorstein og Davíð? Sko Davíð reyndar hafði nú ekki langa baráttu til formanns. Mjög stutta. Mjög stutta og rétt marði. Og rétt marði og það var nú þannig líka sko hér lengi vel að það var alltaf tilbúinn í pottunum vara maður, sá næsti var tilbúinn og til dæmis Davíð var varaformaður. Já, en ef við förum lengra aftur að í borgarstjórn Reykjavíkur þegar Gunnar Thoroddsen er borgarstjóri að þá er strax í kosningu 1954 settur í sæti á lista ungur maður. Og honum er ætlað að gjöra svo vel að binda sig ekki vegna þess að hann á að taka við. Geir Hallgrímsson. Og sem er nú sennilega með bestu borgarstjóri sem hér hafa sittið. Og síðan... En hann tapaði alltaf vinnum manni meðan að Gunnar Thoroddsen vann alltaf við mann. Já, en sko Gunnar Thoroddsen vinnur náttúrulega sinn stóra sigur út á alveg óskaplega vonda vinstri stjórn 1958.
og þannig að það hjálpaði Gunnari verulega en hann fór í gegnum fleiri kosningar. Ok, þú ert að segja að það hefði alltaf verið svona arftakinn verið ljós. Og síðan það er ekki núna. Síðan er það Birgir Ísleifur Gunnarsson sem tekur við keflinu og síðan er það Birgir sem að leggur til að Davíð taki við keflinu. Kornungur maðurinn? Já, hann er til þess að gera kornungur, hann var hvað var Davíð gamall? Hann er 34, hann er 30 þegar hann tekur við keflinu. Já, en hann verður borgarstjóri 82, já, en hérna hann er 30 þegar hann tekur við keflinu. Hann er í forystu stjórnar. En það hefur því miður ekki, jú, og síðan er það 83 þegar Geir hættir að þá eru 3 frambjóðendur til formanns, það er Birgir Ísleifur Gunnarsson, Friðrik Sófusson og Þorsteinn Pálsson og Þorsteinn vinnur. En það var minn fyrsti landsfundur. Og ég sé ekki í dag með fullir virðingu fyrir þínum formanni Sús og núverandi utanríkisráðherra, þá sé ég ekki alveg svona menn og til dæmis... Þú meina að þú sér ekki fyrir þér að Þórdís Kolbrún verði kjörið formaður með góðu meirihluta? Ef við tökum mann eins og Friðrik Sófusson sem getur vaðið á alla og talað við alla og allir dásta Friðrik Sófussoni vegna þess að hann hefur ákveðin karisma mikla útgeislun þó hann hafi tapað í þessum kosningum. Og aftur var hann ekki, dróð hann tilbaka varaformannsframboðið sitt þegar Davíð vildi vera varaformaður? Já, þá dróð hann tilbaka og verður síðan varaformaður aftur. 89. 91. Nei. Þetta er 91 kosningur og 90, þetta er rétt. Nei, Friðrik, hann dregur sér tilbaka 89. Og verður aftur varaformaður 91. Þegar Davíð verður formaður. Þegar Davíð verður formaður og þá er hann búinn að vera, hann er einn af nokkrum varaformenn Sjálfstæðisflokksins sem hafa verið varaformenn tvísvar. Já, akkurat. En Vilhjálmur, þú ert að segja að þú sér ekki fyrir að Þórdís Kolbrún þótt að hún hafi haldið, hún hélt náttúrulega framboðsræðu formanns. Já, hún hélt framboðsræðu formanns en ég nú er ég bara með þetta ástandið út í bæ eins og ég hef getað gert núna síðan helgina. Ég var ekki á hundinum. Nei. Ég hef sagt það hér að ég hef enga trú að hún náði að vera formaður í Ísflokkum. Og það byggi ég bara á því hvað sjálfstæðismenn segja við mig. Ég er ekki viss það heldur og því miður að þetta vantar þetta þétta gamla kvöldskóla KHM-net sem að flokkurinn hafiði mjög lengi. Það er til staðar. Nei. Þú ert að tala við formann úr 2 hverfafélögum, þetta er til staðar. En oft er bara mórallinn í svona samtökum eða flokki ekki nógu góður. Og það byggist svolítið á því að þegar að forystummaðurinn er fjarlægur, hann er að sinna öðrum hlutum og fólk er ekki að tengja beint við hann. Því miður þá er þetta þannig. En ég skal segja þér algjörlega og hvernig þetta verður. Ef að Bjarni tekur það ákvörðun að hætta sem hann hlýtur að gera. Já eða nei. Hann mun fá þetta er bara þannig, ef hann hættir, þá hættir hann og það verður nýr formaður flokksins og sá formar verður forsætisráðherra. Það mun aldrei ganga að Bjarni verður forsætisráðherra eins og hann hefur búin að lýsa yfir til loka kjörtímabilsins. Það mun ekki ganga hafa formann flokks í meirihluta á þingi í ríkisstjórn sem er ekki forsætisráðherra. Það mun aldrei ganga. Þú nefndir þegar Þorsteinn var kjörinn. Þá var flokkurinn í svona fáránlegum vandræðum. Það var ekki forsætisráðuneyti. Það var reyndar ekki forsætisráðuneyti. Það var ekki ríkisstjórn. Það var vond staða. Það var mjög vond staða og við erum ekki að fara í hann aftur. Við erum bara búin að læra. Það er bara þannig. Ef þetta er þannig og þess vegna var Bjarni svolítið tvísaga á þessum fundi að mér fannst. Ég er að hugsa minn gang með formennskuna en ég ætla að leiða þessa ríkisstjórn til enda.
klára verkefnið. Og það bara gengur ekki upp. Sögulega séð, þá hljóta sjálfstæðismenn að vera búin að læra að formaður flokks sinns getur ekki verið áhrifslaus einhvers staðar út í hafsuga. Þetta skaðaði flokkinn hérna 93, þangað til að Þorsteinn Pálsson fór í þá afferu að bola Alberti Guðmundsson út og tók þarna sjálfu við hérna fjármálaráðuneytinu og síðan eftir allt þetta brölt í prófkjörinu og hafskiptsmálið og allt þetta dót með Gwen Djaka, þá átti að ýta Albert út og þá bara fór stór hluti af sjálfstæðisflokknum sérstaklega í hérna Reykjavík bara burtu og sýndi bara flokksforystunni í 2 heimana og Þorsteinn Pálsson bar aldrei sitt barn sem formaður eftir það. Og líka eftir náttúrulega tapið í kosningunum að fara niður í 27%. Algjörlega. Þannig að við erum ekki að fara að endur bara einu sinni náða að fara yfir. Þannig að þetta eru bara 2 möguleikar. Það landsfundur í febrúar. Bjarni heldur áfram. Á þeim grundu til hans að það bara engin sátt Já, en Jón, má ég þá spyrja þig, ef hann tekur það ákvörðun, heldur að fá ekki mótframboð? Nei. Ef að Bjarni, þetta sé bara sjálfdjað með Bjarni segir, heyrðu, ég bara horfi á minn pólitíska feril og ég ætla ekki að hætta hérna miður í kjörtímabili aftur með mína ríkisstjórn. Já, hann búinn að segja þetta að klára kjörtímabilið sem forsætisráðherra, þá hlýtur það að fylgja að hann ætli að verða formaður. En af hverju þá Þórdís Kolbrún, sem ætti að vera hans nánasti samstarfsmaður, að halda framboðsræðu? Hún bara ræður hvað hún gerir. Hún hlýtur að vita það að hann ætla ekki að fara áfram. Nei, það er enginn búinn að tala um þetta. En finnst þér sjálfum ekki einkennilegt að gefa þessi 2 mismunandi skilaboð út? Þetta bara maður sem ætlar að hanga ákvörðu sinni og hann vil halda öllum leiðum opnum til þess að geta tekið ákvörðu sem á sig. Það er kannski pólitísk klót, en þá er hann því. En hann er að róta upp andrúmsloftinu í flokknum með þetta. Með því til dæmis að það eru 2 konur sem bera formanninn í maganum. Það er varaformaðurinn og síðan er það Áslaug Arna. Og hún er að vængja sig út allan bæ. Það vita menn. Og þær 2, eftir því sem ég heyri, þær hafa sína fylgismenn. Áslaug Arna er miklu sterkari, hún hefur miklu meiri kosningamaskinu, hún er mörgu liti pólitískari. Þórdís Kolbrún er meiri svona áferðar feguri sem sjálfstæðis sameiningatákn, en hún hefur bara enga kosningavilja. Hún hefur enga takka til þess að ýta á og það fer allt í gang. Ég tilheyri nú kosningavilja sem við köllum einu sinni Björnsbakaríið og það er Guðlaugur Þór. Heldur hann farið aftur í framboð? Ég ætla bara að tala út frá minni tilfinningu að Guðlaugur Þór hefur hlut að berjast fyrir einhverjum einasta embætti í sinni pólitík sem hann byrjaði í sjálfstæðisflokknum. Alveg frá því að hann var formaður ungra sjálfstæðismann í Borgarnesi og bæjarfulltrúi og síðan í borgarstjórnin og fór þar inn. Alltaf hafa menn aldrei boðið velkomin, alltaf þurft að brýna á sig gogginn, reima á sig takkaskóna og berjast fyrir því. Og fyrir það hefur hann auðvitað átt andstæðinga. Ég skal bara segja það núna. Einu sinni var að kallaður upp á skrifstofu í Morgunbladshúsinu. Þar satt ritstjóri Morgunblaðsins, Styrmir Gunnarsson heitinn, ságæti maður, og sagði, hvað vilt þú eiginlega upp á dekkir? Áttað þú því ekkert á því, þú þarna ættleiti maður, að fólk eins og þú getur aldrei orðið forystumann í Sjálfstæðisflokknum. Þetta var hrokin og Guðlaugur Þór er ennþá að mæta þessum hroka. Ennþá, á öllum vígstöðum. En þetta er besti utanríkisráðherra sem við höfum átt, besti heilbrigðisráðherra sem við höfum átt og hann verður besti formaður flokksins vegna þess að í gegnum hans áru og karisma stendur eitt, og veistu hvað það er? Stétt með stétt. Þannig að þú reiknar með að hann fari í... Ég bara heimta það. Ég ætla nú ekki að taka undir með því að hann verði besti formaður Sjálfstæðisflokksins. En heldur hann hafi séns? Já, hann hefur ákveðin séns og hann hefur ákveðna maskínu Ákveðna maskínu? Hann hefur ákveðna maskínu, já, hann hefur ákveðna maskínu og þá ætla ég að halda áfram vegna þess að vandamál Þórdísi Kolbrún er það að hennar kjördæmi er svo lítið og kannski er hún svo
mikið tengd bara minnsta kjördæmi og það sennilega næstaðist það stórt af Flatarmáli en hún bara í öðrum jaðri kjördæmisins og ég veit ekki hvað bændur í Skagafirði segja við hana þegar hún kemur og þeir myndu váli spyrja hver ert þú vina mín? En henni tók samt að vinna Harald Benediktsson Já. Sem svona höfðingi. Hann sveitahöfðingi en hann sveitahöfðingi í sko þéttbýlið, hún hefur meira þéttbýlisfylgi heldur en hann hefur líka ákveði kennivald sem formaður flokksins hefur ætíð. Varaformaður? Nei, ég tala að Bjarni Ben beitti sér fyrir hennar. Já, ok, en hérna ákveði kennitök. Hann beitti sér líka fyrir Áslaugu í samkeppni við Guðlaug Þór. Alltaf. Ég meina það sko við skulum bara tala íslensku. Bjarni Ben og Guðlaug Þór eru tveir áhrifamenn sem hafa byggst á völdin. Bjarni Ben hefur haft auðmagseigendur flokksins, fyrirverandi áhrifamenn Morgunblaðsins, fyrirverandi formenn, ákveðna svona stútunga sem alltaf hafa verið með betlihanskan í flokknum, gimmir og alltaf hann á fjósbyttanum. Guðlaug Þór hefur aldrei verið þar, hann hefur þurft að berjast fyrir ykkur einasta skrefi sínu innan flokksins. Vilhjálmur Bjarnason, hefur trúið því að Guðlaug Þór getur orðið formaður Sjálfstæðisflokksins? Það getur allt gerst og ég segi hann Kaustu það síðast? Ég mætti nú reyndar á fundin til þess að fyrst var hans kjósa Helga Ás Gretarsson ritara og ég fór aldrei inn í salinn nema rétt í dyragættina til þess að geta hent atkvæðinu í kassa og nei, ég gerði það ekki einu sinni við skulum ekki tala um það hvernig ég greiddi atkvæði en ég greiddi líka Jónu Kristný Sæhólm atkvæði sem varaformanni og fyrir það ég ægilega þakklátur og hefur reynt að rísa undir því trausti. Kaustu þá varaformann og ritara en ekki formann? Já. En ég sá enga aðstöð til að kjósa formann ég var settur út og mér var fyrst og fremst amt það að Helgi Ás kæmi þarna inn, ég vildi að kæmi eitthvað ný og fersk mynd þarna inn og ég taldi að hann vera það en hann átti ekki því miður greiða leið. Þetta samanlaði Jóni að ef að Bjarni kýs að vera áfram, þá mun hann ekki fá neitt mótframboð í febrúar. Já, ef að svo ekki að þá náttúrulega, þá Bjarni má gleyma því hvað kosningar, allavega ég fór í gegnum 3 kosningar, þarna, og það voru ekki kosningar Sjálfstæðisflokkinn, það var kosningar hans persónu. Og hann búinn að vera formaður núna í 15 ár. En hann hefur alltaf fengið mótframboð, meiri hvaða landsfundur var það sem var flýtt, sem átti að vera til þess að veita honum takmarkalegt umboð? Það var ekki Pétur Blöndal sem fór á honum? Þannig að flokkurinn er aldrei unað honum raunverulega því að vinna svona yfirgnæfandi. Það var ekkert alvöru frambóð Pétur Blöndal. Hann var að skapa sér svona svigrúm til þess að tala og koma fram með sínar hugmyndir, en það tók því enginn alvarlega. Alvarlegasta mótframbað var náttúrulega Hanna Birna og síðan Guðlaug Þór. Já, þá var þessu 2 framboð. Og Hanna Birna hins vegar gerði þau stórkostlegu sögulegu ekki kannski mistök en kannski sögulega gjörning að með framboði hennar gegn Bjarna þá sameinaði hún okkur gullamenn og bjarnamenn gegn sér þess að nú náði hann ekki fram en út af ákveðnum hlutum sem höfðu gerst á undan. Ég var ekki í þeim slag skal ég segja ykkur tilkynntu framboð mitt í prófkjör snemma morguns og kona mín las þetta á VF þegar hún var rétt nýkomin í vinnu og þetta hafði aldrei verið rætt á heimilinu og svo röskun og högum sem þetta kynna valda. Þú komst upp með þetta? Já, ég komst upp með þetta.
En hérna, við erum að tala svo mikið formann, en reitt sem langar til að spyrja, við erum að tala Sjálfstæðisflokki sem náttúrulega svona eina stofnunum í íslensku samfélagi. Hún á að vera það. Já, og ég meina, hefur verið á mámuna sér fífilfægri, þið deilið það hvort að sko æðakerfið út í hverfisfélögunum sé virt eða ekki. Spurningin ég meina, flokkurinn augljóslega í stórkostlegu vanda með 13,9% í þessari könnun, það má vera hún slái svona 13 til 17. Já, eitthvað svoleiðis. Sko farið yfir 15. Já, en hérna gömul stofnun sem í þessari stöðu og maður sér það alveg á að það svona miklu meira ósætti milli sjálfstæðismanna heldur að við séð, það eru miklu fleiri sjálfstæðismenn sem viljur að tala niður flokkin og fórustuna og ég stoppar út á götu af sjálfstæðismennum sem vilja endilega tala, þú veist, illa mannin og sömuleyti, ég hef sagt að hérna þetta bara, það verður að minna mann á deilunar í Alþýðubandalaginu Reykjavík 1989, það er svona sundrug í þessu. Og þá kemur spurningin, í Sjálfstæðisflokknum það svona félagslega afl að flokkurinn geti endurnýjað sig? Já, ég er ekki nokkur með það að það og það er ekki bara í flokknum, það er líka í landinu og það er fullt af fólki sem að Fullt af Sjálfstæðisfólki sem að starfa í Viðreisn. Já, það er fullt af fólki sem að starfa í Viðreisn og sem haldið niður og verið haldið úti, til dæmis eins og þá sem hér situr að ég fekk bara eitt spark í rassinn þegar ég var dottin út og til dæmis Bjarni ringir ekki á sunnudegi, ekki á mánudegi og ekki verið eftir hádegi á þriðjudegi þegar hann talaði í 17 sekúndur. Þannig að samskipti mín, það sem ég lét nú undan, hélt frið þarna, þess að ég taldi að með friði þá fylgdu nú kannski eitthvað. Ég var nú 65 ára gamall þegar þetta gerðist, hvort sem hún trúir ég ekki. Ég er komin yfir 70 núna. Ha? Já, er það furða að þú spyrir. Þetta eru stór tíðindi. Þetta er bomban. Þetta er bomban í þættinum. Jón, forysta flokks sem að vill halda hópnum saman, hún myndi nú kalla Vilhjálm upp á svið á einhverjum fundinum og réttunum blómvönd og þakka honum fyrir allt sem að hann hefði starfað fyrir flokkin og hafa vikið fyrir konu og sínum tíma sem við sjáum núna, bla bla bla. En ég meina, það er aldrei neitt svona í sjálfsþróun. Það er bara alltaf my way or the highway. Þetta er að mörgu leyti rétt hjá þér og það er, sko, þessi ræktunarsemi er ekki nógu mikil innan Sjálfstæðisflokksins. Ég skal nefna þetta dæmi. Ég man, þú veist, ekki eftir því, þó ég hafi verið ungur, að þegar Jóhann Hafstein veikist, þá hvarf 90% hans vinahóp. Og þú veist, það vantar, þú veist, þessa væntum þykju sem verður að vera í svona stórri lífrænni heild sem Sjálfstæðisflokkurinn er. Ég hafna því hans í stofnun. Þetta er stór lífræn heild og fyrir mér, ég ótt sagt áður, Sjálfstæðisflokkurinn er stórt orrustuskip og menn óttast hann, það er öflugt og þegar þetta skip mætir í bardagan þá fara menn að titra. Þannig var það. Og þannig verður það. Já, það er ekki. En sko, þegar að menn manna byssurnar af fólki sem kunni ekki að miða, þá verður þetta stóra skip gagnslaust. Það verður bara fyrir og þá er betra bara að sigla því í slipp og láta það vera þangað til að búa að manna byssurnar aftur og setja olíu og nýja kyndara og allt það. Það sem ég segi, ef að Sjálfstæðisflokkurinn byrjar núna því að segja við eldri borgara, við okkur þykir svo mikið vænt ykkur að við ætlum að sveigja Sjálfstæðisstefnuna tilbaka til ykkar. Bíddu. Eldri borgar gera þá. Það er bréf sem að Bjarni Benediktsson sendi. Ég veit þetta bréf. Loforð Sjálfstæðisflokksins sem að hann hefur samviskulaust svikið. Þá biðjast menn bara afsökunar á því og stíga undir nafni. Það er ekkert að því að hafa gert mistök, hvað sem það er í einkalífi eða í fyrirtækjum eða í menningunni eða í pólitík, menn biðjast bara afsökunar og biðjum fyrirgefningu og segja, við gerðum rangt. Sama með Evrópusambandið, auðvitað áttu að klára þó þetta hafi verið bull til að láta okkur fara að kjósa einhvern pakka sem var ekki til. Þú veist, kjósum það ef að fara í Evrópusambandið og síðan að byrja að semja.
Ég sé menntaður í sjávarútvegs stefnu Evrópusambandsins. Þetta hefði aldrei gengið upp hvort þið er. En svo, sko, með útlendingamálin, við erum komin á langt. Ég skal bara segja það hér og nú að ég vil ekki þessa umræðu að allir útlendingar séu hérna að brjóta niður innviðina og það sé vera að hygla þeim eitthvað sérstaklega á kostnað okkar skattgreiðenda. Þetta eru bara pólitík sem er búið að reyna og við þurfum að sníða okkur stakkandi vexti þar eins og annars. Farðu inn á bara hvaða sjúkrahús sem er á landinu. Hverjir vinna þar? Já, ég ætla hérna þegar við erum að tala möguleikaflokksins en ekki kannski málefnin. Eitt í lokin. Hér erum við með bankakerfi sem er lokað fyrir almenningi. Þú getur ekki farið inn í bankaðinn og beðið húsnæðisstjórnarlán því að það er eitt satanist glæpafyrirtæki og ég tek svona til orða sem heitir kreditinfo. Þú hefur skuldað námslán einu sinni. Þú dæmdur í 4 ára fjörbaugskarð út af einhverju merkingu sem hefur hjá fyrirtæki sem hefur einkaleyfi Alþingis til þess að brennimerka fólk til eilíðar. Og þetta gerist út af vakt Sjálfstæðisflokksins. Herru, Vilhjálmur og Jón, takk fyrir að koma hingað og ræða Sjálfstæðisflokkinn. Ég er bara að stoppa þetta því við gætum náttúrulega rætt öll málefnin okkar fleira. Það er bara svona önnur umræða. Það er mjög gaman að tala við ykkur svona styrk Sjálfstæðisflokksins og veikleika forystunnar. Það er líka voðalega gaman að fylgjast með því hvað sósíalistaflokkurinn hefur mikinn áhuga á Sjálfstæðisflokknum. Við höfum áhuga, við vorum hérna mikið áhuga á þjóðkirkjunni og við höfum áhuga á alls konar stofnunum þessa samfélags. En sannaðu til að leiðir okkar geta alltaf mæst í pólitík, ekki glemma því. Vilhjálmur og Jón, kærar þakkir. En ég ætla að sitja hérna áfram og ræða meira pólitík. Ég ætla að ég sé að fara að tala vinstrið hérna rétt eftir. Ertu á leið heim úr vinnu? Stilltu á FM 89,1. Já, hann hingað kominn Einar Már Jónsson sem er prófessor í Sorbonne í sagnfræði. Já, ég kalla prófessor emeritus. Já, ég hættu störfum núna, sko. Og notar það emeritus? Nei, það er ekki notað í Frakklandi, sko, nema menn, sko, fáist það sérstætt leyfi, sko, það er ekki allir kennarar sem verða prófessor emeritus, þeir þurfa að sækja það og því fylgdi ákveðin störf. Ég er ekki í þeim því hlutverki. Já. Ég var að tala hérna áðan við sjálfstæðismenn, þú heitir það hérna frammi. Já. Hérna, þeir voru að tala mandat sem að sjálfstæðisflokkurinn er í. Já. Fylgist eitthvað með því? Nei, ég fylgist ekki mikið með því. Mér líst svo á að sjálfstæðisflokkurinn núna sé einhverjum fornleifar. Já. Miðað við það sem áður var, sko. Ég veit ekki nú þarf ekki neitt stjórnmálamann nýja blaðamann til að fellum sjálfstæðisflokkinn, það þarf sagnfræðing sem er vanur því að fást við fyrri tíma og einhverja leifar sem eru eftir á þeim. Já. Mér líst mjög illa á stjórnmál í hvaða landi sem er, hvort sem það er Ísland eða Frakkland eða þá mörg önnur lönd. Þetta virðist vera komið í hnút og mér líst svo illa á þetta. Ég stend sjálfa mig að því að spyrja hvar eru Roosevelt okkar tímar, hvar er Churchill okkar tíma, hvar er de Gaulle okkar tíma, hvar er Adenauer okkar tíma. Svona stjórnskörungar sjást hvergi, þetta virðast vera miðlungsmenni og þar fyrir neðan og ég byrð þar langt fyrir neðan. Við séum nú bara ástandi hvernig er í Frakklandi þessum tíma. Nú sjátt að greinlega alveg sýnt að Macron veldur þessu og hefur aldrei valdið þessu starfi. Þannig þú sér bara upplausn en svona enga, það er ekkert séð hvert þetta mun leiða. Nei, ég sé hvergi menn. Tímabilið er liðið, en hvaða tímabil tekur við, það er engin hugmynd um það. Nú, ég sé hvergi nema menn sem að augljóslega ráða ekki við sitt hlutverk og ráða ekkert við þau vandamál sem nú blasa við. Herðu, ég fékk þig hingað því mér langar svolítið að fara svona yfir vinstrið og svona yfir svona lengri tíma og þú fórst til Frakklands ungu maður og sagði mér áðan að það verið 1962. Já. Það fyrir 62 árum síðan. Já. Varstu pólitískur þegar þú fórst? Já. Og ég reyndi að fylgjast með eftir því sem ég gat. En
ég hætti tímabil að fylgjast mikið með stjórnmálum á Íslandi, fylgdist með stjórnmálum í Frakklandi þannig og þetta var afskaplega lokað tímabil, sko. Alsírstríðinu lauk vorið 62 og ég kom haustið og þá var eins og Frakkland væri bara rotað. Það var allt einhverjum dvala, sko. Þetta mál var leyst og eins og Frakkar væru rotaðir eftir þessi átök. Eins og hefðu mist svona heimsvaldi væri fallið. Já, það var það vísu, en sko nú þessi átök búin og þeir sem tóku þátt í þeim, hefðu tekið þátt í þeim, þeir voru eiginlega úr sögunu, úr leik. Þannig að þetta hefur verið stríð í Alsír en því fylgdu gríðarleg átök innanlands milli þeirra sem vildu binda endi á Alsírstríðið og það var ekki hægt nema með því að gefa Alsír sjálfstæði og hinnar sem vildu halda í Alsír hvað sem það kostaði og þeir töldu sér trúum að það væri hægt eða það hefði verið hægt. Og heyrði sagt að sko að það hefði verið glæpur af hálfu Frakka að gefa Alsír sjálfstæði. Og það var gert. En þegar þeir gátu ekki annað, stríðið var gjörsamlega tapað. Það var ekki nokkuð leið og það skildi de Gaulle. Hann gaf þeir sem voru á undan de Gaulle á dögum fjórða lýðveldisins, þeir sáu vafalaust sumir að þetta var tapað en þeir gátu ekki gert annað en halda stríðin áfram vegna almenningsálitsins og hættu á uppreisn þeirra sem héldu fast við nýlendustefnuna ef að reyndir að binda enda á þetta stríð. Þannig að þeir sem de Gaulle komst til valda við uppþot hersins 1958 og þannig og þeir sem að stuttan til valda þeir héldu að þeir væri að styðja einhvern tilvonandi einræðisherra, einhvern svona fasistískan einræðisherra sem myndi halda já, franskan Franco eða franskan Salazar sem myndi binda endi á Alsír bara með því að leggja Alsír aftur alveg undir Frakklands og bæla niður sjálfstæðishreyfinguna með blóði og eldi. Þannig en hann, sko, de Gaulle skildi það snemma að það var ekki, Frakkum var ekki stætt á því að halda nýlendu Frakklandi. Það myndi tortíma Frakklandi ef hann hann hugsaði sem svo að það yrði ekki hægt að aðlaga Alsír Frakklandi og það væri frekar hægt á því að það snerist við að Alsír búar færa að ráðast inn í Frakkland eða svo flytjast inn í Frakkland. Sveitasetur de Gaulle hét Colombey-les-Deux-Églises og það þýðir Colombey hinna tveggja kirkna og de Gaulle á að hafa sagt einhvern tímann ef þetta Alsírstíð heldur áfram þá verður þetta ekki lengur Colombey hinna tveggja kirkna heldur Colombey hinna tveggja moska. Hann áttaði sig að þetta var alls ekki hægt að sameina Frakkland og Alsír. Og þetta væri það að Frakkland myndi bara tapast. Já, það myndi aldrei ganga. En þetta var gríðarlega hörðu átök inn í Frakklandi. Alveg gríðarlega. Og bara megin málið, svo er bara slökkt á þessu. Já, það var það sko. Það er að segja að það voru afskaplega sterk öfl að það er hægri sinnuð sem að sko vildu að halda í nýlendu veldið hvað sem það kostaði. Á undan Alsírstríðinu var Indókínastríðið og þar töpuðu Frakkar. Þeir reyndu allt sem þeir gátu að halda í Indókína sem franska nýlendu en þeir urðu að gefast upp. Þá tók Alsírstríðið við og þar vildu Frakkar áfram halda í þessa nýlendu í Afríku og þeir urðu að gefast upp. Og en þú kemur hérna haustið í svona hálfgjörð tómarum þar sem að þetta mikla deilumál það er svona setnað. Já, og það er eins og bara þögn eftir það. Það var ekki pólitík í gangi. Það var voðalega lítil pólitík. Hvernig skiptist afstæðan til Alsír á milli hægri og vinstri, sósíalista, kommunista og hægri menn? Það er að segja, yfirleitt voru vinstri menn með því að gefa Alsír sjálfstæði
en hægri menn vildu halda í hálsir og þeim meira sem voru lengra til hægri. En þetta ekki algilt. Þetta alls ekki algilt. Til dæmis voru kommunistar beggja blands af því að þeir vildu sjá hagsmuni fátækra Alsírbúa af frönskum brugna. Það voru ekki frakkar í Alsír voru ekki allir saman vellauðugir nýlenduherrar og svo. Það voru líka afskaplega fátækir menn og þeir voru hræddir velferð þeirra. Þess vegna voru þeir beggja blands. Og svo voru hægri menn sem voru alveg fast ákveðnir í því að það var engin önnur lausn en svo að Alsírbúar fengju sjálfstæðið og meðal þeirra var Raymond Aron, stjórnmálastýrandi félagsfræðingur og heimspekingur sem var mjög áberandi í franskum stjórnmálum. Hann tók eindregið afstöðu með því að Alsír-menn fengju sjálfstæði. Það var engin önnur lausn til. En á hvaða forsendum? Út af svona praktískum ástæðum eða út af siðferðislegum ástæðum? Öllum mögulegum ástæðum. Hann leit svo á að það var ekki hægt að halda í nýlendu þar sem yfirgnæfandi meirihlutin væri með sjálfstæði. Það væri alveg vonlaust. En frakkar höfðu flutt til Alsír öldum saman? Nei, ekki öldum saman. Það var einhvern upp úr 1830 sem þau voru leggja Alsír undir sig. Svo þá fóru menn að flytjast þangað hægt og rólega. Svo var stríðið milli Frakka og Prússa 1870, þar sem frakkar töpuðu, þá mistu þeir Alsír yfir til Þjóðverja og þá fluttu margir Alsírbúar þaðan og þeir fóru til Norður-Afríku. Sko, það sagt, sagan segir að þessir menn frá Elsas, þeirra búningur hafi gjarna verið svartir klossar eitthvað svoleiðis og þess vegna voru var það nafn notað frönskumælandi Alsírbúa að þeir varu svartfætlingar. En það var og svo það fleira, það voru ekki bara frakkar sem fluttu til Alsír. Það voru menn frá ýmsum öðrum Miðjarðarhafslöndum eins og frá Möltu. Það voru þó nokkuð margir Möltubúar sem fluttu yfir til Alsírs þegar frakkar voru búin að leggja það undir sig. En þegar að Alsír gefur frelsi þá mikill hópur sem að flyttur aftur til Frakklands eða? Bara langmestur hluti frönskumælandi manna í landinu. Hver var staða þeirra í svona pólitíkinni? Er þetta svo kúperjarnir í Flórída? Þeir voru mjög gjarnan yst til hægri. Þeim fannst að þeir hefðu verið sviknir. Af ríkisvaldinu? Já, af stjórninni og lítu svo á að De Gaulle hefði verið svikari. Það var oft fór fram með mörg bana tilræði gegn De Gaulle og hann slapp alltaf og stundum mjög naumlega. Eins og hefur verið sagt frá í mörgum sögum. Já, hann einhvern tímann munaði mjög litlu og þá sagði De Gaulle, helvíti þetta lélegar skyttur. En þarna snemma á 7. áratugnum að þá vinstrið í Frakklandi kommunistaflokkur og sósíalistaflokkur. Já, kommunistaflokkurinn miklu sterkari. Svipað var hér oft, það var Alþýðubandalagið var sterkara heldur en Alþýðuflokkurinn? Sko, sósíalistaflokkurinn franski, hann datt niður nánast ekki neitt eftir Alsírsstríðið vegna þess að mönnum fannst að þar hefðu sósíalistar svikið illilega. Skömmu fyrir valdatöku De Gaulle, þá var Guy Mollet forsætisráðherra og hann komst til valda, náði kosningum, vann kosningar undir því kjörorði að hann ætlaði að binda endi á Alsírsstríðið og þessu trúðu margir og þess vegna vann hann kosningasigur en þegar hann var komin til valda orðið forsætisráðherra þá snýr hann alveg í blaðinu aldrei var stríðið harðara og grimmilegra en á stjórnartímum hans og þá fengu náttúrulega margir skömm ekki aðeins á honum heldur líka á sósíalistaflokknum og sósíalistaflokkurinn hrapaði niður í ekki neitt og svo náttúrulega ennþá meira því að það var Guy Mollet sem eiginlega hvatti De Gaulle kom honum til valda af hræðslu við herinn. Sko, þetta byrjaði allt með uppþotu í Algeirsborg og þá var það einhver sem að hvíslaði að uppþótsmönnum nafni De Gaulle og þeir fóru að æpa á De Gaulle
og þá það Gímoli sem verður dauðurhræddur og hann felur de Gaulle að mynda stjórn. Hann fær honum völdin í hendur. Og hann sóttur eiginlega í svona... Já, hann var sóttur, hann var sestur Helgastein? Já, hann var satt í fílu í sveitasetri sínu í Kólumbílitu Seglís. Búin að vera í fílu í langa tíma? Já, það var kallið eyðimerkur gangandi Gaulle í sögunni. En staða sósíalista og kommunista í Frakklandi, að einhver leyti tengist þetta stríðslokum, andstöðunni við hersetuna, andspyrnurhreyfinguna? Jú. Franski kommunistaflokkurinn kom mjög sterkur út úr heimstyrjöldinni þegar Þjóðverjar töpuðu. Fyrir að hafa verið höfuð andstæðingur hann hafði verið mjög sterk, kommunistar höfðu verið mjög sterkir andstæðingar Þjóðverja og tekið mjög virkan þátt í andspyrnurhreyfingunni og þar hafði margir þeirra beðið bana. Frakkar eru farnir að minnast þess núna og fara með þá að greftra þá við hátíð í Pantheon, minnast þessara manna sem voru skotnir á kommunistaflokknum. Og það var hluti af ástæðunni, eða kannski megin ástæðan, fyrir því að kommunistaflokkur var svona sterkur. Það var ein ástæða. Það var það frekar kannski svona, við getum kallað svona þjóðernislegar ástæður, frekar heldur en að hafa verið hugmyndafræðilegur sigur. Jú, það var náttúrulega það var það útbreidd skoðun með almennings að það þyrfti að endurskipbæta þjóðfélag mjög mikið. Það þyrfti að taka upp vinstri stefnu og þar eru kommunistar virtu þeir vera mjög sterkir. Nú má ekki gleyma... En þeir komust ekki að völdum? Nei, þeir voru smá tíma við völd rétt eftir stríðið eins og Íslandi reynda líka en svo þarna var þeim bólað burtu. Þá var það samstæðar hægri manna og krata að halda róttækum sósíalistu frá völdum. En sko, nú hafa frakkar dálítið endurmetið franska kommunistaflokkin. Franski kommunistaflokkurinn lék stórt og hlutverk í franskri þjóðlífi og mjög jákvætt að mörguleiti. Það voru þeir sem að börðust mest fyrir því bættum kjörum almennings. Voru sterkar í verkalýðshreyfingunni? Þeir voru, heldur betur, þeir áttunast á tímabili áttur verkalýðshreyfinguna og það var umbætur í Frakklandi, fjarlagslegar umbætur voru að miklu leiti þeim að þakka. Í gegnum verkalýðsbaráttu? Já, gegnum verkalýðsbaráttu og svo líka það að sennilega voru margir hægri menn hlindir því, á þeirri skoðun að það yrði að gera eitthvað, það var ekki hægt, mætti aldrei hverfa aftur til ástandsins eins og það var á millistríðsárunna. Árið 1936 þá komst til valda svokölluð alþýðufylkingin. Það voru vinstri menn með stuðningi kommunistar sem tóku þó ekki þátt í stjórninni og hún gerði talsvert miklar breytingar. Til dæmis að þá var komið launað orlof sem ekki hafði verið til áður, komum alls konar umbætur og svo kom önnur umbótabylgja í lok rétt eftir stríðið og þar réðu kommunistar mjög verðinni en í félagi við aðra. Menn voru sammála þessar umbætur, menn vildu alls ekki hverfa aftur til þess þjóðfélag sem hafði verið við líði fyrir stríð og það sama gerðist líka í Englandi. Á þessum tíma kom fram sjúkrasamlag og allskyns tryggingar, atvinnuleysistryggingar, ellilífeyrir og hvaðina. Á þessum tíma myndaðist velferðarþjóðfélagið og í Frakklandi áttu kommunistar stóran þátt í því. Núna var íhaldið mjög sterkt í Frakklandi en þá kom annað til söguna sem menn kannski gleyma núna að það var óttinn við kommunista. Menn voru, það var ekki bara áróðursatriði hægri manna kommunistar ætluðu að taka völdin, heldur voru þeir farnir að trúa því sjálfir. Og þeir hugsuðu sem svo að ef það yrði of hart gengið að alþýður landsins og ef það væri unnið gegn kröfum þeirra, þá gætu kommunistar tekið völdin. Og til þess að forðast þessa voðalegu hættu
þá gengu þeir að afskaplega mörgum kröfum sem þeir höfðu kannski ekki gengið að annars. Það svo hægri menn gengu að kröfum? Já, þeir gengu einmitt að kröfum að þeir nefnilega, þeir óttuðust gífurlega kommunistan. Og það var líka áróðusatriði hægri manna að það var hætta með kommunista. Þeir ætluðu að taka völdin og gera Frakland einhverju Sovjet-Fraklandi. En ekki þá mat beggja fylkinga svo sama að kommunistar mátu þannig svo að við ætlum að þrýsta hér í gegn kröfum okkar, en ef andstæðan verður svo mikil að þá er líklegt að við bara grípum til einhver aðgjafa og hinir hugsaðu með það sama þess að gefa þér eftir. Já, en það er svo að í raun og veru ætluðu kommunistar aldrei að reyna að taka völdin. Það er sagt að Stalin hafi sagt við Torres sem var mjög sterkur leiðtogi franskra kommunista að hann skildi aldrei reyna að taka völdin. Alls ekki, gera neina tilraun til valdaráns. En það þurfti ekki að segja Torres það. Hann vissi það vel sjálfur. Hann vissi það að það var algjörlega út í hött. Þeir urðu bara að notfæra sér þessa stöðu sína sem grílu til þess að knýja fram umbætur. En grílan var þess valdandi að það var samstaða milli hægri manna og krata að hleypa kommunistum aldrei að svipað var á Ítalíu og það var í mörgum einmitt, en það var samt þeim áður að ganga að því. Nú er sagt með franska sjónvarpið að þegar gólistar voru með völd þá vildu þeir hafa yfirráð yfir sjónvarpinu. Það var ríkissjónvarp og það átti að stjórna því, en svo er sagt að gólistar hafi sagt við kommunista: við höfum fréttirnar, við skulum sjá þær, en þið megið fá menningarmálin. Og þá tóku kommunistar til, sem þeir listamenn úr þeirra hópir, sem tóku þeir óspiltra mála og gerðu listaverk sem bara standa hátt í franskri menningu, til dæmis að það var þá sem var að gera undir þeirra, fyrir áhrif frá þeim sem að gera kvikmyndaraðir eftir sögum Maupassant sem eru klassískar í Fraklandi, eða þá frábæra útgáfu af Dom Juan eftir Molière sem oft sýnd. Og segir að nú sé síðustu árum sé endurmat á svona jákvæðum áhrifum kommunista á franskt samfélag. Já, mér finnst það vera. Allavega eru þeir ekki lengur en gríla. Það er Mélenchon sem tekið við því hlutverki að vera gríla. Hver er þá munurinn á honum og kommunistum? Já, ég meina það að kommunistar eru út af fyrir sig íhaldssamir, sko. Þeir eru í þessari umbóðsstarfsemi sem var við lýði áður fyrir. Til dæmis að ég held að þeir séu ekki mjög harðir í umhverfismálum. Þeir eru fylgjandi kjarnorkuverum sem held ég allir aðrir vinstri menn eru andvígir. En Mélenchon þá hvað svona populískur? Já, ég held að hann það er náttúrulega kannski þessi eitt sem veldur í það er persóna Mélenchon. Hann er skaphundur, hefur mér verið sagt, á kunnugum mannum. En förum hann aftur, það er hérna á eftirstríðsárunum að þá er þetta náttúrulega átökin eiginlega víða í Evrópu, að það eru kröfur í gegnum verkalýðshreyfingarinnar sem að ná einhver leyti fram að ganga. Já. Einhver leyti vegna eignabruna í stríðinu og auðvaldið þessu löndu var bara einfallega veikt. Já. Og það var svona tækifæri til þess að sækja á. Og það er svona draumur eftirstríðsára kynslóðarinnar var að allir hefðu vinnu, allir hefðu verið heimili, fólk hefðu ís og á. Já, það var velferðarþjóðfélagið. Það voru velferðarþjóðfélagið sem menn óttuðust ekki ellina. Já, þetta var velferðarþjóðfélagið sem hægt og rólega var að komast á. En á 7. áratugnum að þá kemur upp raddi sem segir, þetta er bara ekki nóg. Við viljum eitthvað meira. Já, sko, þarna var þetta stúdent. Uppreisnin mikla í maí 68. Það var af því að þjóðfélagið virtist vera inni lokað. Dauft, það var sko langt fram eftir 7. áratögnum þá var eins og það hefur einhver dauð hönd yfir fransku stjórnmálífi. Það var gólistar voru við völd, það var engin stjórnarandstaða sem máli skipti, sko, sem réð neinu. Þeir virtust bara vera með ævarandi völd og svo var þjóðfélagið var stirnað. Og eitt var því þegar var íhaldsamt í siðferðismálum og þarna að kaþólskt siðferði lagði dauða hönd
á landi á þessum tíma. Það má ekki gleyma því að getnaðarvarnir voru ekki leyfðar fyrir 1965, fram að því hafði þær verið bannaðar. Það tala ekki um fóstureyðingar. Og það ríkti alveg skelfilega strangt siðferði. Gegn þessu voru stúdentar að berjast. Þeir risu mikið upp gegn því. Og svo var hann líka þannig að það var kvikmynda eftirlit og bækur voru bannaðar. Út frá siðsemis sjónarmiðum eða út frá pólitísku sjónarmiðum? Hvað var verið að stróka út? Þeir voru Tónaskap? Já, þeir voru að halda mönnum við kaþólskt siðferði sem var mjög strangt og það var alveg skelfilegt þarna. Það var bara sem tekið dæmi að ef að þarna ógift stúlka var ófrísk, þá gat hún búist í því að vera rekin burt úr föðurhúsum, jafnvel klukkan 10 að kvöldi, bara ekki neitt, bara hent út. Þetta og sumir sögðu hefðu þetta sem hótum, ef þú skildir verða ófrísk, þannig það sem að þú átt von á. Og þetta svona gegn þessu voru stúdentar að berjast líka. Kynorkan og kynlíf og hefur fyllt manninum alla tíð. Af hverju spilar það svona mikið atriði í þessu? Er það vegna þess að út af getnaðarvörnunum? Að allt í einu er bara praktíkin? Það er kaþólska siðferðið, það má því gleyma því. Það þoldi ekki getnaðarvörnum? Nei, það bannaði getnaðarvörnum. Ég veit það, en þegar fólk var að nota þær og stunda líklega... Ég held að það hefur bara sett út á sakramentinu þá. Kirkjan fordæmdi þetta og fann getnaðarvörnum allt til foráttu. Það var að myndi eyðileggja ástina. Þetta var viðhorfið og náttúrulega var alltaf verið að banna kvikmyndir og bækur fyrir klám og svoleiðis og það þurfti lítið til. Eða heimta það að kvikmyndir eru klipptar mikið Og þessi ritskoðun, hún var á mörgum sviðum, til dæmis að pólitískum ástæðum. Ég sá kvikmyndina It's a Lovely War, þetta indælt stríð, sem var gerð eftir leikriti John Littlewood og leikriti vakti athygli og var sýnt held ég á Íslandi meira að segja, í íslenskri þýðingu og þessi kvikmynd vakti mjög mikla athygli. Ég sá hann í Fraklandi og þá var eitt sem vakti mikla undrun mína. Hvernig stendur þegar vera gera gís að herum Englands og Þýskalands, en það með alls konar brandurum, það bara engin brandar franska herinn og þannig að rann það upp fyrir mér strax að þeir hefðu bara allir verið klipptir burtu. Allt sem var illt franska herinn hafði verið klippt burtu. Þetta mátti ekki snerta. Þennan herinn mátti alls ekki snerta og sömuleiðis lengi þá mátti alls ekki tala allsýrstríði þó því væri lokið. Til dæmis þessi fræga kvikmynd Bardaginn Algeirsborg. Hún var bönnuð í Fraklandi. Það var byrjað að sýna hana svo urðu svo mikið læti að hún var bönnuð. Það var ekki fyrir mörgum árum seinna sem hægt var að sýna hana í Fraklandi. En hún hafði verið sýnd víða veröld. Meira að segja í Pentagon. En eins og þú lýsir svona frelsiskröfunni í kringum 68, þá það, maður gæti nú sagt sem svo, þetta er ekkit endilega hægri eða vinstri krafa. En þetta var skilgreint sem þetta var skilgreint sem vinstri krafa. Þetta þunga kaþólska siðferði, það var ríkjandi til hægri. Þannig að krafan persónufrelsi var vinstri krafa. Já, það var það alveg tvímælalaust. Þetta vakti yfirgengilega reiði hægri manna. Og líka það Frakkar höfðu lengi haft áhyggjur af því að þeir var að síga niður, missa sitt veldi og það var ein ástæðan var svo að þeir varu of fámennir, það varu of lítið af fæðingum og það var líka ein ástæðan fyrir því að þeir voru á móti, hægri menn voru á móti getnaðarvörnum, því þeim fannst þetta bara tilræði við Frakkland. Og þá svo síðar fóstureyðingum eða þungunar. Það náttúrulega fóstureyðingar tíðkuðust mikið, en þær voru alltaf í leyni
og mjög svo skaðlegar fyrir konur, fyrir heilsu kvenna. Og líka stjættbundið að þeir sem eru betur settir vissulega. Það voru alls konar skottu kvenlæknar sem stunduðu fóstureyðingar og þá kannski drápuður móðurina í leiðinni, en þær voru kallaðir englagerðarkonur. Það dóu svo margir. Já, það bara út af fóstrunum. Já. En á stögum vísistjórnar, á stríðsárunum, þá var kona hálsvöggvin fyrir fóstureyðingar, fyrir að hafa framkvæmt fóstureyðingar. Dæmd til dauða og hálsvöggvin. Sem að þarna 68 er bara 25 árum á undan. Já. Þannig að þetta er mjög nálægt í tíma. Já, þetta er mjög... En var ekki 68 byltingi líka krafa að brjóta, að nemendur hefðu eitthvað að gera, hvað var ekki í háskólanum? Það var líka svona lýðræðisbylting. Það var það líka, alveg hiklaust. Hafði áhrif í fjölmiðlum, breytti svona sjónarhóttni fjölmiðla. Já, það var það líka að breyta kennslu í háskólanum. Það var það mjög líka. Þetta var eiginlega, þjóðfélagið var eins og dauð hönd, eins og siðferð þessa tíma og menn vildu brjóta hana burtu, íta henni frá sér. Þess vegna kom þessi bylting eða uppreist kom hún mönnum mjög á óvart, það hefði verið safnað saman óanægja í langan tíma. En ef maður horfir á þetta frá vinstri, þá getur maður alveg séð fyrir sér einhverja vinstri svona spámenn, segja sér svo að það kemur ekkit út úr þessu uppreist stúdenta. Það er eina leiðin til að breyta samfélaginu er að verkalýðurinn beiti afli sínu og breyti ykkur. Stúdentar eru nú bara börn millistéttarfólks og fleira og eru bara að bæta sína stöðu og eitthvað fleira. Þetta er ekki raunveruleg þjóðfélagsbylting sem er í gang. Þessi bylting 68, hún spratt upp alveg öllum að óvörum og engir leiðtogar innan gæðstarapa áttu nokkur þátt í þessari uppreist, ekki nokkur minnsta hátt. Nú hef ég orðið var við mikinn misskilning á Íslandi maí 68 sem ég finnst nauðsynlegt að dreifa. Það sem sé menn halda að maí 68 hafi verið verk róttæklinga, þar sem máista, trotskista og slíkra og þeir og það hafa endurminningar manna þessar róttæklingar þær oft ansi slæmar. Þess vegna hafa menn ímugust á maí 68 og þegar ég gaf út þessa bók mína maí 68 heyrði ég menn segja að ég hef ekki lesað hana og ég ætla ekki að lesa hana. Að þeir misskildu þetta alveg, héldu þetta væri einhver lofsöngur róttæklinga. En það er nauðsynlegt að segja það að róttæklingar komu hvergi nálægt 68, ekki á nokkurn hátt. Það voru ýmsir róttæklingahópar uppi. Eitt þeirra voru máistar. Þegar maí 68 hófst, þá fyrirskipaði forsprakki máista, Línhart ef ég man rétt, öllum máistum að standa utan við þetta. Hann sagði þetta eru bara deilur milli yfirstéttarmanna og kemur alþýðunni ekkert við. Og þeir héldu sig algjörlega fyrir utan maí 68 þangað til að alveg undir lokin þegar ástandið var farið að breytast mjög mikið. Nú það voru til tveir flokkar trotskista. Annar þótti svo kreddufullur að menn bara hlógu þegar þeir tóku til máls. Þetta voru alltaf sömu klísjurnar sem komu ástandinu, snert ástandið ekkert, komu því ekkert við. Það var held ég man ekki hvað þeir voru kallaðir, það var einhver skammstöfun, en menn höfðu bara mestu skömm á þeim. Svo voru það aðrir trotskistar sem voru reyndar miklu opnari og gátu tala skynsamlega, en þeir voru bara smá þáttur í þessu og höfðu engin megin áhrif. Þessi leiðtogar stúdenta voru alls ekki úr neinum hópi róttæklinga. En hvernig spratt þetta fram? Svo gerðist það að maí 68 rann út þúfur og endaði með því að þingkosningu sem leiddi til valda einhverja mestu íhaldsstjórn sem hefur verið í landinu. Nú ég hef ákveðna skoðun á því sem ég hef aldrei heyrt í Frakklandi
hún svo að Pompidou hafi staðið á baku og leikið mjög vont hlutverk. Þannig var að 13. Pompidou var í Rúmeníu þegar þetta hófst, Pompidou sem var forsætisráðherra. 13. maí kom hann aftur frá Rúmeníu og hann gerði nokkuð sem hafði verið krafa stúdenta að opna Sorbonne háskóla aftur, hann sem hafði verið lokaður frá því óeirðnar hófust og stúdentar alltaf heimtað það að hann yrði opnaður þegar fengi að fara aftur í háskólan og hann lét opna hann og hann hættu allar óeirðir. Stúdentar fóru inn í háskólan, það var þessi fræga Sorbonne kommuna sem öllum ógleymanleg sem það hafa tekið þátt í henni og það voru engar óeirðir lengur. Og það sem sagt var lítið á að stúdentar hefði eiginlega sigrað, nú væri það með pálmann í höndunum. En Pompidou var afskaplega íhaldsamur og hann skildi vel þessar sem voru lengst til hægri og hötuðu stúdenta fyrir þessa uppreist. Hann fann upp bellibröð til þess að hleypa óeirðunum af stað aftur og þá að þann hátt að stúdentar væri í verri stöðu. Þetta gerði hann með því að reka Cohn-Bendit, leiðtoga stúdenta, úr landi, eða öllu heldur Cohn-Bendit var á ferð í Þýskalandi og hann listi yfir að hann fengi ekki að koma aftur til landsins. Og þá fór allt af stað. Og þá urðu óeirðnar miklu harkalegri en nokkuð tíman áður og þá var ástandið mjög illt. Til dæmis að þegar voru einhver óeirðir þá vissu lögreglumenn að stúdentar leituðu alltaf að lokum til Sorbonne aftur en einhver tíma þá voru konar miklar óeirðir á hægri bakkanum þá skipaði Pompidou lögreglustjórnum að loka brúnum yfir siglu þannig að stúdentar gætu ekki komist aftur og þá yfir í vinstri bakkan og til Sorbonne þannig að þá urðu mikil uppþot og miklir bardagar, götubardagar í fínu hverfunum í París og sáu með sér einhver reyndi að kveiki held í Kauphöllinni, það var nú ekki mikill eldur og svo þetta leiti fór að staði þessi allsherjar verkfallalda. Það var í kjölfarið eins og stúdentar hefðu kveikt í þessu verkfallaaldur sem voru... Gerðu verið það? Já, það er bara stúdenta verkamenn hafa séð að nú var tækifæri til að hefja aftur sína baráttu. Það var kannski bara stúdentar voru kannski einhver fyrirmyndi þegar áttu engar hlut í þessu verkfallaaldur. Þá var gífurleg og þá sá Pompidou leik á borði og rauf þing. Eftir þá komu miklar mótmælagöngur gólista og hægri manna og sem sagt það rauf þing og þá náði þarna hægri flokkarnir að segja gólistar og aðrir mjög miklu meirihluta á þingið, bara þetta var alveg fordæmalausu meirihluta og þá hann byggt á ótta almennings þá var nefnilega ótti almennings við kommunista mjög mikil og það hafði verið dreift út þeim orðrómi að það var ekki stúdentar sem hefðu gert þessa uppreist heldur væru leyniþjónustur erlendra ríkja og lögreglustjórinn sem var á bakvið þetta lögreglustjórinn í París segir frá því afskaplega merkilegri bók sem hann skrifaði seinna þessa atburði. Hann sagði það að það hefði stjórnvöld hefði alltaf verið að hamast á sér að biðja hann að finna einhver sönnunargögn fyrir það væri austurþýsk leyniþjónusta segjast á bakvið eða Kínverjar, guð má vita hvað en sem sagt aragrúi manna trúði þessu. Ég heyrði allskyns orðróm til dæmis það að svo kallari nótt götuvirkjana að þá hefðu allt í einu komið fram kínverski leiðbeinendur og kennt stúdentum að hlaða götuvígi. Nú ég var þarna staddur og ég sá aldrei einasta Kínverja og ég sá heldur ekki að það þyrfti að kenna mönnum sérstaklega að hlaða götuvirki. Þetta líkur í blóðulega Parísarbúinu.
Það er bara, fólk byrjar á því án þess að vita Já, það er mikil ósköp, sko. Þetta er ævagömul hefð í París að hlaða götuvirki. Og þetta liggur í blóðinu á Parísarbúum. Og það voru aldrei neinir... Þeir eru líka mjög góðir í því að ná upp götursteinum. Já, það er mikil ósköp. Ég var þess að vitna að þessu, það sem að lögreglan kom með táragas og mótmælendur, ég fannst þess að væri bara með svona klær þar sem ekki náðu upp það var mikil ósköp. Þetta kunnaði þeir allt saman. En sem sagt að það var aldrei voru nokkur leyniþjónusta erlendsríkis nokkur staðar með hendurnar í þessu. Hvað er afstaða kommunista og sósíalistaflokksins til þess að? Kommunistar voru eiginlega á móti þessum uppreisnum. Þeir sko kommunistar og gólistar voru alltaf að rífast hver við aðra en þeim var andstæðingurinn ekki eins leiður og þeir létu. Og það er frægt í sögunni að einhvern tíman mætti kommunisti, þingmaður kommunista, tengdasyni de Gaulle á þingi, franska þinginu og þá gekk kommunistina að þessum tengdasyni de Gaulle og sagði, segðu honum að láta ekki undan. Þannig að þetta var afstaða kommunista. Þetta dæmi með útvarp, sjónvarpið að aðrir gólistar hefðu fréttirnar í sínum höndum og kommunistar menningar málin, þetta var eiginlega típist, það var einhvers konar samkomulega að stýra þessu sameiginlega. Ég held að de Gaulle hafi haft álit á ýmsum leiðtogum kommunista. Torres fannst Torres vera mjög klókur stjórnmálamaður, að því sagt er. Og þetta má víða sjá í sögunni meiri sér stundum hérna á Íslandi að svona gamlir sjálfstæðismenn hafa talað að veri auðveldara að eiga samskipti við kommunistana, það veri heldur en svona miðjuna. Já. Mikil ósköp, sko. Og þannig hefur þetta verið í Frakklandi. Svo náttúrulega fór þetta veldi gólista hefur alveg farið hnignandi, en stjórnarskráin eftir. De Gaulle setti stjórnarskrá yfir landið. Það hefur verið, það var ekki 59, hann komst til valda 58. En sem sé að stjórnarskráin kom sem lausn á vandamála fjórðalýðveldis. Fjórðalýðveldis var eiginlega aldrei stjórnleysi, það þingið réði og var endalaust klofið. Það voru margir stjórnmálaflokkar og enn fleiri flokksbrot, allir flokkar voru klofnir í fylkingar og hreyfingar. Þannig að á dögum fjórðalýðveldis var endalaust stjórnarkreppar, stjórnir komu og fóru og það var ekki alltaf leysar inn vandamál þess vegna og það var hlegið að þessum allan heim og þá kom þessi brandari fram þingmannin sem sofnaði á franska þinginu og þegar hann vaknaði var hann sagt að hann hefði verið tvísvar forsætisráðherra meðan hann svaf. Þetta sýndi hvernig við lítið á þetta. De Gaulle vildi taka völdin sem mest úr höndum þingsins, reyna að finna sterkar stjórn, losna við þessi endalausu stjórnarskipti og það tókst vel, en það þýtti þetta var eiginlega rótir að því máli að Frakkland það virðist vera allt sofandi, allt lokað í Frakklandi. Það voru alltaf sömu mennirni við stjórn ár eftir ár og það var stjórnarandstaða var máttlaus og de Gaulle skipaði forsætisráðherra eftir sínum geðþótta og það var endar Pompidou lengst af, en Pompidou var eiginlega stjepna de Gaulle, það var de Gaulle sem bjóð til Pompidou, fann upp Pompidou, svo reyndist stjepnan eða slóttugarinn en skaparinn undir lokin. En þetta kerfið það sem kosið forseti og sem skipa ríkisstjórn og svo stuttu eftir forsetakosningarnar þá eru þingkosningar sem yfirleitt eru það að veita nýkjörnu forseta umboð. Já, þetta er nýtilkomið. Upphálega var kjörtímabil forseta 7 ár og þingið var 5 ár. Þannig að þetta fór alls ekki saman og hugmyndu Gaulle var það að forsetin væri fyrir ofan og hann eiginlega hugsaði sem svo að forsætisráðherra ætti að stjórna daglegum málefnum svona og að þessi uppi kom en
forsetinn sem væri þá fyrir ofan þingið, hann ætti að móta stefnuna til langs tíma. Og utanríkisstefnuna. Og sérlega utanríkisstefnuna sem var eiginlega mestuleyti í hans höndum. Þetta sko gekk náttúrulega þessi hafði alltaf þennan forsætisráðherra sem hann hafði á sínu bandi og hann hafði alltaf öruggan meirihluta. Svo var þessu breytt og þá var tekið upp þetta kerfi að hafa kjörtímabil forseta 5 ár, jafn langt og kjörtímabil þingmanna og hafa þá komað þessu þannig á að það yrði forsetakosningar og svo kemi alltaf þingkosningar í kjölfarið. Áður hafi þetta oft verið þannig að til dæmis þegar Mitterrand var kosinn forseti, hann bara leysti þing upp, hann rauf þing og efndi til kosninga og þá fekk hann meirihluta. En þetta hefur reynst vera mjög skaðlegt kerfi og hættulegt og nú kemur í ljós að þetta endar í kerfið er búið til þess að búa til sterka stjórn sem var í til þess að svara vandamálum fjórðalífs sem og reyna að hafa líka þannig að forseti og forsætisráðherra vinni saman, séu úr sama afli. Það var oft bent á þessum tíma að það væri engin ákvæði til að leysa vandamálið ef forseti og forsætisráðherra væri úr 2 andstæðum flokkum. Eins og stundu gerist. Eins og stundu gerist. Nú gerðist þetta á tímabili bæði Mitterrands og Chiracs, en þá var vandamáli eiginlega leyst með því að þeir skiptu vel sér völdum og auk þess voru þessir þá menn ekki eins ólíkir eins og verið mitt, þetta voru ekki beinlínis andstæðingar, þeir voru sammála, forsæti og forsætisráðherra voru sammála margt og Mitterrand alltaf yfirmáta sterkur forseti. Þegar Chirac var fyrir því að fá stjórn sem var við honum sjálfum, þá reyndi hann mista mikið af völdunum. Það gekk ekki illa, hann var hálfvaldaður á tímabili. Þú segir að svona vilda vinstrið hafi ekki verið gerandi í stúdentauppristunni, en á eftir í kjölfar hennar kemur upp svona mikil degla á svona róttækasta hluta vinstrisins og bæði í Frakklandi og hérna heima. Ég held að þetta stafi af því hvernig Pompidou tókst að koma ársinni fyrir borð. Hann kom því með þessum kosningum, með þessum gerðum sínum og kosningum og fekk hann þarna íhaldsamasta þing sem nokkuð tímann hefur verið í Frakklandi síðast áratugir og þetta var óbóðsleg vonbrigði fyrir vinstrimenn. Þá vildu eiginlega hægri menn láta knéfylgja kvíði, berja niður. Það voru afskaplega mörg dæmi þetta og þá blossuðu þessar róttæklingarhreyfingar upp sem menn hafa oft mjög slæmar endurminningar Þá komu máistar urðu mjög sterkir, þá komu alls konar trotskistar og fleiri, það voru endalausar grúpur sem fóru mjög illa út úr þessu tímabili. Hvernig þá? Það er bara, þeir eiginlega brotnuðu niður, það voru margir það var til dæmis sagt að örlögumanna færi eftir því hvar þeir varu stattir í náminu þegar þeir lentu í einhverju rugli, máista rugli eða trotskista rugli. Ef þeir væru komnir yfir einhvern ákveðin þröskuld, þá gætur tekið upp þráðinn aftur þegar að þeir væru lausir úr þessu rugli. En ef þeir hefðu ekki náð þessu þröskuldi, þá var þeir bara búið, þá gætu þeir ekki byrjað aftur á námi. Og það voru alltaf menn sem vildi endilega fara að vinna, hætta í námi, voru kannski góðir námsmenn, hætta í námi og fara að vinna í verksmiðju. Þetta Pétur Tyrfingsson sagði þetta nú hérna hjá okkur. Pétur Tyrfingsson sagði þetta hjá okkur að hreyfingin hefði sendt hann á vinna á höfninni. Það var ekki menntamenn sem myndu drífa frá byltinguna. Það var svona og sumir sögðu það tilgangslaust að fara einhvern nám og að stefna á einhverja borgarlega framtíð þegar bylting eftir 2-3 ár verður byltingin komin. Já, nokkuð sagt þetta við mig hérna í spjalli að því að tala við þessa kynslóð. Þetta var útbreidd kenning og þessu
fylgdi alveg ofboðslegt kenningamóð, vonlaust kenningamóð, alls konar sem að náttúrulega hrundi svo sjálfkrafa bara. Þetta var svo mikið rugl, eitthvað sem var tekið upp úr þarna rítum einhverja spámann, jafnvel sko menn lásu ritsmíðar Más í þeirri trú að þar var einhverju óskaplega mikla speki að finna. En sem sagt þarna, þetta tengist leiðindar öðru fyrirbæri og það er það sem að ég hef stundum vilja kalla menntamanla marxisma franskan eða kennara háskóla marxisman. Þeim sagt að í 3 áratugi þá var eins konar marxismi opinber lífskoðun franskra menntamanna. Það var þá þeim tíma sem ég var í háskólanum og það var eiginlega ógerningur að vera ekki marxisti nema menn bara leittu þetta alls saman hjá sér gjörsamlega. Það er svo verið bara að segja þú úr intelligensinni eða þú varst ekki marxisti. Já, þeir voru allir eða voru jákvæðir gagnvart marxismanu þó þau kannski segðu þeir væri ekki bílis marxista þá var alltaf það trúar allir að segja að Marx hefur verið mesti hugsuðurinn. En þessi menntamanna marxismi sem er alveg sérstakur þetta er náttúrulega má ekki blanda saman marxisma hvaða tægi sem við kynkenningar Marx. Því að Marx sagði sjálfur sem mjög þekkt, ég ekki marxisti. En sem sagt, mér líst svo á að Marx, þessi menntamanna marxismi sem ég kalla svo, væri tvíþáttur. Annars vegar voru afskaplega einfeldningsleg og barnaleg vígorð. Bara týnd upp úr einhverjum áróðursræðum forsprakka hingað og þangað og þess hvers konar viðhorf svo ég tengi vígorð hvers konar barnaleg viðhorf til dæmis þetta sko hvað kommunismin hvað kapitalismin það arðrán manna á mönnum og svoleiðis sko þetta sko sem merkingarlaust alveg og segir ekki neitt og þarna, sko, það gamalt bandari, sko, hvað kapitalismin? Það arðrán manna á mönnum. Hvað sósíalismi? Það öfugt við það. Þú nefndir að snúa þessari setningu við, arðrán manna á mönnum það, og athuga hvað kemur út þá. En sem sé, þetta, og þessum vígorðum, þessi vígorð voru oft venjulega tengd ofboðslegri barnatrú á ástandi austantjáls. Að það væri raunverulega hefði skapast eitthvað konar sæluríki eða löndin væri á leiðinni til einhvers sæluríkis og þarna var svo trú ekki fallin sko 56 og 68? Nei, hún var alveg, sko ég heyrði þetta stöðugt allan tíman. Ég trúi á sósíalisma því ég veit að hann hefur verið framkvæmdur í Sovétríkjunum. Þetta heyrði ég sagt sko. Og svo náttúrulega þegar hann ekki var hægt lengur að trúa á Sovétríki þá var hann fluttur til Kína, til Norður-Kóríu, til Albaníu og svoleiðis. Þetta voru afskaplega einfaldningsleg vígorð. Hinn hliðin á þessum marxisma það var ofboðslegt kenningaklambur prósi sem var ríkmökkur og þá ég að hugsa Althusser sem var eitt helsti gúrú mestu gúrúum vinstrimanna róttækra vinstrimanna í Frakland á þessum tíma hann trúði því að Marx væri eitthvað svipað eins og Newton eitthvað svoleiðis sko. Algjörlega umbreytt hafi komið eitthvað algjörlega nýtt hann uppgötta bara lögmálsögunar lögmálsögunar og svo hann týndi upp setningar hér og þar úr ritum Marx og þarna og tvinnaði það saman og bjóð til einhvern kenningaklambur sem var óskiljanlegt en það var bara hans eigin uppspunni og þetta sko það Kóperníkusarbyltingin sem hann kallaði svo kenningar Marx væru Kóperníkusarbyltingin í sögu og félagsfræðum og þetta tvennt sko annars verður þessi þoku stíl og hins vegar barnalegu vígorðin þetta var sko sem tengst þetta voru hlýðarnar á þessum franska marxisma það segja
kennara háskólamarxisma. En þetta, það var, ég held að hafa verið afskaplega lítið af notæfri hugsun sem spratt upp úr þessu. Vitanlega voru til hugsuður að þeir voru eiginlega á öðrum sviðum, sko. Hérna heima getur maður sagt eins og að 8. áratugurinn var áberandi mikil degla, hugmyndaleg degla á vista vinstrinu, en hún hafði eiginlega sáralítil áhrif inn í svona stofnanavinstrið sem var þá í tilfelli Frakklands kommunistaflokkin sjálfan eða sósíalistaflokkin. En það má samt sjá eitthvað svona merki þess að það hafi verið vaxandi róttækni til dæmis í verkalýðsbaráttu. Það voru mikið af verkföllum á 8. áratugnum og sprungu út þarna 77 og 78 og svo voru kosningasigrar þessar flokka. En maður sér að þau sem voru að starfa á ysta vinstrinu og töldu sér líklega að vera ljósbera sósíalismans á því tíma, að svona áhrif þeirra á hreyfinguna, ef við vorum þá á sósíalísku hreyfingu svona breiðari, voru raunverulega sára lítil. Já, sko þessi menntamanna marxismi eða kennara háskóla marxismi franski, hann leystist upp í frjálshyggjunni eins og blásið væri á fífukollu. Það sem hann skildi ekkert eftir sig, og það sem mér fannst eiginlega verra, að þetta rugl gerði vinstrimenn ófæra að standa gegn frjálshyggjunni. Það var eiginlega engin mótspyrna gagni, sko. Og það þá vegna þess að þeirra deilur hafi verið svona keisarans skegg, að þegar þeir þurftu svo að mæta með einhverjum rökum og byggt á einhverjum reynslu og greiningu á samfélaginu eins og nýfrjálshyggjunni, að þá voru þeir bara ekki tilbúinir í það. Það var komið á tómum kofanum. Ég sá ekki, sko... Það voru engar varnir. Það voru engar varnir. Ég get ekki séð það að þegar allt innu fór að birtast ritsmíðar frjálshyggjumanna, þá fannst þetta bara, nú eitthvað stórkostlegt nýtt á ferðinni. Þetta hefur enginn sagt áður, þó þetta var reyndar útþvælda. Það meira minna endursuða þá kannski bara einhver sem var ríkjandi hugmyndir 70 ára fyrr. Já, eða á 19. öldinni. Félagslegur darwinismi í grunninn, er þetta bara það? Það kom nú ekki strax, en það var þetta, sko, svona afskaplega litlir kallar eins og Hayek og Friedman, þeir voru allt í einu boðaðir sem stórir spámenn. Þarna og en þá þýðir það að þegar þangað er komið, að þá er eiginlega svona lífið og krafturinn farin úr sósíalisma og vinstrimennsku. Sko, það var náttúrulega líka hægt eftir 1989 og 90, þá var alltaf, ef einhver var með einhverja vinstri hugmyndi, þá var bara sagt, sáu þið hvernig fór í Rússlandi. Það var alveg lokaraugsendin. Og þeir sem höfðu trúað statt og stöðugt á sæluríkið í austur, þeir höfðu engin svör. Og þeir þurftu þá að gangast við því að það hefði ekki gengið upp og hentu þá sósíalismanum út í leiðinni. Já, þetta hefði ekki gengið upp. Og náttúrulega, sko, þessi frjálshyggjan þá rann yfir Vesturlönd eins og valtari. Og það er leiti vinstri mönnum að kenna, sem þeir eiginlega, má segja það með þessum franska menntamanna ráðherra, mesta manna marxisma, þá hefur þeir hætt að hugsa. Sko, Sartre er eiginlega dæmi þessar ógöngur, sko. Hann var mikill heimspekingur á sínum tíma, hann var þá eiginlega existentialisti og fenomenológ. Og hann var mjög, en svo þegar hann fór að fara að tengja saman existentialisma og marxisma, þá fannst hann alveg fara út þúfur, sko. Hann skrifaði bók, Question de méthode, sem hann að reyna að samræma þetta, en það gengur alls ekki upp, sko. Það er engan veginn hægt að tengja saman existentialisma og þennan, sko, dólgamarxisma sem þarna var ríkjandi. Sósíalismin á 20. öld var náttúrulega einn öflugasta hugmyndafræðistefnan sem að við fórum yfir það hvaða árið það hefði haft á eftirstríðsárunum og bara umbreytti lífskjörum venjulegs fólks, færði auki réttindi til almennings, möguleika á því að hafa eitthvað það að segja hvernig samfélagið þróast og hvað fleira.
Hvernig stendur á því að þessi öfluga hugmyndastefna svona veik? Sko, sjáðu þegar er komið bara svona stutt bara fram á 8. áratug. Það út af fyrir sig stýring á því. Sko, við með ekki gleyma við tölum kapitalisma. Það til fleiri en ein tegund af kapitalisma. Við getum byrjað á því að tala villta kapitalisman á 19. öld sem byggðist á grímulausu arðráni og því að fara bara illa með verkamenn og beita lögreglu og her ef þeir voru með eitthvað múður, banna öll samtök þeirra svoleiðis. Það hinn vilti kapitalismi 19. aldar. Svo kom upp taminn kapitalismi. Það var kapitalismi á velferðaríkjónum. Og það eru náttúrulega flóknar ástæður fyrir því að hann var við lýði, en það segja til dæmis það að eftir þessi 2 heimsstyrjaldir þá vildu menn ekki hverfa aftur til fyrra stjórnar þar. Og kapitalismin var líka, hafði veikst. Já, kapitalismin, gamli kapitalismin. Svo náðan bara afli sína áður. Hann var rúin allri æru. Þessi vilti kapitalismi var rúin allri æru. Og þá kom fram velferðarþjóðfélagið og þá, það er oft sagt, þá kom fram taminn kapitalismi og þá var sagt í róttæka vinstri menn, sá kapitalismi sem þið að berjast á móti ekki lengur til. Þið að berjast vindmyllur. Nú komin allt annað þjóðfélag með allt öðrum kapitalisma og menn sögðu, sko, nú sameiginlega hagsmuni. Já, nú allir eins og sagt var við mig, nú allir sammála markmiðið sem velferðarríki þar sem séð fyrir þörfum manna og farið vel menn og menn búa við góð kjör hver sem eru og henni ríku verða ekki of ríkir í ofvalda miklir og sætta sig við að borga skatt og sætta sig við að borga skatt og hvað eina og þannig að það allir eru sammála þetta markmið. Það standa deilur leiðirnar, það eru allir sammála, eða nánast allir sammála það velferðarkerfi á Norður-Evrópu sem hinn raunverulega rétta lausn, en kommunismin í Rússlandi blindgata og leiðir ekkert og leiðir bara til verri kjara og til einræðis og kúgunar. Svo gerðist það að allt í einu kom þessi vilti kapitalismi fram aftur. Það að segja með kapitalismenni náðu bara að afli sínu aftur. Já, þeir höfðu afli til þess að þá völdu þeir yfir samfélagið. Ég held að svo að þeir hafi aldrei viðurkennt velferðarkerfið í hjarta sínu. Þeir hafi alltaf látið sér dreymum að ná fyrri völdum. Og ástæðan fyrir þeir fóru ekki fyrr af stað svo að þeir voru hræddir við kommunisman. Þeir voru hræddir, menn það var sterk. Þegar áttið við kommunisman hvarf alveg úr sögunni að það var eiginlega augljóst að það var kringu 1980 þá var engin ástæða til lengur til að vera hræddur við kommunisman. Þá bara stukkuð þessir frjálshyggjumenn af stað aftur. Frjálshyggjan bylting auðkýfinga gegn fátækum. En með þeirri viðbótar skilgreiningu að auðkýfingarnir voru ekki alltaf endilega auðkýfingar fyrir, þeir urðu það því þeir voru á réttum stað, á réttum tíma og kunnu á það sem var að gerast. Og sölsöðundi sig. Já, þá komu þá var dustað ríkið af afskaplega lítilfjörlegum hugsuðum, Hayek og Friedman og kenningar þeirra sem náttúrulega alveg út úr kú, að þær voru gerðar að sannleika og það sem ekki var lengur við neitt að óttast, sömuleiðis hafði styrkur verkalýðshreyfinga var dofnaður eftir velferðarkerfi, þar að segja þeir voru búin að ná sínum markmiðum og hættir að það allur bardaga andi var horfinn. Þannig að þetta var ekki sami verkalýðurinn og sá sem að gerði stóru verkföll á 3. áratugnum eitthvað svoleiðis. Þetta var verkalýður sem var orðin vanur velferðarkerfinu og leita á þar sem sjálfstæðan hlut og skildi kannski ekki hvað var að gerast þegar uppreist frjálshyggjunar hófst.
franski hagfræðingurinn Piketty, hann hefur rannsakað tilfærslu á auð undir nýfrjálsvíkinni og lengri tíma. En svo fór hann og rannsakaði breytingarnar á vinstrinu og bjó til með, ég held að það sé honum eða ekki, bjó til hugtakið bramíska vinstri og þá tekur hann saman kosningaúrslit og kosningastefnu í óheyrilegu löndum. Hann er með svo mikla reiknigetu það, svo margir sem vinna fyrir bakvið það. Og þá býr hann til svona sögutráð að þú ert með verkalýðshreyfinguna sem að berjast fyrir réttindum sínum og þeir vilja bara fá húsnæði og betri laun og mennt fyrir börnin okkar og heilbrigðisþjónustu og séð okkur ellinu og sumafrí og eitthvað svona. Og þetta drífur áfram þessa miklu samfélagslegu byltingu sem er kannski fyrst og fremst á eftirstríðsárunum. En síðan gerist það að kemur svona önnur kynslóð inn í, tekur yfir hreyfinguna sem er kannski, myndi maður í fljótu bragði telja að vera eðlilegt, það eru börnin sem voru menntuð inn í baráttunni, en þá rofnar á milli svona krafna almennings og þá er kannski hugsunin svo að ef þú ætlar að gera við samfélagið, þá ætlar að gera helst við það sem að mest er að, þannig að þeir sem verður fyrir mest óréttlætum í samfélaginu, við skulum gera við hjá þeim, eins og var kannski krafa verkalýðshreyfingarinnar fram eftir 20. öld, þangað til hefði bramíska vinstri tekur við og þá segja þau við verkalýði, nei, það er nú kannski ekki rétt eina minna sem hækka launin í því, það geti aukið verðbólguna og en svo er það líka að það er ekki allt fengið með launahækkunum, kannski væri myndum bara að lækka tolla og búið til tolla eins og EFTA eða ESB og svona, það mun lækka til betri miklu meira heldur en hinn klassíska verkalýðsbarátta og nei, það gengur ekki að við séum að byggja upp húsnæði á vegum ríkisins eða sveitafélagana, það verður náttúrulega markaðins sjá það sem hann er bestur í og bla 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 og smátt að þá ertu komið með það sem hann kallar svona flokka sem eru stofnunum til gamli vinstriflokkar en þeir hafa bara ekki láslita fylgi. Það er þannig, eins og á einhver tíma var sagt, fyrstu frjálshyggjumennirnir eða kapítalistarnir gerðu umbætur sem voru nauðsynlegar til að koma burt úr leifunum af lénsþjóðfélaginu, þessu gamla þjóðfélagi og gerðu ýmsar nauðsynlegar endurbætingar. Þegar þeir höfðu svo sigrað, þá gerðist það sem oft gerist í svipaðar aðstæður, þessi menn hættu að hugsa. Og þá tókur bara kenningarnar þeirra urðust að styrðum, kreddum og máttlausum. Nú það má segja það með vinstri menn að þegar sósíaldemókratar voru búin að ná sínum markmiðum að þá eins og þeir hættu að hugsa. Og þess vegna voru þeir veikir fyrir alls konar röksemdum hagfræðinga og svoleiðis, eins og ég sagði þegar að hægri hagfræðinga? Já, ég held að hagfræðin hafi næðumst því alltaf verið hægri sínu hún sé eðli sínu hægri sínu það er alltaf sama því að hagfræðingar eru spurðir að því hvað á að gera, þá er það alltaf þetta sama það er alltaf sem er beint á móti kröfum almennings. En þess að þeir heldur hafi alveg hætt að hugsa og það var alveg greinilegt eftir ári upp úr 1970 að þá voru vinstrimenn algjörlega hættir að hugsa því miður En er það ekki samt skrítið að þú ætti að horfa á þessu öflugur hreyfingu sem að sósíalísk hreyfing í Evrópu var með verkalýðshreyfinguna og öfluga flokka og allt þetta og svo kemur í ljós að þessi flokkar er ekki að svara alveg kröfum tíman að ný kynslóð vill fá bara meira það að segja og með aukið persónulegt frelsi, meira lýðræði inn í stofnanir samfélagsins að þessari hreyfingu sem ætti að vera byggð upp á persónufrelsi það er bara að sósíalismin er krafan að ég hafi frelsi í mínu lífi að því meira frelsi, það er bara krafan og lýðræði að ég hafi eitthvað það að segja hvernig samfélagið er mótað að þessari hreyfingu mistakst að innbyrða það einhvern veginn inn í sína hreyfingu og verða öflugri, að hún næri ekki endurfæðast. Já. Þetta er eiginlega... Já, það bara menn eins og þetta menna það var komu við allavega fáir fram sem gátu skilgreint þjóðfélag sjá til að þegar frjálshyggja fór á stað þá leið talsverður tími áður en menn fóru fyllilega átt á því sem var að gerast lengi vel ég held nefnilega að samkvæmt kenningum Gramsci spurningin það ná andlegum yfirráðum
yfiróðum í hugsun. Þegar að frjálshyggjan kom fram, þá misti algjörlega vinstri menn andlega veldið, algjörlega. Frá því að sko, það hefur verið sko, kannski menn upp úr 8-10 mann, ekki þar sem kjölfarið á Reagan og Thatcher, þá fór frjálshyggjan að vaða og þá var eins og það væri vinstri menn mistu gjörsamlega andlega valdið. Það voru þeir, það var hægt að einhverju furðulegum ástæðum var hægt að boða það að rit Hayeks og Friedmans, þetta væru meginrit okkar tíma, þetta væri það sem ætti að gera. Þetta svona yfirmáta vondu rit. Ég held að vinstri menn hafi ekki lesið þau, þessi rit á þessum tíma, og ég veit ekki hvort að hægri menn hafi höfðu lesið þau bara vissu kunnu ákveðna klisjur, en alveg ljóst að vinstri menn höfðu ekki lesið þau, því að ef þeir hefðu gert það, þá hefðu þeir heldur betur fundið á þeim myndbugi. Það er eitt sem að gerist á þessu tíma, það væri kannski möguleika að orða það svona, að á þessu tíma þá nægði hægrið framtíðinni að þau voru að tala hvernig samfélagi myndi verða og ætti að verða, sem að hafði alltaf verið sko, eign sósíalistana, sem að sögðu sko, að við erum framtíðinni, við erum á leiðinni í áttinni til sósíalisma. Þegar að hægri menninni ná framtíðinu og segja nei, við erum á leiðinni til þeirra framtíða sem ríka fólki mun bæra okkur, ef við bara sleppum því lausu, þá mun síga hér niður ný Jerúsalem og miklu betri samfélag heldur en við getum unnið að með því að í einhverjum lýðræðislegum debatt út í samfélaginu. Fram að þeim tíma þá held ég meiri segja að hægri mennirnir kannski á 7. áratugnum, eins og hvað ég að segja Lyndon Johnson eða eitthvað fleira, hafi upplifað að við værum líklega meira og minna á leiðinni í samfélag sem væri til aukisjöfnaðar, aukinna réttinda allra íbúanna, aukis lýðræðis. Þannig að alveg fram til svona 1980 þá var eins og vinstri hafi átt framtíðina. En eftir það að þá fara vinstri menn alltaf að verja sko fortíðina sem að er eiginlega held ég svolítið vonlaus vísbending. Sko það var alltaf að benda á það að þessi framtíð sem vinstri menn höfðu boðað, það var eins og það sem Jóhann Páll sagði, framtíðir sem brást. Vinstri framtíð var framtíðin sem brást. Jóhann Páll Árnason, heimsveikingur. Hann sagði, það var sko, hann skrifaði bók ef ég man rétt. Ég fór að leita páfa sko, Jóhann Páll. Nei, Jóhann Páll, það var ekki páfi, ekki alveg páfi. Hann sem sagt skrifaði bók, ég held að hún hafi verið eins og héti Future That Failed, framtíðir sem brást. Þá var engin hörgull á mönnum sem sögðu sko, sú framtíð sem þið voruð að stefna að var sú sem varð að raunveruleika í Sovétríkjunum. Og þá héldu frjálshyggjumenn að þeir hefðu miklu betri framtíð. Sko það var ekki aðeins, það var algjört frelsi einstaklingsins í staði fyrir þessa kúgun sem menn sáu í Sovjet-Rússlandi. Það var algjört frelsi og það átti að leiða til miklu meiri velmegunar. Sko þá var þarna kenningin sko, mólan á borðunum og allt þetta, sem er náttúrulega út í hött. En þá voru sér vinstri menn algjörlega máttlausir, þeir voru hættir að hugsa, þeir höfðu engin röka á móti og sömuleiðis að þeir hefðu ekki, svo er að sjá sko, þeir hafi ekki lesið neitt þessa spámenn frjálshyggjarnar, það er eins og þeir ekki eins og vita hvað í þeim stóð. Þú er svo mikla trú á viti mannsins að þú vilt frekar trúa því að fólk hafi bara ekki lesið þetta, því að þú telur þetta að vera svo heimskulegt að ef menn hefði lesið þetta þá hljóta menn hafi ekki dömið. Ef þú hefur lesið vandlega Road to Serfdom, þá náttúrulega sérðu þetta bara bull, sjáðu til. Hann spáir því, segir fyrir þá færa því allskyns rök að hið minnsta skref í átt til sósíalisma, til átt til kannski einhvers konar kannski ríkisstefnu, hún hljóti síður ævinlega að leiða til einræðis. Sem sagt að þið ekki hægt að komast hjá því. Þessi bók Hayeks, The Road to Serfdom, kom ef ég maður rétt alveg rétt í stríðslok
og þá voru einhver hægri menn sem tók hana upp sko. En svo gerðist það bara nokkrum árum síðar, einhver maður sagði við, eða það var ekki allmörgum árum síðar, að einhver maður sagði við Hayek, ég hef farið til Svíþjóðar, ég hef skoðað landið, hvar eru fangabúðirnar? Hvar eru handtökurnar? Hvar eru stytturnar að vera þess herranum? Hvar hljóma einhverju byssuskot í fangelsum klukkan 6 að morgni? Þetta, öll þessi spá var rugl. Og við sáum það í Bandaríkjunum að það eru hvergi í heiminum fleiri fangar heldur en í Bandaríkjunum. Það eru hvergi fleiri heimilislausir heldur í Bandaríkjunum. Það eru hvergi sveltandi fleiri en í Bandaríkjunum. Það eru 20% af þjóðinni sem lifir raunverulega við aðstæður sem eru bara sambarlegur í Zimbabwe. Já, en sko sjá til að ef að menn hefðu lesið þessa bók, þá hefðum bara séð þetta hvað þetta var mikil vitleysa. Það var ekkert einræði í Svíþjóð, Noregi, Danmörku eða Íslandi. Það voru engar fangabúður í Lapplandi. Það var engin opinber hugsun sem mönnum var gert skylt að aðhyllast. Allt þetta var fjarstæða. Og Hayek reyndi að snúa sér út úr því með því að halda því fram að hvergi í heiminum leiddist mönnum eins mikið eins og í Svíþjóð. Hvergi hefði hann séð eins mikið lífsleiða. Þessu í Svíþjóð. En nýfrjálshyggjan kom og hún leiddi til svona það sem hefur verið kallað ólíkarkismi. Það bara auður og völd fara hendurnar á örfáum sem að drottna yfir samfélagunum. Samfélaginu eru að veikjast, það er ójöfnur að vaksa, vald almennings yfir samfélaginu er eiginlega orðin engin. Almenningur inn í samfélaginu er búin að missa trú á stofnunum samfélagsins og stjórnmálunum. Samt og svo hrynur nýfrjálshyggjan og það má færa rök fyrir því að það sem er að gerast í stjórnmálunum í Evrópu og í Bandaríkjunum sé þannig að þeir sem að auðguðust á tímum nýfrjálshyggjunar ætli að verja auð sín með einhvers svona útgáfu af fasisma og þar eru við staddir. Já, það er eðlilegt. Þessi bylting nýfrjálshyggjunar, hún heldur áfram. Nú hefur það gerst að andstæðingar nýfrjálshyggjunar hafa eiginlega náð þessu andlega valdi sem Gramsci talaði Það hefur ég orðið mjög vel varfið það síðustu árin. Það er alltaf að koma, það er bækur sem að gagnrýna harðlega nýfrjálshyggjuna, það eru kvikmyndir og alls konar verk og það er engin vörn fyrir frjálshyggjuna er máttlaus og bara dettur dauð niður. En þannig að þessi andlega valdið er í höndum andstæðinga frjálshyggjunar. En ríkisvaldið, pólitíska valdið, það er í höndum ólígarkana, það er í höndum auðvaldsins og þeir ætla alls ekki að sleppa því, þeir gera allt sem þeir geta. Sko, nú hefur til dæmis í Frakklandi komið í ljósa almenningur er mjög andvígur stefnu Macrons og stefna Macrons er afskaplega einfeldningsleg frjálshyggja. En það er sagt svo að hans eina markmið núna sé að koma í veg fyrir að horfið frá þessari stefnu. Það sé fyrst og fremst að reyna að koma með öllu móti í veg fyrir einhver hafi tilburði til að hverfa burt frá þessari stefnu. Og þetta er ástæðan fyrir kreppunni núna. Hann er að reyna að finna einhver leiði til að koma til valda mönnur sem halda stefnunni áfram undir hvaða yfirslætti sem er. Þú segir að andstæðingar nýfrjálshyggjunnar hafi náð svona hugmyndalegri fórustu og við erum svolítið að stunda þá íþrótt hér. Við stofnum sósíalistaflokkinn fyrir ég man ekki, 7 árum og þá held ég hafi enginn sagt sósíalismi á Íslandi bara á þessari öld sko. Og við höfum sagt auðvald og nú er allir að segja auðvald og við höfum sagt arðrán og hægt og bítandi er þetta bara að vinna sem að verður að vinna og ég held að okkur hafi bara miðað ágætlega. En það er líka kannski, en ég myndi ekki segja að sko sósíalistar væri með sko hugmyndalega fórustu í Evrópu, heldur væri það frekar sko. Það eru menntamenn, það eru rithöfundar, menntamenn og hugsuðir sem eru, það eru ekki stjórnmálamenn nema náttúrulega vissulega við sko hægrið hefur endurnýjað sig og er að umbreytast. Já, það umbreytist þannig að það er ennþá harðara í að halda byltingunni áfram. Það lítur það ekki sem svona hugmyndalega breytingu eða? Nei. Sko ég til dæmis að nú er náttúrulega ljóst að harðsta vandamálið sem yfir okkur vofir, það er loftslagsmálin.
þeir sem eru til hægri, þeir afneita því að annars vegar afneita þeir því að það sé einhverjar breytingar að verða eða hins vegar þá halda því fram að það sé auðvelt að ráða við þar með tæknilegum lausnum. En þeir vilja, þeir halda því fram að það sem menn kalla sem væru raunverulegar leiðir, það sé bara ofstæki og rugl. Í Frakklandi er talað refsingarvistfræði. Ef að menn benda á einhverja leiðir til raunverulega að draga úr þessum loftslagsbreytingum og að vinna gegn þeim, þá það kallað refsingarvistfræði. Ef einhver maður segir að það sé nauðsynlegt að draga úr bifreiðaakstri og flugi flugvéla, þá það kallað refsingarvistfræði. Og það þá vísun í svona kaþóliki að berja sig með svipu á bakinu? Nei, það bara, þeir kannski, þeir myndu þá frekar líka því við Sovjetríkin, Þar var nú aldeilis mengunin? Já. Þó hafi náttúrulega verið bara brot af því sem var í Vesturlöndum. Ég hef heyrt í haldið fram að Sovjetríkin hafi mengað svo mikið og ég veitti tíma í það að skoða, það var náttúrulega var á sínum tíma, en það bara ekkert í líkingu við það sem í gangi núna. Já, það mikið róskap, já. Það bara eins og lítill kofi við hliðin á einhverju stórum turni, Já, það er allstaðar í bara heimsbyggðinni verið að gera ráðstafanir sem myndu bara gera loftslagsvandamálið meira og verra. En hefur sósíalisminn, af því að ég aðgreini það frá vinstrinu, af því að sömuleitt á Íslandi er oft verið að tala vinstri og þá verið að sækja það í bandarísk stjórnmál sem er svona identity politík og eitthvað, en þá tölum bara sósíalismann. Heldur að sósíalisminn hafi í sér endurnægingar kraft til þess að geta haft áhrif á mótur samfélagana næstu árum og áratum? Ég veit ekki, það eftir hvaða merkingum maður leggur í orðið. Raphael Glucksmann, sem einn af þeim sem hafi verið mikið áberandi í frönskum stjórnmálum, þótt hann sé ekki félaginn innum stórum flokki, ég held að hann hafi bara sinn eigin flokk, hann hefur talað það að sósíaldemókrati sé eina lausnin. Ég myndi segja það á móti að sósíaldemokratiska stundin, augnablikið var stórt augnablik í sögu Evrópu, en nú það liðið. Þegar að Það dó með Ólaf Palme kannski? Já, kannski, en þegar að sósíaldemokrati kom fram, þá átti hann það í höggi við kapitalisma sem var rúin allir æru og mjög veiklaður. Og þá hann byggt á stórum hreyfingum og menn vissu hvað átt að gera. Það var engar deilur aðgerðirnar, til dæmis að byggja verkamannabústaði, koma á tryggingum og öllu tagi og þetta var einfalt mál. Nú ástæðan allt öðru. Vinstri menn eiga í höggi við miklu skæðari andstæðing sem nýfrjálshyggjan, sem miklu verri og harðari heldur en þessi allt annað skrýmsl heldur þessi ærum rúni kapitalismi fyrir áratuga og það eru menn sem óttast ekkert. Kapitalistar fyrir áratuga óttuðust verkalýðshreyfingar, þeir óttuðust kommunismann. Þessir frjálshyggjumenn núna óttast ekkert og þeir eru alveg staðnáraðnir í að leyfa aldrei neinum sósíalisma að komast fram. Og svo það annað, nú mengun og loftslagsbreytingar eitt helsta váin og mengun af öllu tagi, það ekki aðeins, til dæmis þarna að Frakkland allt útbíjað af allskyns eiturefnum sem hefur ausið út í náttúruna. Menn sjá núna til dæmis að fuglum og skordýrum hefur fækkað verulega. Þetta alveg ný vandamál. Þess vegna hlýtur, þess vegna ekki þessi sósíaldemókrati gamla tíma, það tilheyrir þessum gamla tíma og það verður ekki endurvæki. Núna verður baráttan að vera allt öðruvísi og hafa allt önnur stefnumál. Til dæmis það að það mætti endurbæta heilsu manna mikið með því að hætta að dreifa þessum eiturefnum út í náttúruna. Menn hafa reyna
reikna út hvað margir láti lífið út af þessu skordýra eitri til dæmis og öðrum slíkum efnum sem dælt út í náttúrun alveg miskunnarlaust og það er búið að skrifa mikið þetta að menn hafa reynt að reikna út hvað margir degi út af þessu og svo reikna út alltaf þá sjúkdóma sem að spretta upp, konur verða ófrjóar, það missa fóstur og allt hvað að krabba minn. Þannig að krafa dagsins ekki það fá aðgangað en það er alveg sama forðað að maður verði bara drepinn. Já, það er alveg sama hvernig reiknað út, hvað vísindamenn skrifa, það er aldrei, eins og að sé aldrei hægt að banna þessi efni. Og ef eitthvað efni bannað, þá koma framleiðendur allt í með eitthvað annað efni undir nýju nafni og þá farið að selja það og svo tekur mörg ára að finna út hvað það sé skaðsemt en það er eins og aldrei, það sé aldrei hægt að banna neitt eða takmarka það og þetta er risastór vandi og hvað gerist náttúrulega ef að býflugur deyja drottni sínu bara eins og inkorpóri eins og það eru langar til það hefur verið sagt að án skordýra getur ekkert mannlíf þróast það er ekki tækt og þetta, ég veit ekki hvað nákvæmlega hvernig það einhver skýrsla sendi fram að það væri 70% fækkun á skordýrum og menn sjá líka mikla fækkun á fuglum þetta afskaplega alvarlegt vandamál og þetta vandamál sem algjörlega nýtt engum sósíalismum fyrri áratuga kom þetta til hugar. Það má nota samskonar baráttuaðferðir eins og var barist fyrir menntun fyrir alla og heilbrigðisþjónustu fyrir alla, þá er það bara lífsskilyrði fyrir alla. Lífsskilyrði fyrir alla, mikil og svo líka menntun fyrir alla, því það má ekki gleyma því að eitt þáttur í frjálshyggjunni að draga úr menntun. Skólakerfi allstaðar í ólestri. Það er í ólestri á Íslandi, það er í ólestri á Frakklandi. Það farið svo illa með kennara að það bara ekki hægt að manna skóla, menn vilja ekki lengur fara í þetta embætti þrátt fyrir atvinnuleysi. En sósíal demokratía, hún sömuleyti byggði á svokölluðu blandaða hagkerfi og þá ertu með ríkisvaldið sem almannavaldið sem setur reglur en sér líka opinbera þjónustu og svo ertu með atvinnulífið sem í höndunum á einkaaðilum. Þegar þetta samkomulag blandaða hagkerfið gert, til dæmis í Svíþjóð og eftirstríðsárunum, þá var auðvaldið veikt. Já, mjög veikt. Og þar alveg mátti blanda þessu. Þú ert að segja núna, megin er þetta veika auðvaldi farið, eftir situr rísar stórt og vondugt auðvald. Auðvald nýfrjálshyggjarana og það bara blandast ekki. Ef hugmyndir svo að ég var búið til að blanda hagkerfi með þessu, það blandast ekki. Þannig að bara gleymi því að það sé að blanda þessu. Það virðist því miður vera, Það virðist í miður vera og þarna ólígarkar að leggja allt undir sig til dæmis að ég held að það voru til áður hluta af kapitalisman eða svo má segja voru kannski smákaupmenn og smá atvinnurekendur ég held að markmið ólígarkarna sé að ná þessu öllu undir sig. Það er ekki kaupmenn á horninu, nú það bara einhver keðja. Þú sér það bara á Íslandi að svona fjölskyldufyrirtæki sem einhver áttu, þú skattur við vélsmiðja eða búðir eða hvað sem það þetta er allt horfið. Þetta er allt farið undir einhverja stóra keðjur. Já, og þá hafa menn ekki lengur neitt vald. Þeir hafa ekki neitt vald yfir sínum málum. Þeir taka engar ákvarðanir, það þeir bara hlýða fyrirskipurum. Og þá ertu komið með valdið í mannfélaginu sem eru utan þess og tekur náttúrulega ákvarðanir á tilliti þess hvernig mannfélaginu vegnar. Já, og það kannski valdið kannski einhver allt öðru landi. Alveg sama það sem að gerist að það sem að þeirra verksmiður eða þeirra starfsemi fer fram. Þegar það bara kemur þeim ekki við. Og þá ágætt að flytja starfsemina til Bangladesh eða eitthvað svoleiðis. Það var einhver sem sagði annarkvort flytur starfsemin til Bangladesh eða lífstur hér í Evrópu falla niður á það stig sem í Bangladesh. Þetta er tilboð auðvaldsins. Já, það má segja svo. Herðu,
Einar Már, gaman að fá þig hingað. Þakka þér fyrir. Komdu hingað alltaf þegar þú kemur til landsins. Þú ert að fara aftur heim til Frakklands? Já, ég fer þetta bara örfáa daga. Já. Og svo kem ég væntanlega í kringum jólin og dálítinn tíma þá. Já. En eins og áður þá fáum við kannski að heyra í þér stjórnmálinn í Frakklandi. Það má vera, já, ég vona það. Það kærar þakkir. Og þetta eru lokin hérna á Rauðaborðinu í kvöld. Þátturinn búin að vera langur, þannig ég ætla bara að minna á eitt að Rauðaborðið hefur verið byggt upp á áskrifendum. Þú getur slegist í hópi með því að fara inn á samstöðin.is, það er knappur sem ástættur áskrift. Það kostar 2.500 krónur. Það kostar víst 10 skall að vera áskrift á Mogganum. Þannig þetta er gott tilboð fyrir allt efni sem við búum til hér. Þið megi borga meira þið viljið og þið sem að kjósið getur látið áskriftina renna sem félagsgjöldin í Alþýðufélagið og það er Alþýðufélagið sem á og rekur samstöðuna. Þetta er fjölmiðl í eigu almennings, lesenda og hlustenda. En ég þakka öllum gestunum sem hafa hingað komið og ég þakka Oddnýju Eir og Birni Þorláks kærlega fyrir hjálpina hérna megin myndavélanna og Laufey Ólafsdóttur og Pétri Fjellsteð fyrir að taka upp og senda út. En takk fyrir í bili, góða nótt, sjáumst aftur annað kvöld klukkan 8. Segðu það á Samstöðinni. Samstöðin er í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Sláist í hópinn og gerist áskrifendur.